nofo ai. Le saʻolotoga po fea o i ai. Le olaga sa o musu ai. Ua oo mai. Ae po o le a ea le mafuaaga. Ua taugata le soifuaga. Le atunuu o lo tagi mai ala. Taʻitaʻi si o tamalo. Talinga e fia faalogo. So siʻu fofoga se i mapu ai lou vaivai. Ae te faatemeteme vaai mamao le lautele o loo tau faatoalota laueleele. Si o tauaga fiafia Samoa a o taumafa nei soloa. O laei ua lauiloa ua soa le lalolagi atoa. A o si faʻilave toai le moa ma le miti le patuamoa. Masina ia e teuteua le mea atoa. A mafaufau i aso alu i nai tua ua mavae atu le taumafaiga pela ea e lava se gagu. Le filiga ma le alofa ia Samoa nei pologa vaai lo faavae o le suafa o Ieova. Si o tauaga fiafia Samoa o taumafa nei soloa. O laei ua lauiloa ua soa le lalolagi atoa. A o si faʻilave toai le moa ma le miti le patuamoa. Masina ia e teuteua le mea atoa. Si o tauaga fiafia Samoa a o taumafa nei soloa. O laei ua lauiloa. Faatalofa atu i le tatou atunuu pele, ia i le maleifua mai foi ma fanuga lelei o lenei foi aso fou, i le agalelei ma le alofa o le tatou Atua, ia e afua lea i le tatou tatalaina foi o le tatou polokalame mafuta, ia e pei ona masani ai ia aso lulu taitasi ia o le tatou polokalame faagasolo. O lau leitio faafogafoga lenei mai Amerika, le siufofoga o le taeao fou, ia matou te faatalofa atu. Sau se taimi ia ona atoa tino lea o sa matou upu faafeiloai i le mamalu tele o le tatou atunuu mafuta mai, ia a ua manatu ia o le a tatou taloa i se tatou faapolo ma se tatou faafetai foi o le viiga e sii i le Atua, ia ona o lona agalelei faasoa mo le tatou atunuu i lenei foi aso. Ua 30 minute tea i le itula e 2, aso 31 nei o Aukuso 2022. Ia, o le a tatou vivii ma faamanu atu i le alofa o le Atua i lenei foi aso, ia i le pese ua saunia. Taitaia tatou i se tatou tatalo. Ieova o Aue lo matou Atua, o le Atua oe o Samoa aoao, ma o le Atua foi oe o tagata ola uma, ma le foafoaga na e faia lava i lou mataisau. Avea ia ia lenei auaunaga, ia aemaise foi o i maua ma le auauna nei, ia e fai lea ma sui o lou atunuu, e momoli e faaopoopo atu i faafetai a lau fanau faale-faatuatua ua i ou luma, ona o lau pule faasoa lea i lo matou ola, ia ua matou aulia manuia ai foi i lenei aso. Maleifua eseese mai o i matou i itulagi o lo o nopiai ma alaalatai ai lou atunuu, ia ua matou faatasi i luga o peau o le ea ma upega tafailagi, ia aua faamoemoega ma auala uma ua e tapena saunia e matou te feiloai ma mafuta ai. Fai lea ma ala o la matou faafetai atu ia te oe i lenei aso. E viia lava oe i mea silisili ua e faia mo matou, ia aemaise lava o le manava ola ma le manava soifua o lo o e aumai ia i matou, ia e faatino ai o matou tiute ma valaauina eseese. Faafetai, faafetai tele lava. Ua matou talisapaia, ia ua matou faasoa, ua matou maua, ua le uma ona matou faaaogaina le tele o le sosia o lou agalelei. Faafetai ona o lou agaga, sa lautuaina o matou mafaufau ma manatunatuga ma faaiuga fai. Faafetai foi ona o lau upu folafola e fai lava ona musumusuia ai i matou i le tele o taimi a o faagasolo o matou valaauina eseese. O le faafetai sili ona o Keriso togiola na saunia i lona lava soifua paia ma le mama, ina ia ui magalo le fanau o le tagata agasala e i ai i matou. Matou tatalo, Tama, faafetai, faafetai tele. Faamagalo matou, aua o lou atunuu e leai lava se tasi e fia tonu i ou luma i lau faamasinoga amiotonu ma le ati silafia. O la matou valaau pe a tusa ma lou finagalo, faamagalo i matou uma i lou alofa tunoa, Tama. Matou valaau i lau afio ona o le polokalama faataoto o lenei aso ma le fuafuaga matou mafuta ai ma lou atunuu, o matou tagatanuu i luga o peau o le ea, ia ma le auaunaga a lau leitio faasalalau nei. Matou valaau atu, pulea maia lau afio mafaufauga o matou loto ma upu o matou gutu, matou faaaogaina au meaalofa ma taleni, ia tele se viiga e foi atu ia te oe o le ou mea uma lava. Tatou i le amataga seia oo i le iuga o la matou faamoemoe mafuta, ia ae viia ai lou suafa. O le matou tatalo lea, Tama, atu i lou suafa pele Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. Amene. Aua e te maliu ese lou faaola Ia talia lau tagi laveai mai. Iesu, Iesu, faafofoga mai. Ia talia lau tagi laveai mai. Ia ou malolo pea, Iesu e ia oe, Ia e faamalosi pea i ou faamoemoe. Iesu, Iesu, faafofoga mai. Ia talia lau tagi laveai mai. Ou te faalagolago pea i ou aao e leai o sou malo. Ia ua ifo gaa lapalapa o Malo, ia e a le tatou faamalo ma le tatou faafetai i le Atua soifua, o le Atua o lo tatou atunuu, o le Atua o oe ma au, le Atua o i tatou uma, ia ona o lana pule faasoa. Talitonu foi le agaga ma le faamoemoe maualuga o le auaunaga ma le tautua a lau leitio ua faafogafoga le siufofoga o le taeao fou o lo o manuia lo tatou atunuu. Mai lava i mauga tetele, ia seia oo lava i fanau iti, ia aofaia i sa matou upu e tasi, malo le soifua manuia, ia ma le soifua lagima i lenei foi aso fou. Maleifua mai foi o le tatou atunuu i fanuga eseese i itulagi o lo o tatou nonofo ma nopia i ai, Ia e talitonu o lo o tatou omai e tasi pea i luma o le Atua i tuli vaega ma tatou talotaloga e faapei foi ona i ai le faamoemoe o le tatou polokalama i lenei aso. Le lea, ia, sagai mai tatou feiloai foi ma soalaupule, fale ma avatu, aumai, ia, le tulaga o le tatou auaunaga ma le tautua. Lau polokalama masani lenei e solulu taitasi, o le mapu maia i fale nei e maua ai le fiafia. Sau foi se taimi fesootai ma sootulutulu foi ia auaunaga eseese lua ua tuufaatasia i le polokalama o le Aso Lulu, ia e pei ona i ai le tautua a le Fetalaiga ia Tiatia ma le la foi itu o le vai i le auaunaga ma le tautua a le tatou leitio le 159 Amo, ia, ma le latou tautua, ia, aua lava le logo puialii o lo outou mamalu, ia, i mea e tutupu, mea o le a tutupu, mea foufou tutupu, ma mea talosia, a o ni mea lelei aua le tutupu, a o ni mea lelei ia tutupu, ia, a o ni masei aua le tutupu. Mea lea, tatou atunuu faatalofa atu, talofa taavao, malo soifua manuia, faafogafoga foi le atunuu. Aso tatou feagai, ia, tatou pisi foi i mea faale atunuu, ae faafetai o lo o maualuga le soifua i lau fetalaiga Sagala. Ia, aemaise le afioga i le Faatonu ia Tuilaepa ma le faletua, ia ma le mamalu o le aufaigaluega. Faatalofa atu Samoa i lau tapuaiga, ia aemaise foi le tulivae o le aufaigaluega i itu e fia o lenei kelope o lo o outou alaala ma papaaao ai ma matou nofonofo atu ai, aua le tatou feiloaiga i luma o nuu ae le o tua o nuu. Malo le soifua, malo foi le agalelei, malo le tautua nuu ma le tautua malo, tautua aiga, tautua ekalesia. Ia o alofa na, ioe, ae alo maia tatou soalaupule i mapu maia i fale nei seia tatou talatalanoa, avatu aumai se tou finagalo, ia ona tatou maua ai lea o le fiafia. Ia o le faatalofa atu lea ma le agaga maualalo. Malo, faafetai. Ia o lena ua faafofoga le tatou atunuu, ia, i le faapai atu foi a le toe ulutaia foi o tulaga o faafiafiaga, ia, maua ai le ata, aemaise foi o le soisoi i le taimi e le taugamalie ai ia le feala o faamoemoega ma fuafuaga o le aso, feagai ma tatou, ia, na ua outou faafofoga mai i le faatuulima atu ma le faatalofa, ia, a le fetalaiga maualuga foi ia Tavao Malie Petelo Asomua, ia, ma lo ma vaavaalua, aemaise foi o le susuga i le Faatonu, ia, o lo o foeina masini faafoe o le tatou polokalama i lenei aso. Malie. Ua matauina pea lenei vaitau o lo o tatou i ai, ia, i le tele o mea e fesiliai i lo tatou ola. O mea faigata, o mea faigofie, o mea faaletonutonu, o mea matua faaletonu, o mea lelei, o mea feoloolo. Ua faapena lava ona fealumi le vasa o mea eseese ma mea e tele. Ia, ae pei o le mea lea e lai ona lagona pea le agaga faafetai ona o le faigamalo, ona o le faimalo a le Atua i lo tatou Malo. O le fia faimalo o le Atua i lo tatou nuu ma lo tatou ma o tatou tagatanuu. Ia, aua o le auga lea, o le auga lea o le manava soifua o i ina, ia, a o si minoinoi ola foi o lo o ia maua ma le toeaina ma le faatonu, o le fale lea i tua, alii taavao. Manatu i Samoa foi lele i aso faapenei mutinitini o le la, e leai se tafaalogo foi lele faapea o vevela. E tiga na leai se, e leai se faalo, e na o laua ma pou. Ma pou. Ai pe ona o le talalele foi lele o le fausaga. Ia aemaise o atupou foi e avanoa le ea ia ma le savili. E toe manatua foi lele. Foi mai lava mai uka ma se avega popo, ia, po o se avega mea foi o fua o faatoaga. Ia, na ona palasi ai i tua i le kugoa, e pei e ta te kulikuli mai lava le tama lapoa lea. Tama lea e ka sau loa lava, toso mai le pola vai. Ia po o le papa foi lele ua leva ona le toe faaaoga. Toso mai lava taoto ai loa. Ia, o le isi la mea malie Peter, o le mo le fale foi lele fola maa. Ia, Ia, e patupatu lava maa. Ae pei lava la e taoto tama sasao i luga o O king size. Ioe, king size ma mea o queen e po ai ngo mea. Ioe, a, e leai lava se faapea ua ka faalogo atu ua faapea se isi. Foi o le aga masani ma le tatou anoāfale tonu lava lea. O tatou tonu lava lea. E le mafai, le mafai lava la ona aveesea, leaga o tatou tonu lava lena. Ioe. Manatua foi Sagala ua ou te fau atu a fetalai. Manatua foi o mea ia o maa pei o se mea na e masasa ai lou tino. Ioe, o le aoga E masasa ai lou tino, fofo ai lou tino. Fofo ai lou tino. Ia ua tatou mai nei la i nei ua tatou taoto i mea tama pae. Ua tele ai le Ua tele ai le gasu ma pei e Tele ua ua oso foi e, ia ua oso le ua. Pepe ai uaua. Pe ai uaua. Sa, pe ma, pe sao lau molimau. Mafaufau. Pe ai ma le mafaufau. A o le taavale i luga o le maa. E pei e oso ai sele o loto. Pei o le patupatu foi lele e ke le, e ke migoigoi ai. Ioe, e fofo ai oe ma sasa ai oe, tulou le mamalu o le atunuu. Ma oso mai ai la mau mafaufauga foi lele, po o le a lea mea e te taoto ai. A o i nei, ia na ona e taoto alu loa lava e le. Ia le ga. E ua pei ua pei ua gatasi foi lele lau moe. Ua leai se mea e patupatu foi lele feme'i ae ai lau manava ma lau taoto. Pei o lou iloa na i ai o le aoga o le maa. Sao lelei lava. Ia ma le mea la foi lele o le laupapa ae aumai fai ai lau ali a. Kogi ma lou lima i luga o lou ulu. Ia lena. Ia. A o la e te faitaua aso i le taimi lena. Ai, ua soo atoa aso i le taimi lena. Ae afu la le ieie foi lele lea na e sulu ai i Apia. Lena. Lea na e sulu ai i uta i Vao. Ua sei age lou ie e toe afu ai. E toe afu ai lava. Ia lena. Ioe. Ia na toe oo lea i le afiafi e toe alu e toe taele ai ma e toe solo ai. Ka le ie, ia sauni foi mo le isi aso. Ioe. Kuʻikuʻi lea i le maa e leai se fasi moli. Leai se fasi moli. Gukiguki ai i le vai. Tatou vaai la i ai. Fekifaai ai lava se sele o le vai foi lele i. A e fegivaai ai lava mea ula. Mea ula foi lea o le ula o le vai. Ta te vaai atu ua fekifaai mai sole ai po ua ai e le mea palapala o le ieie tulou le. Kofo kama foi ia i palapala o. Ioe. O au O le aoga lena ia te au ia ma lou mafaufau O le matua aoga. Ioe. Matua aoga. E ogaga ai se sele ma mea faapena e. Matua aoga. Le loto i fale faagalogata. Ia, e le mafai ona galo. Le mafai ona galo. Le loto i fale. Ioe. Ka te vaai atu o saofai si lou matua ma le ma lenei ie tau solo le malamalama o le moli i tu. Ioe. Ia, e pei e agai loa i na malumalu po o le ka o le 4 po o le 5 o ka faalogo atu. Vaai le moli po o i ai se kalasigi. E sao lelei lava. Vaai le moli po o i ai se kalasigi, ia po o le moli penisini foi. Ia vaai po o i ai se penisini. Ia po o ua masae le vavae. Po o masae le vavae. Ua pu le vavae. E ua pu le vavae. Oi fai na faaleaga. Ua faaleaga. Kua kou loa ke mea kele. Ai o le moli o le toeaina na ua masae le vavae a na e koke. Ia ai foi se iloga foi e fua ni popo ma. Ioe. Ave ni tautalo ko a kou iloa lelei e. Ia na ola mu, na ola masae ai lava lea o lenei vavae mo le masina. Ioe. A. Seiloga e sau le taui'a a le toeaina. Na seiloga e fo'i mai le faigafee a le toeaina lea sa alu. Talofa i le mea sa tatou ola ai, a lea ua tatou omai nei, kui atu lea, kui ae lea. Lena. Kui atu le mea o le lauvao ma mea o kapisi. Seasea o ka toe vaai o tago se isi i se moli uila. Ia ma see nei se e vae moli uumi foi nei ma. Ua le onoono i fafo kapuvae sa. Ia koe molemole ma ia nei mulivae a. A o kōkini ia o felagulagoa'i o kōkini. Ua faakukusi le pelaue ma le kōkini. E lagu ese kōkini o le Aso Sa, lagu ese kōkini o le Aso Gafua. Ia ae tatou vaai la i ai i le atunuu. E keloga le mea malie. Ia. O lea ua tatalanoa i tulaga o le soifuaga. Ae galo na molimoli se ta faafetai i le atunuu. Leai, aua lava le popole. A? Aua le popole. Ia. E sau lava malama. Ia, Sau lava malama. E lelei lava lea ka amatamata malie foi lele. Ia, ta te oo lava i ai. E moi, e sao. A o le tala a le fafafine, pa ia i ai. O i ai, o i O i ai. Lelei e, o ke malamalama ai, e le o se mea lelei na ua Ka ua i ai na latou sese mani. O le matagofie lena o le anoāfale lea ta te talanoa ai. Moi. E malie le loto i le taotoga e taoto ai le tino, e malie le loto i le nofo e nofo ai e faalagolago i le pou. Ioe. Laulau mai le umuulu i le afiafi, o le miki e leai se agiagi na o le lau o le kipolo na nuti i ai. Ma le laumoli. O le laumoli, ia. E leai se susu e tuu i ai na o le laumoli lava. Ae faalogo i le pesega o le lotu pe o le pese o le lotu faatasi foi lele. Pese fiafia. Pe o le lotu faamanutuga. Pese fiafia. Fiafia ma talofa e i le mea na tatou i ai, a o lea ua oo mai i inei ua sole, ua le iloa le mea e tago i ai. Ona fai mai lea o le vaega la i o, amuia outou o tou nofo i le mea e tafe ai le susu ma le meli. Ia lena. Ae leai. O mea a le tafe lou afu ma lou tulou le faafofogaaga a le atunuu ma lou isu i le suega o le tupe, e te le maua le susu ma le meli. Lena. Ioe. E ese le alofa pe a vaai atu i foliga o le fale. Ai. E le Lagona o le alofa pe a vaai atu i foliga o le fale. Ae amuia lea fale o lea ua faasima mai autafa. O po i le maaululi foi lele maua i le vai o solosolo. E i ai le e i ai le faifeau o se sui foi o le tatou ia ua o lo o ua feagai ma nisi tuanoa. Ae sa ou manao e tulituliloa le saunoaga a le susuga i le faifeau e uiga i le fale, e faapea o le fale a lea o le fale o le mau. Ia, pei na ala ona ou tau faamaonia le mau, oi le saunoaga, ona o le pou. Le pou lea e tutu foi lea i le isi itu lou nofoa, ae se i e tilotilo atu i le pou lea e tu mai. Le pou lea i autafa po o le pou lea le matua tala. Le pou lea, le pou lea, le pou mo le a foi, le pou uamea lea e tu i luma o le fale. Ia manatua foi o le pou o le fua. Na, o le pou lea. Ia na o fale a o Pulenuu ma fale e tu ai le pou lea o le fua a le Malo. Ioe. Ia, ae fai mai la le saunoaga, e manaia pe a maua se avanoa. Ia, ae faatalanoa ai ia le susuga i le faifeau. O le a tonu lana mau lea na faailoa mai ia te au fai mai o le fale lea, o le fale o le mau. O le molimau o le ata o le mau. Ia le iloa la po o po o Vaimoso, ia po o fea tonu lea e i ai le fale Samoa lea. O le fale lea e tau o le mau lea i le toogatotonu o le afioaga o Vaimoso. Ia, ua foi o i ina le nofoaga ma o ina lona faasinoga. O ina tonu e faasino i ai le maota lena o le mau. Ioe. Ia, A o maota ia ma laoa ia, ia manatua e lua igoa o fale ia. O le maota o le o le o le tamalii ma le laoa o le tulafale. Ia. Fale ia, fale tetele ia. Na. Ia ona o atu lea o le nuu foi lele e fai ai se latou faafaletui. Na. Ia ma fai ai ma se latou ano tamalii. Na. Se latou ava po o le a se tauga e tau ai ia tulaga foi na i ai le tatou atunuu i la aso, a tatou te le i omai i fafo. O le taua foi o le pai o lau saunoaga taavao i le mea lea. O le isi lena mea na a ta vaai nei la i ai ma toe susue i tua le laupepa tilotilo ma mafaufauga. E mafai lava e aiga uma ona fai a latou fale afolau tetele faapea. E mafai. Ae ou te fai atu o le tausiga foi lele o le mamalu o le tu ma le aga a Samoa. Lea la e pei ona e saunoa, e iloagofie lava maota ma laoa o tamalii ia ma, e iloagofie lava e tetele faapea. Aua e le faapea e tetele uma lava faapea fale o se nuu. A o le le uiga o lau tala, i le faaaloalogia tele o le faaaloalogia tele o le tu ma le aga faa-Samoa e ave le faaaloalo i tamalii ia ma faleupolu iloga o le nuu. Na o latou e i ai afolau faapea. Ma laoa faapea. Ia ona siosio loa lea le nuu i nai faleoo ia ma o latou. Ia o le taimi lenei, ia ua feausi lava fale palagi e fai afoga foi, foi le fale palagi ia o le afioga ia Tumasee, e le fetau, e le taitai foi ona tuumaulaloina e le aiga ia sa. A fai foi le fale o le sao ia fale palagi, fai foi le fale palagi o le aiga tautua. Ioe, i le taimi lenei. Ioe. A o aso la na o le tamalii e nofo i fale tetele ia. E pei e o atu loa se malaga foi lele po o tatou. Tatou te o atu loa i se nuu e iloagofie lava fale. Oi, ia, o le laoa lea o ai? Tulafale lea o... O le laoa lea o ai foi lea o Malala. Ia gafe loa lea i ai tali ai i ina le aiga, oi le malaga. A uma la ona tali le malaga, fai mai loa lea o le pulenuu po o le tulafale taua o le nuu, ia tatou o le a tala api. Pe a uma le tatou alii taeao, a, feiloaiga ma. Ia, o lea la e, o lea e saunoa mai ia le uso a Malo lea i luga o le faafogafoga lea i luga, o Soli Fili, faafetai. Fai mai, o le maota lena a le susuga ia Mataia, Visesio, ia matou i Vaimoso, e ese mai ma le fale o le mau o lo o faasaga mai i le isi itu o le auala. Ia, lea, e pei la lea ou te maua le tala, lea la ua ou toe taumafai e toe tuufaatasi le tala a le faifeau. E faapea le tala a le faifeau, o le fale lea o lea e faafesagai, faafesagai ma le mau. O lea la ua faamaonia mai la i le saunoaga lea, o lona uiga o le maota la lea o ai foi lea o Mataia. O Mataia i totonu o Vaimoso. Ia vaai la i le matagofie, a. Ioe, ua Mataia le itu i uta. Vaai la i le matagofie, lea ua faaaogaina le polokalama a le siufofoga o le taeao fou. Ioe, e faailoa, e faailoa atili atu ai le matagofie o lea foi maota o lea tamalii taua o le afioaga. Ioe, ioe. Ma le itumalo. Ia vaai e ese le manaia o le tatou fefaasoaaiga ma le tatou fetufaaiga. O le agaga maualuga lava, ia, po o Vaimoso e i ai le maota, po o fea o le itulagi o Samoa, ae o le faamanatu. Ioe. O le fafagu. Ua avea le maota o Mataia, e fai ma toe fafagu ia Samoa. Ioe. Le anoāfale na masani ai au tama fanau ma lou atunuu, ai le matagofie. Ioe, o le aoga lena o le ta faasoa. Ta te toe tilotilo ai i tua i tulaga o le tatou agaifanua ma le tatou aganuu masani na tatou ui mai ai ma soifua mai ai o tatou tagata. Aua o isi tagata ua galo ia latou le mea lena. Ona ona sau ai nei kui aku lea, kui age lea, kui a, kui i, a ke au falepuipui faafuasei. A na te le iloaga le mafuaaga o mea ia. Ia, a o le fale la la e tuu mai tua, Ioe. Pei o le au tautua lena ma le au galulue gasese, aua la le sao lea i luma i i. Lea la ua manino ma matagofie, ua maua tonu ia auofala foi i le faamoemoe. O le tatou fale la lea, Ioe. O se fafagu tele ma o se fale aoga faamanatu. Ae pei foi ta tala alii Tavau. E pei e ese le faaaloalogia e o tatou tagata o le tu lena ma le aga lena i aso ia. E oo mai E na o fale ao, na o fale ao alii taua, ia ma fale o tulafale taua, ia e faapea lona fausaga. Ia ona ona foi lea, ona lautua loa lea o le siomaga o le nuu, ia i maota o nai aiga, faleoo o nai matai tulafale ma o latou tausi. Ae ese le matagofie, pei ona e le fesiligia, na ona taunuu lava i le nuu, pe lua ni maota, pe tolu ni maota faapea i ai. Ia na o lo ta fesili lava, aua la ta te iloa lelei ia alii taua o le nuu. O fea o fale ia o le fale o Mataia. O fea le maota o... Ia, ua iloagofie lava. Ua iloagofie. Vaai le manaia o le fafagu ma le faamanatu. Ia, ua a tatou liliu foi i se isi itu, ia, ona o aualuma tetele e fai ai oa latou faafiafiaga. Ia lena. E le soona solia. Seiloga ua taunuu ni malo po o se aualuma a se isi nuu. Ia ua o i foi e fai i ai au moega aualuma a isi nuu i taupou a isi afioaga. Isi afioaga. O i i le mea lea e momoe ai ma tofafa ai. Ioe, ia mapu maia. O le a se mea ua... Mapu maia. Faapea loa le tala a le tagata lea na aumaia le manaia a le nuu lea, mo le kaupou lea. Ia, o le a matou le alo i le ata o le laau. Ia. Le a faga sao pea le ifi o maiga pei o upu o le atunuu. Ia ua matou solia lou maota ma lou laoa ma le aai ma le afioaga. Ona o le tama lea, se ua matou le lelei ni a matou moe. Ua fia fai ava tele le tama. Ua sau lona mafaufau i lou alo. Io, o le ala lea ua matou fale mai ai ma le agaga maualalo. Ia, ae pe fia ni puaa ia na aumai. Lena, fia ni puaa. E aumai e avatu ai le ava a lau tama lea. Ia lena. Ma ou te nonofo fua i o. A ua leva ona i inei le mafaufau o le tama lea. Le ala lea o le matou omai. E le momoe lelei le matou afioaga. E tagi au saa le tama lea i o. Tagi au saa. I le fale o le aumaga ona o le fia. E uma maa o paepae o le aiga nei. Tasua e vae o le tama lenei i le taimi. Alu foi uka i le vao e galue le galue lelei. E le galue lelei. Uma mea a le matou aiga o galeaga i le tagata lenei ona o lona mafaufau. Fau mai lava i le alo e faasino. I le auga faapae. Auga faapae. A le tou afioaga. Le ala lea ua matou o mai ai, solivale mai ai. Ma le laoa ma le afioaga. O fea o i ai le tofa, a o fea o i ai le faautaga. Ua leaga matou meaafale ma mea faga a le matou aiga talutalu le alii. Ia fai mai loa ma le toeaina, ua lelei. Ua lelei. Ua tou ulufale mai. A o le mea lea, ua matou te le i fai atu e faaleaga tou meaafale ma mea uma a le tou aiga. Ioe. A fai lava ua moe sasa, a tatau ona sasa le tama. Sasa le tama. Sasa. Sasa. Ma ua leaga mea a le tatou aiga, pe tau atu o lea e sau lona mafaufau i lou afafine, e leai se tou feau tou soli mai fua le mea lea. Ae vaai le tou faaaloalo i ina e. Age tou faaaloalo i ina i le loomatua ma tamaiti. I le loomatua ma tamaiti, po o le a le mea o le a fai ai. A na matou iloa o le ala lea, matou te teena outou i luga i le auala na tou ui mai ai. Tou te le soli valea maia le. Tou te le iloa o le maota lenei. O le maota lenei e faasausau ai lou afafine, le auga faapae o lenei aiga. A lea ua. A lea tou te omai ma lenei puaa e pe le vela ea pe. Ioe. E le vela aua foi na o fai mai se na ona lagilagi lava. Na ona lagilagi lava. E le faapea o le. A o le gama i le vaausu i le taeao. Tatou vaai la i ai i uiga o le fale lea. Le uiga o le fale lea. Ioe. O ia mapu i ai e mafutia ma tigaina. Na. Afai foi e i ai se mea o se faalavelave matuia se nuu, e ifo atu i fafo. Luma o le fale, paepae maa. Ioe, paepae maa lea, ae faaulufale i o. Faaulufale i o i le fale le la. Ioe. Ulufale mai. Ulufale mai. Ioe. Aua le avea le ega pulou le ia lea e, ma mea e le po pea le nuu nei. E le po pea. Ioe. O Samoa ua ao. Samoa ua ao. Ioe. Lea ua tou iloa toeitiiti tofu le nuu ma le falesa. Ioe. Ulufale mai. Ulufale mai. Ia na vaai lea o lenei i e lava. Se vai mo le lau falafala. Ae talia lelei e le atunuu. Lena. Mo le faaaloalo lea ua tau le maua i aso nei. Le toe maua. A na fasioki lava e le isi, ave le falepuipui. Ave le falepuipui. E aumai loa e ifo mai i inei, na tou vaai lea e papa fana pa, toulu faikikili ma, ioe, felelei solo lupe ma moa a le tatou aiga. O le maka i le maka. O le maka i le maka, taliga i le taliga, gifo i le gifo. Ioe. Gifo i le gifo. Faatoa maua mulimuli ifo lava sina malamalama foi lea fai mai, ia talofa e, ia ua masua atu foi upu. Ia, e avatu le vaimalu i puega i le paia i o outou aiga ma le. O a foi ni upu ua outou faafofoga i ai, ia, leaga e kiga. Kiga, lea ua malemo le tama lea i le eleele ona o le tou tagata. Ae faafetai. Faafetai. O lea ua ao Samoa. Manino foi le maka o le vai, a o le vai la le uta, a le manino i totonu o le fale o le aiga lea, a o le maota lea. A o le vai la le po fea mea la tu ai le vai. E fiu le mea e ae i uka i le kalaloa e sue ai le vai. Ioe, ae manino A o lea e manino i totonu o le fale, fale Samoa. Leaga o le fale a lea e mapu i ai ia mea kiga ma puapuaga ma faigata o le atunuu. Le ala foi lea na ala ai ona e manatu oe i le toeaina matua e faaigoa i le mapu mai ai i le fale nei. Ioe, moi. Leaga o le fale lea e aveese ai mea le Aumai ai matavai o le. Ioe. Faamanino ai le mamalu o mea leaga a tagata. Ioe. Po o le moekolo, po o le soli tofaga i le maota o le o le o le Faifeau. galuega, po o le aufaigaluega. E mapu ai. Mapu ai. Mapu ai. Ia a vaai foi la. Manatua, a ia vau. O ke manatua si fesoasoani ngoi a Kolio. Ia ai. Si fesoasoani ngoi a Kolio. I i ko. Ia, oe, i ko i ia, o ngā la ua ua alu foi le isi taulealea foi o ngā le pō, ia, kevakeva se se loa ia i le fale so, sa foi lea, ia, fai loa le fomu a fai mai loa toeaina. E le o le nuu, e o lava le autalavou lea e o e faatoese i le faifeau. Ia fai loa le koga matou o loa. O lea la ou te faia le tala foi lele i o i le toeaina fesoasoani foi, ua fesoasoani. Ioe. Amata atu loa le tala foi lea o le tamaloa la. E amata ana tala i le oi, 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 auoi, oi, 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 auoi. Na ona ou fai atu lava, ia lau susuga i le fesoasoani ua matou savalivali mai. Ia, o le a foi se mea ua faaletonu o le uso lea, ia, ua matou o mai, faatoesea, fai mai le tala a Kolia, fai mai, matou o mai matou te asuasu atu vai malu i puega ma faamalie atu. Na ona tau atu lava o le faamalie, fai mai le tala a le tamaloa, oi, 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 auoi. Fai eke, o le manatu ea o oe e aigofie i le aiga lenei le i'a feai. Aigofie i le aiga lenei le i'a feai lena. O la e ta te fai atu faamalie. Ia, ae sao se ko kele mea ko kele o atu ma se malie. Ko lea avatua mai nei ipuvai e faamalu ai. O le manatu ea o outou e aigofie i le aiga lenei le i'a feai lena. Ai, sorry. Ia, ae sao se toeaina. Ia, ona o tulaga o faapea o auauna a le Atua e faigofie ai mea, a. Ia. Ia ua avea le suafa o le Alii ma mea e magalo ai mea leaga a le tatou atunuu i so o se afioaga. A o le fale lava lea. O le fale lava lea e mapu i ai. E mapu lava i ai. O i foi e faamamafa i ai ia mea o faasalaga o mea o tagata matuia latou mea e fai. Ioe. Ae talu la na ou, leaga o lea la ua ta oo i le itu lea, talu na ou ola i Samoa, Tavao, o le maualuga lea o le faaaloalo a le atunuu o tatou i le aufaigaluega. Tatou matitiva i na ona po ma na ona aso, e le mafai ona tatou vaaia se fale faapea o nofo ai se faifeau. Leai. Sa i ai fale i aso la. Aso ia. Aso ia sa alaala ai le aufaigaluega. Ei. Ona o le leai o ni tupe, matitiva le afioaga ma le ekalesia. Ei. Ei. Ona ua taunuu le talalelei i Samoa ma tufatufa le aufaigaluega i afioaga ma alaalafaga, ona toe mau manatu ai lea o Samoa na ua oo atu tagata faipisinisi i Samoa. O fale ai ia fale na i ai le aufaigaluega. Ei. Ioe. A leaga la e ese foi lava le fale o e alaala ai le toeaina i le faifeau i tua. Ei. Ae pei o ia e momoe ai ona alo ma le aiga pe a oo i le po. Oh. Ioe. E lei la, o lena la na na maua la tau o le soli tofaga pe a soli la le maota lea. Lelei la lena na maua i lou taimi. Ah, Ioe. Ia, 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 ia le... A o le tulaga foi lea o lata vaai, tiga le matitiva o le nuu. Ioe. Ua le tele o nuu i na aso, ia na o le lua lotu, lotu Pope, ia ma le Taiti. Ia, ma le Taiti. Tolu. Ah, Lamosa. Ma le Metotisi. E tiga la le matitiva foi lea o, ia, ae ta te vaai e, ia, e pei, o le uiga o lau tala, e le nofo le faifeau i se fale afolau. Ioe. E pou Samoa lona maota. Ioe. Ae e tatau lava ona pai le nuu e atoapa. Atoapa. Puipui lelei le fale, ma fai lelei le fale o le faifeau. Moi, moi le fetalaiga. O le ese le pele o tau mavaega o tatou tuaa ma lea vaega soifua tautua o tagata faifeau. E manatua, e pei o le suafa o le Alii na ala ai ona avatu le mamalu lea i le aufaigaluega. Ia. O leaga o le Alii e ona le galuega na ala ai ona tuua e le aufaigaluega o latou afioaga ma aiga. O le suafa la o le Alii lea na mamalu ai le aufaigaluega. Ia, pei e ilogofie a i totonu o se nuu, e uma loa fale la ia pei ona ou taua i maota ma laoa. Ia, o le fale loa la e sosoo ai, o le fale o le faifeau. Faifeau. E ilogofie, ia o na vaitaimi a Tavao. Afai o le fale o le fesoasoani, e taatia ai le tama tele a foi a lele i luma foi lele o le a foi le tauga. Mea pei se pake, o le lali. O le lali. O le lali. O le lali. Ioe, i luma o le fale fesoasoani. E ilogofie a fale o fesoasoani, taatia ai le lali. Ia, ma se logo a foi lele fagu ea ia lele fagu okesene ia lele. E kaukau ai, e ilogofie la fale o nai faifeau i na ona aso. E le tio foi a fai le upu foi e na ona kākā atu lava o le logo Masefau. Ei. Ia Masefau o i Tutuila i tua o Fana i tua. Ei. A logo na le kasi lava le logo na i ai na aso. A. Ioe. Na o Masefau. Ae faafefea le logo mai o Upolu ma Tutuila ma oe ma Manono ma. Ia, ai a se logo a ia Masefau ia, se logo a Masefau ia, sa i ai i lena taimi. A la e tofu logo uma a nuu, ia ae leaga e le i taua i totonu o le tala, na o le logo a Masefau lea na tau. O foi la lau tala sa gala o fetalai lau fetalai. O le pei o le a foi o le fofoga lea o le alii i le nuu. O mai. O mai tatou tapuai i le Atua. O le taga o le logo lea. Ua pei a ta le logo o le valuapo, sole se oti, sole o le matua ou le moe lelei a pe a ta se logo i se oti i le po, sole. Aemaise la le mea lea o le lali. Mogia, o le ese le logo, ese le logo foi lele o le logo pe a ta, pe ta te i uta i le vao, ia manatua foi o tatou e tele ina mauga le mea e galulue ai. Ta te faalogo loa o ka, aemaise lava la le tama foi lele koikoi taitasi. Tasi le ka muamua. E ke ia ua ka keke mua ia i uka le faapea na o ka ita la i uka le maumaga foi lele. Ae faapea o le tatou nuu lea ua, e ka atu loa le logo foi lea, e magiti lava o tino pea, oi au e. Po o ai lea ua. Po o ai lea ua. Ta te faasolo loa o ka mafaufauga i tagata matutua. Na, tagata matutua. Oi ka fefe ange ka savali atu le auala galue ae siva mai. A o le po la, e le ku ou vai. O vai taimi ngā pei e whai maka mea ula ngai loo mātutua ma ngai toʻoiga. Faapea la la ua kailoa ua faakafegafasasea ia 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 i le tamaita o Miga, le loo matua o Miga, ia ai nga pao auoi Miga. A le matua ua leai ni nifo. A lea ua, a lea ua i i age a Alisi, a la ka ke uka, a ua ka faalogo mai la le ua, oi auoi ka fefe. Mea lea o lo ka savalivali aku, o ka vaai aku. Ngā. Kai ngange a, kai ngange a foi lele o le aulama foi lele o le faatoa paʻu ese mai le niu. A se i sumu foi ngā le kulou a le faafofoga le atunuu. Ka te oso mai, ae oso ese atu mai. Le ngā, le ngā. Pei a ua oso mai le loo matua. Pei a la ua kau pe pe loo matua lo ka pakua. E faakisi kaika ma faafusi kaika. A o lo kaulu la le taimi ngā e lai kiki poku nei. E ke au au mo lo kau wharia he. Minga ia manguia lau malanga. Ia manguia. Minga ia manguia lau malanga. Ai o ngā alofa aku ni ngā alofa aku. Alofa aku, alofa aku. Misi ala va oe ki ngā. Misi ala va oe. Ua misi oe ale lo ale lo o lau o lau faafekaiga ai lo pele. Alo fai si lo makua. Alo fai si lo makua. Ia. E ke o mai fafo i le kou nuu sole o lau kala mo ia ke o mai ngā ua le mo sengi mea ni manga fafo. A o lo ka ulu ia o ka alo mako. Alo mako le se ua hausu ulu le mea. A foi kalanga ai soli la interview ma Tapuala. Ei. I le nuu lea o ai foi nei o le nuu lea le i Salamumu. Fai mai la o la ua i kai. A o uka la e i ai le loo matua o le nuu na oti a. Fai mai na sau a le logo ua oti le loo matua ua o ia ka kaugā le logo a. Fai atu loa ia Folole, aua ka fefe. E tatau ona ta o i uka e asi le loo matua lea ua tau mai ua maliu. Fai mai ia, fai mai le tama o Aisoli i le interview ma Sapuala. Fai mai pei e le kuku i lalo le eleele lana alu i uka. Se vai o le faifeau a la ua matua fefe ai le loo matua lea. Ae kusa, e kusa la, la ka ke savali mai uka foi ma le avega. O le taimi ngā, ngā o pese lo kua la usau lo ka mafaufau a. Ua sona. Ale o le nganga, ke whaku lau kala e, ua o taimi o luku kope ngā pawara me e sumari e. Ke sumari e. Ua manga kua ia i ngai e sumari e. Malaka kilo kilo hoi lele, malaka kiki, o au whangua o a hinga hinga aso. E mau a whangua e keu lelei, a mau whangua e pupu vaoa hoi lele. Ka ke o mai loi whangua hoi lele. O ia, o vao lo leo leo mamoe, o ia. Le Pe o soi sin ka mai pua. E ia o o mai le kua. Ka manga kua i ngā le kua e ngā lulu e ka koa. Ngā uku lea, ngā uku lea ngā nā pai. E ngā ngā uki au. O mare kire. Ngā maliu mare kire. Au e siro mo kua o maliu aku a. E tele malie o le tatou atunuu. Ioe. O le o tulaga foi lea o le tatou, ia, ae o le isi foi la mea, vaitaimi na, ia, e open lava le faiga o nai a tatou maliu. Ah, e ta te savali atu lava ta te vaai atu ai i le fokufokuai mai o le pusa oti ma le Ia, o aso nga e leai ni pusa. Taimi la, taimi la lena foi le, taimi la, taimi na e leai, taimi lena foi lele ua e leai ni moli o auala a. Se i oo la i faigaleo a. Ko ke kia kū le isi le isi. E matua leai se faapea e faapitoa se taimi e ke alu ai foi lele na o e e faatalitali ai se i toasefulu le au o, ia matua kalo foi le Ia, nga nga o atu ai o a faapea o le fale o le auala tele i le le auala a o faapea sorry. Ia o lo. Nga pati atu ai mai le oa mai. E pei o lalo o le moe kolo foi lele. E fiu atu le maua. Pe fai mai, pe fai mai a o le a mea ai e kele le e vaai atu loa ua taape le tatou faigaleo lea fai a ua ka mafaufauga o ka ika lea la leai faafetai toe omai foi taeao. E ta te maoga i le taimi lea ta te alu ai ta te le fia ai. Ae gagao lava i le fale, oi ka fia ai O ke le ai la i mea ai o le Oi ou fia ai a ua vaai mai loa ua tou omai ua faapea ia o le a ka sausau koa ka siana o ka ika. Ae o le o le asiasi e maua ke ua moe ai o le fale o le aiga. Ke ia lea ua ka fefe vale fua a o lenei lou matua tele mea o le le osi aiga. A ka la ia ku mea le ngua fe mai o la e alu i fea. Ae o le ga o se uma ka ke lau kau faalili e si lo matua ka manga kua i ngā ua ke mai. Oi marikile faamolemole. Alofa alofa atu lau malaga a o kaika a o kaika lea a o kaika lea ngalo ka e marikile e pupu. Le ngā a kau si yang si lo matua le la ka e ave ia kia i mo a ave nga upapala. Ala fa mai ola ola ia marikile a fa mai a ke le na mai fai pelo. Ai nga o kia marikile. Oi le kua. Oi oi kala oi nga kala ngo malalo makua kala ngo aku a sau o le solo alanga o lakou ia kua. Ai nga o kia. Ai nga o kia le kau alu le fale. Ua fefe i foliga o sino makua. Ai fai o le ulusiga. Nga, fai o le ulusiga. A o foliga ia sole. Kama, kama foi nga i aso ia aua a, o, kama nga a u ngei ngifo kama nga pe a ika. E kasi se ngifo umi. E puhu maka la luma o le si ku akoa o umi o ia ngara ka ko markine ngi pu. O kia mare kine Yesu Maria. Ai, e se Yesu Maria o tarusia. Ai ai mapua la i le fale lea. Mapua i. E mapua i. Mapua i le fale lea. Ia wā kau sa ku i fona uka kiri rau lai fai mai le leo fa mai. O ai la wo. Ai fa mai. O marikine. Ai dino mo kua e kere karinga. Nga ke ala ia ala ua hoki sa olo mo kua mo i ingi wanga le lo me. Ala ua e la ku hole e kere fia ngo piko i luma ke sau e sau e ku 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 sika. E ba o le ba o le sika ka o kiro kiro e mo ri o dino mo kua. Kiro kiro ku le ba o o isi. Aue e. Ia nga fesilisili. Ai mea nga mai isi lo makua sori. Ai mea nga mai ele lo makua. A o fa mai o maua e mo sila i langi o kupu i lalo longa. Ia nga hoki lo lea ai pe lima masinga kau nga hoki a fa mai silo makua. O le fuafua faasaga i le lagi o lo makua. Ioe. E ka no fai. Ua kuai. A o ia na fale le mapu ai. O i. O ia. A o kua ako e ngā sese mai ai a le le a foi le parapara mano le maliu. Ia o aso foi nga. E le ai angi si. E le si. Nga nga mai mai fasu senge. Nga. Kusi lalo le si alofa. Nga o ar kami o o mare la wa lo makua pe fiol pua pe kate pua. Ia. Kaele. Fasu senge la nga si. Pika mi mal pati mai o. Pekelo. Io. Pikaki mai fasi mai o. Ai lau pikaki lea. Ai vai la e alu nga vai aso a ko ai le mai o jone. E whalai ne nga o ai. Ia nga ai ai le nga lo makua mar ko inga e hoki e le ko au. Ai e ko inga ma lo makua o ia. Ia la fo le ngo meo. Mo pengu o le ngao. Io i. Au ka kou la. Ai. A maua le agiagi ake nei le gao. Ai o nga e la ua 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 uma sa sa le mea ai lo ma kuma ko inga ko avatu i ko la fura la ka ko mai ka ko mai mai ko sa lo mai gao foi. Mea ia, mea ia sa kausa mai ko inga ma lo makua. Ai le kami la nga o so mai le mai le alu ia ko le sa le mea mo E puu whaakasi, e puu sa lo le ngao le ko ko. E puu whaakasi ro ka rima e Jackie. E ke ia si mai le ua ua e ngā wha mai mai. Ai ngā ua kongi ai mai. O le ringa lea ngā kofa makongi o. A lea kau sa lo le ngao le. I le ngai whasi whai lava. O la e saule mai le ia kua kilo kilo i ai, o la e kau sa lo le ipu la i ai ngao. A konginga la e le whalai. A ma kwa ai u le ia. E ua ai uisi mai le ia. A la sau si mea kilo kilo e po la langa mea la e ai. Ai. E o langa o kākou. Ia ne ua mai kui aku i, kui ange i. Song song ia aku i. Ai ange lea mea, i unu mea sumalie. A. Le ngā. Ia. A whai ako, o le hala vai, o Mountain Dew a. A te rai ngut vai mai po le. E le i ua le le ako, o le hala vai kau o Mountain Dew a. O le Mountain Dew, o le Coca-Cola, o le Coca. O le Coca-Cola. O le Sprite. Ai, o ngau mai, e mo sau Dr Pepper. E, e le si aisa. Le si aisa, le si aisa, e mai o e ingu whapenga. O ka. E, o aso la ai a. Aso. Ai nguri vai. O aso ia aso o ka ika aso vai ia. Aso ia nga a ka laku holo ka kilo kilo holo le o le ua afa le pakeke ai koe pau ale o le pakeke le a o le kufu o ka se mama. Ki ngā ka wharongo la ka o kilo ka fia ingu. Ka kele ingu ai whape ingu mai si o ngolo ka ungu ka ka ke. E mārie o le olaga sole. Ioe, ia le mārie. Ioe. O le mea ngā le kakikari e, o le mārie. O le mārie o le olaga sa kākou i ai. Sa kākou i ai uma lava. Ioe, po e whai mai e le ia i ngā. Oh. Ia war kere isi ka ngaka mai la kupira whai mai, o au o le mapusanga. Mai, O au o whai mai ngā mako i o a, o ngā mako aku e tausi ia le. Ai, Ngā ko mako ngā mo vai o lako. O le mārie o le kako aku ngu e whai o le pepelo. A o amio ko ia le o Ngā le mako i mawhai. o a, o ngā kausinga si o Ia. makinga, o mako ai ngā mako ola i ngei. Ia kai ai o mai o lo kinga o kukuila. A o makua o mo o tawai. Ia po po. A so le. Nga sau le ngei la nga sau no ngai ngua sa wa hoi le. Ngā. A o whalangiko. Sau i ngei o whalangiko. A nga sau ai ngei tio. Ai mai. O tio. Ara ka ke viu, ara ka ke masangi ai ia. Ngā, ngā, te pe ia ngā uroa o iaso ia o malala lo ingoa. Ai ai sau ai ngei e E mai, e langa ngā sui umama ko pepa. Io. Ko a koe whaasao ma ko mea uma. E mai ko a koe whaasao la ko mea. Ko a koe whaasao a i le ongi. I le ongi kukuila o lo kinga o kukuila. E mako, e mako ai loa muri muri vonga sale. Whea rua rua i le pe pāsa mai. Ai mai siasi o tātou atu. Ai mapu ala i le fale lea. Mapu ai le fale lea. Mapu ai le fale lea. Aua ni ngā lolo, mapu ane i le fale lea. Mapu mai i fale nei. Ai ngā ngoki o le kama i ngei wha mai. O whea sau si ko ingoa wha mai. Se sau mai kua whalariri. A o ingoa ia ngā o ia o mai i a pia. O sole. Ai, sole. E le uma ale uiga le o kākou. E le uma. Mo le kalapepelo. E le ngaka le kalapelo, ai ku e ma le mafaufau. E mo le fia, o le fia kele. Ngā, le ngā. Fia iloa we fape o ia maua mea ai le loko a maua mai ai ngei. A maua i ngei. A maua i ngei kano whai. Ia onga sa ia paua le olaga e. Sau i ngei ma kua pei o le kangaka foi, a e le loo ia le nga lo lalo le popo le. Ai le le pe alo le popo ana pe ka ma mai le si ai ngei ngei. Ia paua le olaga a pe a ka pese vahine mea. A? A, Ia, lea o le ata atu foi le pese lea. Ia ma ngai ala. 4 minuti te le itula e 3. Ioe. Ia, va foi le tatou faasausauga ma le tatou polokalama mafuta i luga pea o le ea. Ia, Ioe. pese lea e faafogafoga mai ai. Aue, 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 sa, sa, aue, aue. Back in the days, it was tough for us. But I always remember these days when money wasn't easy. I still remember. Not always there, I fucking get paid. That's why you are money, money, money. Asona ele iyo o mai se uila. Ole moli fanu na mumu ai ina. Inu ile vai eli ona ele ai se paipa. Asole makiva malele tangoliva. Amalu ole afiafi. Ua faapakapoka faatasi. O le taimi lea o talosaga. O sio ki tamaitai. A olioli mai le uluulu. Ma le miki ele se agiagi. Iki mai ma le ikula moli. Ua solo ka fia moe afiafi. Tumana tua foi aksuna, lea o vele po e fai o le talosia lea ina masuluna i fia wa tasa i manuia. Ai le bala ia matele whana o tini fia ta fia wa i solo ia wa gonna hope for the best for my family now. So we can move on and live a good life. A o alu ile a o mamala o niue ai ile malolonga. E ukuluku mala o api awa ele ai sa o katoa onga. O ke la ele ai ni silipa. E so o so ola o o minga. A so a o le makiva o ke manatua ai lo aina. A manu o le afiafi. Ua faapakapaka faatasi. O le taimi lea o talosaga. O sio o tamaitaitai. A olioli mai le uluulu. Ma le miki ele se agiagi. Liki mai ma le ikula moli. Ua solo ka fia moe afiafi. Nowadays, I'm solo for the live for me and everybody in my family. We stand as one and we have a lot of fun while we under the sun. And I pray to the Lord to bless us all. So we can always be together and never ever fall. Oh, my little rap will be popping like it. You know, I'm driving. Mana tua foi asuna, lea o vele po e fai o le talosia lea ina masuluna i fia wa tasa i manuia. Ai le bala ia matele whana o tini fia ta fia wa i solo ia wa gotta hope for the best for my family now. So we fucking move on and live a good life. O pese sa ou tusia alii taavao. Ona e pei ona ou fai atu e ala ona tafiafia e talanoa i ai i le vaisua lea sa ta i ai nei ae le i taina le pese lea. Ona e leaga o le loto i fale ma le anoāfale ma le olaga na ola ai. Mo na soifua Pei mai foi ai o la tatou ona e tagata. molimau oe i le tama foi ma ta ia e faataatalafoga ai foi lele ona o le manaia o lea e toe maua ai le soloata a le tatou atunuu. Mo A o le toe fafagu lava ma le faamanatu. E le mafai, le mafai ona faigofie ona aveese i lo tatou ola. Mo i lava. Le faleaoga, le faleaoga, le umukuka, o le fala, o le pola, o si molifagu, o si umuulu, o si laumoli. Ia, ae taualuga, ae taualuga i le lotu. Mo Tatalo si toeaina, ia, a o lenei ua tatou pugogou, tatou te fou atu i le umuulu lea e foufou mai. Ia, sa tusia ai faapena mafaufauga. O la la i ai i totonu ma leo o tamaiti. Faamatala foi la e tamaiti ia i lo latou taimi foi lele. Ioe. Ae pei lava o le fafagu lea ma le faamanatu, aua ne i galo ia te outou. Le loto i fale lea e tu mai tuafale. O le loto i fale na afua mai ai tatou nei ua taua nei o matua. Ioe. Tavao e o Samoa lava, o le o se meaalofa a le Atua na ave i totonu o lana polokalama o le foafoaga. le atunuu o Samoa. O le mea lea e le laitiiti ai ia, ou te talitonu foi faapena oe le tama, le agaga faafetai ae i le Atua. Tele atunuu o le lalolagi lea ua tatou vaai i ai. Faitau fia miliona tagata Initia, faitau fia piliona. Ae tasi lava le tupuga o se mea, vavae ese atu se fia selau afe po o le miliona foi. Ma Amerika lenei, le faamai lea na i ai nei, numera tasi le faitau, ua oo lava i luga i le miliona tagata. Faapena Saina. Ae a vaai la i si numera a Samoa, na o le 200+ afe. Ua sau ea se aveai i Samoa, ua toe 100, pe toe toafia ni nai tagata o totoe i ni lologa ma ni afā fulifao ma lenei faamai ogaoga? Leai. E le mafai e le Atua o le atunuu ona tuuatamaina oe Samoa. O le agaga lea e ala ai ona logologo ma tatalogo pea ma tatalautaliga pea le polokalama a le siufofoga o le taeao fou. Toe faamanatu i le atunuu, o le lotoifale lea e tu mai o matua, o i ina na osi ai le feagaiga ma le Atua. Seia e maliu mai ma tala mai aao ma o matou o mai foi matou i fafo nei, na tatou o mai a ma le anoāfale lea. E le mafai, le mafai ai. A o nei la, pei la o nei mea sa tatou feagai nei li Pita, a tagata fai mai o le tatou atunuu o loo faamuli mai i o tatou eleele, fanua ma o tatou faasinomaga. Pe fai mai lava e aiga i ai pe leai. O le mea ua mautinoa o Samoa o le aiga e tasi. Ae o le matagofie lea o sau foi se taimi ona agai lava lea i ai o le tatala. Agai lea i ai le tatala. Faalogo foi li tamao i nisi tala foi e tutupu mai i Samoa. Le televave tele o mea e tutupu aemaise o augatupulaga i tufale o tamaitai. Faanoanoa tele ai le agaga ma le mafaufau. E moi lava ua leva ona tupu. A o lona uiga o le tulai mai o le aumai i luga i le taimi nei, o lona uiga o le faailoga lea ua faateteleina ma ua foliga ua leai se fofo. Tulaga o tamaitai ia ua faaaoga mo mea o feusuaiga e totogi i tupe, ma mea faapena. Oi, ua i ai se tulaga faapena ia Samoa? Ia, o lea ua faapena foi ona i luga o upega tafailagi e ala i molimau foi a le media ma tulaga uma, le maoae o lea foi ituaiga a faiga ua i ai ia tupulaga alo teine ma au faapena i lo tatou atunuu. Ia manatua Sagala, tulou lava le fetalaiga ma le saunoaga i lena lipoti ua aumai. Sa ou vaai ai i aso la. Ma lou la manatu ua mou atu. Ioe. Ae afai la ua toe tulai mai i le taimi lenei, ia, e fai lava la si ou faanoanoa i ai. O lou manatu la, tatau la ona ave i le Malo le mea lena e faatulafono. Aveese. Ioe. Aveese, o lona uiga o le a vaai mataiala o alo ma fanau laiti o Samoa. O le mea e lelei ai tatou ma e ono foia faigofie ai nei faafitauli matamata fou lona tulai mai pe foliga ua faigata ona fai se fofo, ona o tatou e le pei o tele o atunuu. E tetele. O tatou, e laitiiti lava tatou. Upolu, Savaii, Manono ma Apolima, uma. O le a le mea o le a ala ai ona faamatamata faigata se Tulafono? O le a sona e faigofie. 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 Ae lelei ona fofo a o pou. Ae le i sosolo fai ma papala. Ia, o le mau foi lea ia le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalama foi o le Mapu Maia i Fale nei i lenei vaega o le aso. Se i tautuana. O le galuega, o aso ia alii Taavao a, ia aua o lea foi e tele ina e alaala i Apia i le tele o taimi. Ioe. O i ia matou i le magatolu lea i luma i le mea lea ua i ai nei le auala papa, le auala fou foi lea Vaisigano Bridge. O i ina la i le ogamea na o tu ai le fale o le toeaina foi lea taua i aso ia e leai se isi na te le iloa o Pila. Ia. Ia, o ina. Pila Patu. E pei o i ina e sikoa uma i ai le vaega lea. O I aso la. ina sa fai ma o latou taunuuga i aso ia. Ia, e maoi lava la ua leva ona tupu, ia ae le i saoasaoa tele. Ae o le upu moni lava lea ua i ai ona po nei, ia o mea la ia sa tatau ona o tatou magafagafa i ai. A o leaga e i ai foi lau pese lea i totonu o alii taavao, le suiga o tupulaga i aso nei. E i ai lau pese, ia lea la ua taunuu le isi upu o le polokalama. Fasa le vale, ae taunuu. Ae taunuu. Ia, o lea ua mafuta mai ia Oi. Fetalaiga ia Tiatia. Talofa ia Tiatia lea. Tao atu loa i ai i le tamaitai manu o maua le avanoa. Facebook ma isi. Afai ua 18 ou tausaga pe sili atu, ma ua i ai se faaletonu o lou soifua maloloina, e mafai ona matou fesoasoani atu. E mafai ona fesootai mai lau fomai pe fesootai mai oe lava. Mo nisi faamatalaga faafesootai Francella Tulilo i le 021 891 360, 021 891 360, po o le imeli o le francella.tulilo@southseas.org.nz pe taga'i ane i le www.southseas.org.nz. E toatele tagata o lo o saili taavale, peitai. Ia, lea ua sese malie le tatou taimi 16 minute o tea nei ia le itula e 10. Faafetai o lea ua maua ma le tatou fesootaiga ma le tatou auaunaga ma le tatou tautua i nai Amerika, le siufofoga o le taeao fou i Amerika, pei ona i ai foi le vaa seelua a le susuga foi i le tofa ia Sagala, ia faapea foi ma le tofa ia le afioga ia Telo, oi o Telo, ia lea ua maua le tatou feiloaiga i lenei taeao. Faatalofa atu lua vaa seelua i lenei taeao fou, malo le soifua manuia. Ia, alofa Tiatia, e leaga o na ua e see toatasi mai i ina ae ma seelua atu i i. Ia, faatalofa atu i lau Afioga faapea foi le mamalu o le aufaigaluega o lo o outou galulue mai lena itu o le kelope. Faatalofa atu foi i le mamalu o le aufaafofoga, ia aemaise ia le paia i le aufaigaluega ma tupu ma ee o le atunuu. Ia faapea foi le aumatutua o lo o laulasinasina i totonu o maota gasegase, ia aemaise o maota ma laoa. Malo le soifua Tiatia. Ia, fiafia lelei taeao e faatalofa atu le lua vaa seelua. Malo le soifua laulelei, malo foi le lagi mama, vaavaai atu le lua aulelei lenei taeao i lua laei ma lua pelaue, a ou vaavaai atu ai i le matagofie foi o lenei aso fou i le alofa o le Alii. A ou matamata atu lenei taeao i lua pelaue, ia, ou faapea, leaga tagata o tagata o le Alii nei tagata. Ia, ua Samoa moni ma ua liliu ese mai le leaga, ia, a ua o, a ua sao lava e fai le finagalo o le Atua. Malo le soifua laulelei lenei taeao. Malo. Ia. Fai faamalo. O lena ua talifuaitau atu ia fetalaiga ia Taavao, Tiatia, ia e a foi le faatuulima ma le tatou faatalofa fai faatasi ia, i le paia o le tatou atunuu faafofoga. Ia, ae le vaea ai lava foi le agaga faafetai uso. Faafetai tautua, malo le tauatai. Feagai foi o oe ma le polokalama o lenei aso. Ua vaavaai atu alii ua o lea ua i Samoa nisi vaega o le auso. Ia ua aumai ai foi tala aave foi o si o tatou atunuu, ma nisi fuafuaga ma faamoemoe sa alualu mamao. Ia a o lea lava ua uma le faitau tausaga ma le faitau masina ma le faitau aso. Ia o lea ua agai atu lava i le faitau itula. Ia, ae o lea lava e fesili mai le toeaina ia te au, ona o le laei o lau fetalaiga, ou fai atu, e le iloa po ua faamanatu vave le Kilisimasi a Niu Sila. Laei ai Tiatia i laei faakilisimasi. Fai o lanu, ia, a o le feilaila fai Tiatia. Ia, ma le faafesili foi Sagala lenei taeao le faafofoga o le tatou atunuu, manatua o le o lo o faamanatu le Aso Sa tama ia matou le Aso Sa lea o lo o ma nei. Ioe, lea la ua amata ona faailaila la tama latou o le tina. Ia, tina latou e faailaila na ia tama. Ia, tusa pe leai ni mea alofa, ai, ia mea taua, ia ilaila, ia vaai mai la ilaila le tama. Taua, taua, Tia. A ou toe Leaga o lea vaai. la e faalogologo i ai le loomatua lea. Ia. Faapea le tapenaga i le loomatua o le toeaina i aso nei. Ua ese lava le mea ua agai i ai le loomatua lea. se i faagasolo pea le tatou feiloaiga ma le atunuu, i tala foi o le matou itulagi ma ina. Ia, ona oo foi le tatou tala masani, tulaga foi o le tapenaga o le Aso Sa o Tamati, ia ma le faaaloalo. Ioe, manaia, e tatou te faasolo pea le tatou polokalame masani, ia ma lena lua taua nisi foi o le au faasalalau, o tatou uso a faasalalau, lea ua malaga atu i Samoa, ia, o le auaunaga ma le tatou tautua o le tatou leitio, ia, lea ua agai atu ai nisi o tatou uso, ia, pei ona silafia o le tofa ia Fetalaiga Seumanu, Francis Sione, faatasi ai foi ma le susuga le Ao Tavaimeni, ia, lea ua malaga atu i Samoa, ia, e se i asi foi ma latou aiga mo le taimi nei talu lava ona omai nei i Niu Sila, ia, e le i oo lava e asi latou aiga, lea la ua maua le avanoa, se i o ai i Samoa e faatino mai foi le tatou auaunaga, ia, ma o se i asi latou aiga po o toe tu lava latou fale i mea sa i ai i la aso ae le i omai. Ia, e sao a talofa. Taua tele. O faapena foi la teuga a le vaega la e o ma latou, e faailaila i o i o latou aiga. I se mea nei te i ua atu faapea le vaega ai i aulo mea la ua latou atu ma latou. E le o ola ma ni mea ilaila la e o ma latou lipstick. O ia latou lipstick. Oi. Ia, se Ma lakou vali laumaka ma lakou la e ou fai mai e fia ave ni la lotion o fako. E ke lua le masani ngā mea. Ia, o pe faaaoga ia le faguu Samoa, faaaoga le faguu Samoa e ke lua uka i Samoa, faaaoga le lolo ngai Samoa. Ia ma mea o pegu foi e le fufulu ai o tatou lima i aso la pe a Lotion nei lava ma pegu valu ua Ioe. Au fai atu, ia au fai atu ia Seumagu. Alu ai faaaoga le ogoge le kou ngā mama ai o e vai ai ke le i se fasimoli. Na? Sao, ia ma mea o a pulupulu o ulu e uu ai ulu. Ioe. A ngā mea ke ua o i ai Au fai atu, ia au fai atu le aoao. Alu agai oe le ku mo whainga e masangi oe, nga e masangi ngā mea o child ia ma ia ma mo ngā, alu alu ai whaanga ia le ku mo whai. Ioe. Mea sa uu ai ulu i aso la. Le whaaka ngei ia ma le mūngā la aka kua ia whaangu e loko ia ua lava le ngā o le whaaka le ngā ka kikilo kilo e Se lango ka mai ki pe ua makanganganga e ka mai ki whai mai la au Samoa. Ai vai ka pe nganga ia o ka o ka pe whai ia. Ma lo makua lea i ngei. Ia, e lelei, e lelei, e lelei lopo ni mea e ave mau la kai ko lua ia ngā la ko Ai ki ai o la ko ioe. Nā la ua koe o ma mea koe whapene ai ngai whawhinge ai. Ah. Ia koe mamuru ngōfie mai ai ngei ke ua ua vifongi pepa kaofia. Ia ua au ai ai longa nga whai ala ko koe la kai ko. O le ku mongi ai o la ua o la ua o la ua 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 kele le kaua a ngai whawhinge ma ai ala ko whanga ua umako ka miki. Ia la ua whai koe ka miki ko koe a manga ia fua o la ua uia e alu e whai te mea. Ai le pē aku ni malae vaalele ala ko fe kuri foka mai ki ted ted. Ala fai mai oh oi ako ala mai ted. Ala o fesili aku oi oi. Ala o fai. Ala o fai mai o i kau ke iloa ingoa sao anga iloa isi aua ai le io mai. Ai poe poe poe. Ia. Ai o ka vai lo ingoa. Ia. Ia ala ki ngā fa mai o o o le priest. Ala o fa mai la ngā mea kau o priest. Io ka lo fai a ka vai ma misi aku te tama i sia o ao i le mākou vaa maai aku. O le a whai. Ai ngā kele o alu. Ia, kele o alu. O kele o alu le ua ungo foi e vavaai atu foi lea piko le tatou galuega. Ia a la ua o, ia ua fiafia, ua o ua. E vaai e le i momoe, e le i momoe le vaiaso atoa ua fiafia o le a o. Ma whai a rātou pe whangau fōnga e ngā mai ai. O ngā o la ua ua e whaingofie la ua e kasi a morianga. E morianga Upolu, morianga Savaii, morianga Apoli. E nei pe ako o fo ngā i ngā whalo e ki Grey ai aua leo e maua i makeki o lai. O Samoa. Ia, o le a finagalo tia, a matatu ia lo maua pito i taulaga foi o le tatou tala masani. Ioe. Manaia, manaia. Ia. Faafofogaaga a le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i Aotearoa foi i Niu Sila, Aukilani, Wellington, ia ma nisi lava tafa o outou i ina i Niu Sila, aemaise foi Ausetalia, ia ma le mamalu eseese o le tatou atunuu o mau faafofoga mamao mai, tulaga o mea e tutupu, ia i lo matou nopiai ma le nonofo ai i totonu o Amerika. Tasi lava le tala e agai i ai ia le logopuialii foi ma le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia o le molimau faamoemoeina a le siufofoga o le taeao fou, ia, i taualumaga o le tausinioga o taaloga taitoafitu sa feagai ai ia le au taitoafitu o le tatou atunuu. Tiatia lea sa pei ona avatu le lipoti o le vaiaso talu ai i le faafofogaaga a le tatou atunuu, nisi vaega o lo latou taunuu mai. Ae o le a agatonu ia ma fitoitonu sa matou tala molimau o lenei aso, ia, i taaloga i aso e lua e pei ona feagai ai tama fanau a le atunuu. Vaaia ma le agaga loto nuti momoia ia le tulaga o si a tatou au. O le upu moni lava ma le e o ese atu le fanau o le taeao nei lea na o latou tuua ai i matou i nei i Amerika, ia i le latou malaga tuusao i South Africa, ia mo nisi fuafuaga a le vae pei ona faagasolo pea. Ae ua o atu le fanau ae matou nonofo i Amerika nei ma o matou loto nuti momoia i le alofa. Nuti momoia i le alofa. Ona o le vaai i nei alualu toto, o le upu moni lava lea e le faatusalia ia tino o tama taaalo auetele o le lalolagi sa tausinio i le faaiuga o le vaiaso nei i totonu o eleele o Amerika nei. E oo lava foi i le au Amerika, e le mafai ona faatusalia ina ua tatala laei o le Manu Samoa taitoafitu i totonu o le malae ma molimau ai le lalolagi na potopoto ai aemaise foi o le tatou atunuu. Se talofa e. Ma e faapea lava ona lagona ia i matou uma i nei i Amerika le alofa tele. Ma le faanaunauga i le faamoemoe sa feagai ai fanau i le faaiuga o le vaiaso, ua o ma le agaga fiafia. O le a se mea ua taumafai i ai le mamalu tele o le atunuu o lo o alaala ma papaaao mai so o se tafa lava o Amerika nei, toatele i latou na autovaa mamao mai lava i isi sitete o tauaiga, o nisi foi tagata, ia, o latou maua mai lava le faaoloolomaau atu o le polokalama le siufofoga o le taeao fou, ina ia omai e galulue faatasi ma tutū faatasi. Ma e talitonu Tiatia sa outou molimauina i luga o ata o upega tafailagi, ia le tulaga na oo i ai le tausinioga a fanau. Tatou taufai faatasi o le taunuuga lea o le latou tausinioga. O le mea sili ma le taua, na manumalo i le malo a le tupu ma le tamalii, na faiaina foi ma malolo i le malolo a le tupu ma le tamalii. Tulaga tausaafia ia o alo ma fanau o lo o avea le fua a le atunuu i lenei vaitau ma lenei auga taaloga. Le molimauina o latou uiga faatausala ma o latou uiga e masani i le malo, e masani i le malolo. Ma e le laitiiti ai le agaga faafetai o le siufofoga o le taeao fou aemaise foi le paia o Samoa i tuaa o nei alo ma nei fanau. Sa o latou faafaileleina nei tama, o lea ua fai ma ave fua a le atunuu. Matagofie le faamoemoe i le vaiaso na tea nei, mai lava i le Aso Toonai seia paia le sailiga finals i le Aso Sa, faamalieina le tapuaiga a Samoa i totonu o Amerika atoa lava. Molimauina le agaga lea ou te faamatalaina i le tatou feau taulogologo o lenei aso, i le po na tuufaatasia ai Samoa aoao, ia ma saunia ai ni faiga meaalofa. E oo lava foi i le community a Samoa o lo o faamaopoopo, ia o lea ua faaigoaina nei o le Ua Atoa Samoa US, sa matou i ai faatasi uma i lea po. Sa momoli meaalofa, ia talitonu o faiga meaalofa ua saunia e le community mo le fanau a le atunuu, ia o ia ma le manuia e saga faatele e le Atua se taumafaiga vaivai a le Faalapotopotoga a le Samoa Community US. Aemaise foi nisi faalapotopotoga sa feagai ma latou, ia, o faiga taulaga lava o mea e fesootai ma le Atua. A o le tulaga o le faamoemoe feagai ma le fanau, matou faamalieina ma le agaga faafetai i le latou taupatiga ma le tausinioga, ia ua foi atu ma le manuia. Talosia ia nisi faamoemoe o le vae o le taitoafitu o agai atu i ai le tatou Manu Samoa, ia folau i lagima ma ia manuia faiva feagai ma le faiaoga ma le taupulega, ia aemaise o le autele. A o le tapuaiga a Amerika, ia o lena matou te faamalulu atu, o le a foi le faiga taulaga a tagata Samoa o i Amerika nei, o tatou uma lava lena Niu Sila ma Ausetalia ma so o se tafa o outou alaala ai. Talosia ia faleaoga lea faamoemoe, ia mo le taimi foi e asia ai outou i ina e talo tama ma alo ma fanau o le tatou atunuu i nisi taaloga o le lumanai. Ia, o le tala lea mo i nei, vaaia i lea po le matagofie, sa matou faatasi ai foi ma nisi o alo iloga o le atunuu, ia sa latou tauasa mai le gasu o le taaloga, ia e pei ona i ai le susuga ia Faafetai Sua, ia aemaise foi o le susuga ia Lameta Filitoga Lameta, ia o le susuga foi i le faafeagaiga ia Annie Leavasa, ia nisi foi o faafeagaiga, aemaise foi o Fili Vaasi, ia ma le toatele lava o i latou uma sa i ai i lea po o tama tuai o le Manu Samoa, ia sa faailoa lava e se tasi foi o sui faasalalau iloga o le susuga ia E.T. Taualpini, ia le ave i ai o le faaaloalo o tama o le fanau a le Manu Samoa fou ua i ai nei, ia aua ne i galo ia te i latou ia taeao ma tama na asaina le gasu o le faamoemoe, ia o lea ua o latou ula ai, ua latou pale ai. Matagofie le mafutaga i lea po, faaalia le uiga felagolagomai ma le uiga fealofani o le atunuu, talosia ia tietie i le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia aveaveloa ai ma ia faapea ona iloa le tulaga e moomia e tatau ona i ai le atunuu i so o se mea tatou te nonofo maumau ai. O le molimau atu lena o lo o manuia mea uma i inei ia matou i Amerika, se i vagana ai o mea lava ia e tutupu i itulagi eseese, ia atonu foi e i ai nisi sui faasalalau o lo o mafai ona maua atu ai nisi tala, a o le tala fiafia lea ma le tala matagofie o lenei weekend na tea nei, ia o le matou mafutaga ma alo ma fanau a Samoa e ala i lana taitoafitu, aemaise o le susuga i le faiaoga ma lana laulau, ia o lea ua tuua le atunuu o Amerika mo le faimalaga atu i nisi faaauauga o taaloga. Samoa, ia tofa malie, o le a se mea ua mafai e le community a Amerika, aemaise o le matou nonofo aumau atu i inei, ia outou iloa lava ma silafia, e moi lava e tafe le meli ma le susu i inei, ia ae a le tafe le isu pe le maua se meli ma le susu. Peitai ane, o a mea ua ave i le fata, viia le Atua i mea ua nofoa ai, aua le naunautai, o tatou titi ia, o tatou ula ia, o tatou pale ia, o le tatou tao ma le talitā ia, alo ma fanau a le atunuu ua faatasina ona o le avega o le fua o le saolotoga o le tatou atunuu ma le Malo. O le mea lea Tiatia, ia o tala ia mai le matou itulagi, o lo o manuia le nonofo ai o le atunuu i inei, nopia i ai e ui lava ina malolosi faamai ma tulaga uma, ia ae foi ua sao le matou filiga matou te omai i inei, e lelei fomai, lelei vailaau, vave togafitiga, ia o le ala lea. Ia o la matou tala lea, tau ina ia manuia le faafofogaaga a le atunuu. Soifua. Malo faafetai, faafetai le fogafoga i lau tofaga Sagala, ua faafofoga foi le tatou atunuu i le tulaga sa i ai ia le faaaloalo foi na agai ai ia le tatou community America, ia pei ona sila maimoa foi ma vaavaai atu ai i luga o upega tafailagi, ia i le outou titi faitama, aemaise foi ia o le tou fatu Samoa, tulou o le upu e to ia te au, o le lagona Samoa i la outou foi tautua, ia pei ona matamata atu ai, oka oka e se matagofie. Ua tou siitia lava ia tulaga o le faaeaea, ia aemaise foi o le lagolago ua faaali, ia pei ona matauina i la lea foi afiafi le matagofie o teuga faatupu, o teuga faatamalii sa tauaaoina, ia aemaise o seleni foi na matou vaavaai atu ai, ua tofu lava le tama taalo latou, aemaise le pulega, ia o sausaunoaga foi pei ona i ai ia faaaloaloga pei ona i ai le tatou atunuu i aiga, aemaise o uo ma e masani, lea lava na matou vaavaai atu ai i le maualuga o la outou faaaloalo pei ona tuuina atu mo le tatou au taitoafitu. Malo le faaeaea. Ioe, e te fia e oe mea sili, ia, ma e manumalo ai lava, ae faamanuia ai lava le Atua leaga o e le pepelo lava le upu a le Alii, e faamanuia atu ia te i latou o e alolofa atu. Lea foi la ua tou tufa ma tou faasoa, ia, ua i ai le agaga o le alofa, ia, lea ua tufi taufao foi e nai alo ma tama fanau o le tatou atunuu. Faamalo faafetai, faafetai le faaeaea atunuu, faafetai foi le manatu i le tatou au, ia, pei ona i ai ia faalagamea faatinoina i tulaga o taaloga lakapi i totonu o le Malo tele o Amerika. Se i see mai nisi o tatou tala i mea o lo o tutupu foi ia matou i nei i lenei foi atunuu o lo o matou aumau ai. Tomua atu ni a matou tala i lenei taeao. Tasi le tausaga talu ona faatoese Niu Sila ona o faiga faailoga lanu. Ua faamanatu le tasi le tausaga talu ona faatoese aloaia le Malo o Niu Sila i tagata Pasefika ona o osofaiga faia faavaveao faailoga lanu, le dawn raids. O le aso Toonai na faia ai lea sauniga i Ōrākei Marae i Aukilani e faamanatu ai le aso taua e le gata i le talafaasolopito o Niu Sila ae o tagata Pasefika i totonu o Aotearoa. O le Minisita o Tagata Pasefika ia Aupito William Sio na fofogaina le saunoaga autu. o se aso e toe manatua ai ma vaai ai le lumanai o tagata Pasefika. Ma na molimauina ai foi le toatele o taitai Pasefika na auai i le molimauina o lea sauniga i lea taeao. O le faatino ai i Orakei o lea sauniga, o sa latou lea ofo na tauala mai i le faatonu ma taitai o le gati fatua o Orakei e fia talimalo i le uluai tausaga o le faatoesega. 120 sui o le Army a Niu Sila ua malaga atu mo Ukraine. O le taeao o le Aso Lulu na tuua ai le vaega o le Army a Niu Sila le atunuu ae o e fesoasoani i le Army a Ukraine. O le 120 o sui o le Army ua malaga atu nei mo Peretania e faamautu ai auā ia latou toleniga. Na i ai le Minista o le Defence ia Peeni Henare i le nofoaga autū o le Army Niu Sila i fenua pai i Aukilani ma ia faamalosi ai le aumalaga aemaise ua oo i le taimi ua sau ai tala i le faasiotia ai o se tasi o fitafita o Niu Sila. Na toe faamanino mai ai foi e le sui o le Army i lea taeao, e leai se isi o le aumalaga ua tuua Niu Sila e ave ni ona aso malolo a o i ai Peretania mo toleniga. Faasalalau tuusao mai e le tatou Radio Samoa le polokalame o le 60 tausaga i Samoa. O le taeao o le Aso Lua na malaga atu ai i Samoa nisi o sui o le Leitio Samoa 1593 Amo, le Susuga le Ao'i Tavaimeni, fetalaiga Seumanu Francis Ioane, faapea le inisinia ia Altrei Lolesio, aua le tuusao mai o faasalalauga o le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou Malo o Samoa, lea amataina le vaiaso fou. O le vaiaso nei o lo o taamilo ai i Savaii le aufaigaluega, aua le otootoina mai o tala o mataaga o afioaga, faapea faletalimalo ma nisi o mea o lo o tutupu le motu tele i Salafai, ona taualuga ane lea i le polokalame o le 60 tausaga i Apia, ma faaiu ai le sailia o se tausala o Samoa i lenei tausaga 2022 i le 2023. O lona uiga, o le a mafai ona maimoa fua le tatou atunuu i luga o upega tafailagi i le auaunaga ma le tautua a le tatou leitio. Nisi o faaopoopoga o le tatou tala lea o le vaiaso fou, o le a sui ai le polokalame o le malu taeao, o lea o le a tuusao mai ai polokalame o le tatou leitio o le malu taeao i le taumeasina, le faletalimalo i taumeasina i Samoa, o le a mafai foi ona i ai le tausale ia Janine Tuivaiti ma le Susuga le Ao'i ia Tavaimeni. Tasi o tatou tala lenei taeao, o tatou tala i taaloga. Fiu e se'i mai, e fiu e se'i ma le aa le talitā a le Aukilani Samoa e le maluelue. Pei ona avatu i le vaiaso ua mavae le amataina o le tatou iuni lakapi a le Aukilani Samoa, a o nisi nei o iuga taaloga e pei ona faagasolo i le aso Toonai muamua o lenei tausaga. O le taaloga i le vao Laulii na taalo ai ma le Aua Malisi Old Boys, Manumalo Laulii 31 a latou ai le 23 a le Malisi. Sa taoa taalo ma Vailele Manumalo sa taoa le 32 a latou ai i le 22 a Vailele. Apia Maroons taalo ma le Laumua o Tumua, Manumalo ia le Apia Maroons 29 a latou ai le 17 a le Laumua o Tumua. Nofoalii taalo ma le Nation, tasi lea taaloga mataiga sa i ai i le Aukilani Samoa, Manumalo Nofoalii 16 a latou ai 15 a le Nations. Taalo Vaimoso ma Iva, Manumalo Vaimoso 63 a latou ai le 7 o le Iva. Pineula Salani Manumalo i le 26 a latou ai Leulumoega tuai 10 Leulumoega tuai e 7. Toe tumau ia le tatou talitā le United Brothers na taalo ma Saleimoa 38 a latou ai 17 Saleimoa. Ua fai tele ona sileva ona umia e le United Brothers ia le talitā i totonu o lenei taamilosaga. Tapena atu mo le Aso Toonai nei, o taaloga o le a taalo i le o taaloga o le a faia i le Aso Toonai nei, o le a taalo i Sataoa ma Saleimoa, Nations e taalo ma Vaimoso, Nofoalii o le a taalo ma Iva, Apia Maroons o le a taalo ma Marist Old Boys, Laumua Tumua o le a taalo ma Laulii, Moataa o le a taalo ma Leulumoega Tuai, United Brothers o lo umia le talitā, o lea o le a sauni atu le aumalosi mai Vailele latou te luiina le tatou talitā. A o le au a le Pineula mai Salani o le a pai i le Aso Toonai. Ia, ona faamaea atu ai lea o matou tala lenei taeao, le faafofoga mai foi o le tatou atunuu i Amerika ma so o se vaega o lenei foi kelope. O le tulaga o lo o i ai matou le faamai, o le aso ananafi faamauina o le Matagaluega o le Ofisa o Soifua Maloloina, 2,244 i latou ua faamauina na aafia i le faamai o le Koviti-19. O i latou o lo o i totonu o le falemai, 288. 288 i latou o lo o i totonu o le falemai. Ia, o nisi na o tatou tala i mea o lo o tutupu i lenei atunuu o lo o matou aumau ai, faatasi ai foi ma tatou tala i taaloga, o taaloga ia o lo o faagasolo i totonu o le community a Samoa, pei ona i ai tausaga i tausaga taitasi. Ia, ma se vaega o tatou tala i le faamai i totonu foi o lenei atunuu o lo o matou i ai. Ia, o nei vaega na i le faafofoga mai a le tatou atunuu, fai ona otooto atu i luga o le tautua ma le auaunaga a le fiafia mai i le Radio Samoa 15.93 a mo i nei i Aukilani. Malo, faafetai, faafetai Tiatia. Tusa o tulaga foi o le faafofoga atu o le tatou atunuu i nei i Amerika, ia i tulaga maeaea o le tala e momoli mai, ia i mea o lo o tutupu i ina, ia malo faafetai mo le faasoaga, aemaise foi o le faamaninoga ia o taualumaga o fuafuaga ma faamoemoega uma e pei ona i ai. Malo faafetai. Ia, ua matagofie lava lata vaavaai atu i le vaa seelua lea e pei ona tatou talanoa ai i le amataga. Ua oo lava i uka i Vaitafe le savaliga a tama, soli. Ia. Vaai atu lava i ai i le... O lea e tei nei le toeaina i lou fai atu i ai o tama la ua i Samoa. Ioe, faapea ka ita ai e le i oo i Samoa nai tama, a na ua o le mea sili ona e tele o alu, ne i te i ua e mai mai ai i Samoa i le vevela o le mea la e vevela ai Samoa. Ia ma le isi mea ne i te i ua e alu atu e fale, e alu i fale totogi na e o teine na e tau mai i Matautu ea po o fea. Te ua e sese Ioe. ai na. O au ia, o au ia mea foi ngana u leai so'u mafaufau ke alu. Ia Ia lena. ua na ke iloa oi nei ia ua ua ou masani foi au ia nei ua e Ioe, e le ua e Malosi lava le tama i Samoa ke sese. Ia, Ia. ua ngā foi ua masani oe i fale i ngā e alu ai ai e kafa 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 aku i ai. Ioe. Ia ua Maua sangala. A? Ia e a sangalo. E lelei fale o i ngā e mamā o o ia e salu i salu lima foi ngale ia. Ia le pefu. Fale o e whakauropa, whakauropa, le sina kiki ia. Ia. Ia Ioe. o pasi pae i ai, maimau ai kupe o lo pa, e leai se mea totogi ai pili o le fale ma le telefoni. I. Ae mea lelei ai ngā tele o alu, talosia ia mama'i mai ai le aualii ngā ua o. I le ai le kapenga lelei ave ia ia la fualaau ia ave ia vai mangava ia o vai e ua ia po u se vai atu foi le faafofoga le atunuu. Leai O e mea sao. uma nga ia lau fai atu vai le fagu Samoa vaai ia le fagu Samoa leai ia se isi mea e sili nai lo le fagu Samoa le ala ua o ai ma laua ia ia e le o avea se fagu Samoa o la e faaaoga le fagu Samoa le Samoa. Ae Ia. kua le Tusi Paia i ngā se i koe foi ia foi ngā whaikau a. Leai ma se sioaga o se Tusi Paia le la savali ma o nei la fagu foi. Ia leaga la e maua Tusi Paia i Samoa e o atu lava vaai Tusi faifeau la i o i lauga ai se tama o Kavai ma ioe ma le vaega. O a ma le kopi kinu, o a ma le kopi kinu. Ke lo vaai atu le i le lou matua nga e ale e le o i se aka lou matua o vaai atu i ai. O le kangi o le lou matua i le faamavaega ma tamaiti i le po o le aso. Oh. Po le aso sa. E fiu e kausei mai le lou matua se tamaititi. Toeitiiti lava Alo ave fasili au matua. tamaiti, o ngai tamaiti laiti nga nga le va se tama Ia, o o fautuaga foi a nga ngai tamaiti fai mai, fai mai. Te te se fai faalelei le lou matua, ua matua le Ia. lou matua. E ui ai ina kisi mai pei o le kisi o le tamaiti na kiki a matou. A ua kailoa ua matua le lou matua. Fai atu lea, ia, lena, o outou e fai le taaloga tuai pei o le a ma te feagai nei ma lona. Ioe. Ia, ia e magaia foi ngā ua talia e lou matua fautuaga ngai tamaiti aua e le magagao foi tamaiti e toe avatu le lou matua i Samoa ua avatu e maua ai ia le toe ia le lou matua. Aua e pau le lou matua na o le avatu lava ave sao loa i Tanumalala. E le o ke ala ko ua le fale nga ua i ai le auvaega nga ua fai ngai Matautu. Ioe. Ia ua faafofoga mai la oe i ai. E pau le lou matua na o le avatu ave sao loa o le hotel ngai Tanumalala. E magaia ua le fai mai ngā fautua mai tamaiti e au Lona uiga ngai fautua tamaiti lou matua o le avatu langa e lako foi ia ia e popole foi tamaiti le lou matua langa lou matua e vai savalivali. Ia a le vai savalivali o le ala nganga mai vai a le whaonga e E feoloolo le vai savalivali i le mufo ai. Ia nga me ka ua mufo. O ke va o ke va ko le mufasi nga le lou matua nga o ke fa ko le matua. A faapea o le ava o le amu ai Oh, o kulafono foi o le mu e gata i le fasilima ae ese lava le mu e oo atu i luga i le 11 fasi. Aia. Ia nga ua uma maa o le mu. E le o E se la tagata mu e. E o le o le lou matua o le mea nga o le mea nga ta te fiafia foi le lou matua o le lou matua o le poko ia e e e e fai anga e oo loa le taimi e feiloai foi ma tamaiti ae vaai la le faiga o alafau o lou matua. Tupu le po lea. Mea na tupu matou nonofo lava. Toeitiiti lava o tamaiti ma ou alafau. Ou fai atu, o le a tou o ae faafefea au? Ua ou alafau seia oo se aso na tou omai lea avatu e fai ai ni tou sua alafau. Ia o tala ngai tamaiti foi lea fai mai ua matou lou matua osi aiga. Ia. Leaga maualuga tulaga o tatou aiga i Samoa, a o i Samoa le loomatua aua e laumanuia age i lea nuu, laumanuia age i lea nuu. I lou matua. E o si aiga le loomatua, ioe. Toeitiiti lava fai ai fagusosi i mea o aiga le loomatua. Aia. O i ngā lasi o vai eli, o i ngā vai eli. A lea e tautala atu vai eli. A o ai o eli lea o vai eli lea e talanoa atu. O a mai outou ma tamaiti. A le manuia. E ua sui whaalele. Le manuia vai eli. O a mai o le lou matua. O lea e alofa le toeaina o lea tausi lelei au e si toeaina. Se alu i ai oe e fai sou ie. O, anu sa fo ngā toeaina. E te whai ako le toeaina. A te foi kua hae mai lana faiva. O le fagota ia, o aga mea ia na fai i le aso lea na omai ai le auga e alu faatau ana i'a ma. Kai lelei. Ioe. Maualuga la mea faiga meaalofa lea na fai a le loomatua ma le toeaina. Manaia, e malo si lou matua, leaga o lou matua o le osiosi aiga ia, ae mea na e tumutumu loa tama le ave si toeaina i o le le ave si Aiga o si taulaga. O mea na e maua le fai o le ositaulaga. O fesili atu po o fai si toeaina fai mai ua faamaimai. Faamaimai a lana faiga faisua i le Aso Sa, ia. Na la ua tuua ai o se i ai e se faisua. Ioe. Kalo mai. Leaga e maua a ua alu lava e fai faisua. Alu e ai ana faisua. Talofa. Ia malo a. Ia fafaga ai outou i aso la tou te atu i gā. E ese le manaia o keuga i le aso o tama. Talofa i si fafine i. Ailoga na ese le alofa o si au ama iā oe. Ioe, e alofa si fafine. Ia, lelei lava le mo le fafine mapo ava faapena e. Ioe. Mapo kange ma. Ae vaai o ae ae vaai o i ai Vaieli, nganga mafe, nganga magogofo fai mai si fafine vaai, aua ke soo le amio o le kou tiga ma le kou tama. Ia, lale, o le kou tama, ia lale ua alu ia faapela, a o le kou tiga, ia lale ua toe nonofo o Vaieli ia, ia lau fai mai, ia o Vaieli ia, o le kolu ia, o Vaieli. O le lea ua nofo ma le tamaloa o Lokuma. Ke kia ma le feuli i le vaiaso lea, a lea ua nofo ma le Olokuma lele. Ia ua foi o lona matua o lana lea mea e fai o le vai, o le eli vai. Maga eli age lea vai, eli age lea vai. Ia ua ua mai ai si aiga ua alu atu fuai ae eli. Ioe. O le loma matua o le vai, o le fai vai eli ia. E tau atu loa le loma matua i le vai a le isi aiga o lau ia na alu atu loa lea le eli ae alu atu loa faalautele le vai eli a sina aiga. O le eli ia o le toeaina. Ioe. Ia o le la mea lena lea e maua ai a la tupe, o le o a fai vai eli a aiga, ia, ma eli eli atu ai ma latou una mau. Ioe. Galua, galua, galua uma la ma le toeaina i le, i le, i le mea na fai mai ngā makama le Samoa. E, e leai. Na o au. Ai se a, a le mea le si kuina. O le anga vae. Ke i loka vaai atu le maalo atu a Siwinti ma longa ofu mingi i le ngapo. O moi ka fio lai vai anga le lou matua. O ofu anga lenga e vaai ai i Samoa. Ofu mingi nga nga mimingi ai ai Samoa. O sau a mau i nei, o le ae mimingi ai ai nei. O fai atu le kioa a le gamua lenei po o lou ofu kalaloa. Ia, ae, longa uiga ua atoa le wha vai aso e le ave a le vai ngā ofu mingi. Ia, a fea. A o ai anga ka. Ai ke iloa e le isi mea ngā lenga faapena le lou matua, o E.T. O E.T. O ia? T. Nga ngai loa loa foi o le ua sau E.T. i nei. Ia. Ia. Ofu foi, ai vai la o ia lako e okisi uma foi ia e songi i alafau. Ai lako a songi i le mea la i luga o le ulu o si kama o E.T. E ka fio la i le anga le lou matua. Le anga foi o vai taimi nga, vai taimi nga o whaigaluega. O le mea agaga masani ai a IT o le sogisogi. Ia foi sogi ae i. Ioe. I la au tetele o le matou fale ka sogi uma i lalo o le kama. Ioe. Ia e le iloa po o le a e alu e sogi i luga. O uiga gale lou matua au i Samoa o le o le e vaai loa i tamaiti i vaitaimi tamaiti faasalalau i Samoa ke faatoaga o ke fai atu la lea. E manao ia e se asa mea e fai. Aua foi vaitaimi nga alu ngo sa faigaluega lou matua nga le i le i le afo i le faleaiga nga i nga i Apia. Le fale Emelio, nga ke loa nga le fale Emelio nga fafaga ai outou. Ia. O toalua la sifi maela. Ia e la la kiki ia ma o maku. Faakusakusa mai ngā kiki ki ngā onga i malifa ia. O le leleiga o le loomatua, aua sa faigaluega i ina ia Emelio, sa fuluipu ia Emelio, a alu la pei o a e tai 3 peni le taga le loomatua i lena vaitaimi. E ga e fuluipu ae au peni ia e. Ia, aua o le mea lava na tupu ia maua ma Emelio. Ai e foi le tama le loomatua ma Emelio. E, ngai vaai ai. Kua tautala lou gutu. E i le tama a le loomatua ma Emelio, ae vaai nei foliga o le tamaitiiti e Emelio, uma mai lava luga o le tumu ai a i lalo i ona tama. Emelio, Emelio, Emelio tamaiti. Ngai foi e ingoa ia Emelio. Oh, lona uiga la a alu atu le loomatua pei e faapena pei e amio lilo le loomatua. O, o le sifi. E leai e le o se amio lilo o le amio. O le amio ua masani ai. Ia. Ae vai ua ou televili mai o isi au friends nga i ngā ia o kou fai mai e le malolo lo matua i lalo le po le fai le pokalami le ua ku lunga le ua ku lunga oka oka i faku le lo matua po angi kuku i lunga i taimi o faafiafiaga aua le se i saofai ai i lalo a longo uiga ua lako. Ia ae avange avange i le po o le faafiafiaga ma le malae taalo. Ia. Oka oka o le malae taalo e te fiu e savalia le isi pito o ia pei pei o le fetamoeai a le taxi lau pasese le loomatua. Pei o le taavale lea e ave i totonu polo le kapi. Pei o le feoso fai le taxi tau sue pasese le feoso. Sumu ane i le loomatua ke ke ia loko o fea e mea ke nofo ai, o ke nofo ai, o, e ke suesue fua le mea nofo ai. E i le loomatua. O le faaaogaina o nofoa o le malae ua leai nisi e nonofo ai. A o le taugata o le mea na ave i le leitio i totonu ae la tuu le nofoa le leitio ae maski solo sia latou na nei. Le lo fai tamaiti taalo. Ka fia ola e le lou matua ma aga le leitio le loomatua e faanofo i luga o le mea foi lea o le VIP. Ia. A ke o la ko. Ia e le o tagata uma foi e tausiga e fia o i luga o le VIP ona o le fia nofo e le i manofo ai se loomatua nei. Ia, ia. E nofo lava si faatonu i luga ma si ona faletua e ka atu i lalo i. Manatu o le lou matua e fai mai aga ia, e fai atu, o le a la mea o le VIP? E fai mai le lou matua, o le vaai, le vaai i lalo. E vaai i lalo o le fogatia. O le faaumiga o le VIP o le vaai i pau i lalo. Lona uiga la ka le nofo nofoa VIP e le iloa faapafau. Lona uiga ka leo fale lou matua. Ae vaai, e fealuai ma lenei pine. Ae faatoa ou logo o le mea la lena lea e masi e alu e tau i tama foi o nofo luga o le VIP. Ia vaai ia oe e uiga o lou matua. Ae ke vaai o i ai, o le laiti o tamaiti e alu puepue ata ai lenei lou matua. Ai anga le lou matua. Ka ke maua atu. Ke alofa i lau fanau, pe ia o tamaiti o lau fanau na fanau Ka ke maua atu se tulimanu e. Pei o la e puega ngā foi lele le faiga o aka. Ka fefe ai loa e le toeaina pasi faisua o lona uiga e ku ai le faisua le toeaina. Ae fefe lona uiga o matua papago foi nei mea i kapa leaga o le matua o le vali ia e oo i laumata. Ko au vaai e ia lago na faaaoga e le lou matua mai o i falepagu gale gale. Na papago ai o ngā alafau mo ngā foli. Ae ke uma koe whekau ifo le taaloga i le Aso Sa. E. E le po o le a le mea ua le alu ai i luga o le VIP, ae ke ua sau le security fai mai, o ngā ua taofi le tou loomatua i ngā. Ua alu i fale, le fale, fale le taua o alii, ae le o se fale ngā e tau galue. Ia, ua e tusa alii ma tamaitai. O le ua faataga e le Malo lenei. Nga ou fai atu, ea, ea, fai mai i, amioga ngā tou loomatua, leaga maua atu nei, o la e i o i le fale, le fale o alii. Ia, ae alu Sagala i le fale o tamaitai. Ia, o fai atu lea ia, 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 onosai, o si a matou loomatua, o laga kali, o laga kali kalese ia, sau mai, o laga kali kalese ia ngā sau mai mai Samoa. O laga mea ngā nga fai Samoa, le alu i fale o fafine. E le iloa, e le iloa e sikulaki o lou matua e mafaufau i matua ae le iloa gaega ke iloa aga mea ga e fai. Fai taimi foi ia, kasi le fale kaele foi lele a tatou lea sa i luma o le fale o PP. Ia. E o atu nai toeaiina faatautalo foi ia mai tua, ia la e siamu mai lou matua. Ai o le ngai pe fai kou kala i lou toalua alii faamolemole. Oi, ia. Ina ua ala koe inga. Se mo lea, o se mo lea ua sau. O lea koa a e mai lou faiva nga o kui e ei ia. Le lemo, le lemo. Oh. Wa mai oe. O kia kia lea. Ia, ale manuia faafetai. Malo o a mai o kou makavaise. Ia le manuia, manuia matou uma, pau lava le mea, o le ua o le suiga o le tau lea foi e tau faapea ai tamaiti, ia na o mea ia e sosolo le tino o tamaiti ia e leai manuia. O a ngā mea, ni utu po o ni a ni ngā maʻi ua maua ai tamaiti. Mo le, mo le, mo le ila o tamaiti masani aga na oso ia lea ua fofo. Puni ila, ni puni ila. O ila. O ila? Ia, o ila. Ia ave i o i le fale e fai ila, e fai ai ila o tamaiti, aua le te nofo ma lote ne i te ua e ila ai foi oe. Le ua fofo. Le ua fofo. A ko aga e fofo ngai tamaiti ma fofo si ou toalua po o a mai. O le ala ngā kua i ngā ula ua e ula mai ai. Manaia lou pale ma lou sei, a o le ula ngā ua pe ini aulo mai lou tino. E ke iloa alii, alii koiga, e ke iloa a le lemo, le lemo. O le vaiaso, o le vaiaso fou le faamanatu ai le aso Sa, o le aso Sa. Faamanatu ai le aso Sa tama. Me lemo lea ua ke kea me lemo ma lou matua. Oi, au sisi foi toalua lou matua le ua i ai. O fai fai pea lea ua ala atu. O ai? Fai pea lea. Fai fai pea le koiga lea. Ua galo ona ou fai atu ia te oe, fai fai pea lea. Sorry. O lea mo ua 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 kekea mai lou matua na ave i le falemai oti ai o ua ai o le faisua le vae. O le lema aveaga taufee a lou malo. Au fai fai pea lea e fai atu. Talofa fai fai pea. Malo le soifua kikia. Malo lava, lo lava le onosai. Malo lava. Ua mai oe fai fai pea. E le avatu le poi o loo manuia lava faafetai. O lau amio, o le ua whaingoa ia fai fai pea, ua ngai whai ara ngā amio ke whaia. Ia alaga e le kuua o le amio. Io e o ka masaki ai lava. E kuuloa mai le koiga. E, o le oki ao lea alu, ia, oki lea alu. A le mea lelei o ngā e kau ke o i ngā le poi. Ia, lae alu le lae whainga lua, lae ingisigia. Ia whai whaelelei ngai o kei, aua le so so ia ia. Whai lava oe ma kama o kamaiki. Ioe, lae manuia, ma whekau ifo ia lae manuia ngai ma sianga whangau. Kano. Ai. Oi ua whangau. Ia, o whailongo ko olua. Oi? Se kenge whea ngai Se ngofo ai. kenge whea. Koe ngofo ange fo kamaiki Ke o kou koe ai. ngofo ai mangai kamaiki. E ka sengi, e ka sengi fo ila e ngofo mai anga. Ia sa oa. O Sa oa. Se ka sengi mai sa foku. O le ka sengi, e ka sengi la ua. Ma mea o se ka sengi ngā maku i ngā sa foku. Ia ngā o le ka sengi. Ka sengi i pua le aiga. Ngā, whai ave ele ka sengi le aiga. Io e, ai a. Ai, e, si fo. Ua whio kau sanga whai whai pea. O whai whai pea le e kaukara. Ia, ua whio kau sanga. A koru se o o se mo le o le ai le kamane o whai ke ke o pe whangau. Io. Oh. Io, e whia kau sanga ngai ngai pe whanga. Ka ui o le ka ia vai ngā ua le io ngi whai me 30. Ua fiku uru ma le iwa. O ua fiku iwa. Io. Fiku iwa. Oh. Fiku iwa. Vai makua, whai whai pea, vai makua. Ia ua Ioe, ua makua e le makua. Vai makua a. E ua ka makua ia i lava. I. Ia o a mai la oe makamaiki. Ale manguia, manguia ma ko uma, manguia ma ko uma. Ua kala lau pe isionga. E le, o le ke alu i Samoa kala. Lai whaapuku ai Samoa. Whaapuku i Samoa e ali. Mo. Ma O io la. O lole sio la ua ave i Samoa o kipoki. Oi. Ai te a. Ua kango vale. Ua maua hoi nge o kango vale ai le si kamaloa. Ioe. Oi. Ai alofa aku, aua ke so e le kama o lole sio sole. Ia la nge lole sio kau oi wa ngā fai te ova i ngā whai whai pea. E le ai, e le so ua kali, o le o lo ua kali. Ali kia. Ioe. O ngalo ia ke o e lau whangau makua. Ae. E lole sio o lo ua kali, e le so ua kali, o le koa mango o le koa mango o le ngei mawhine. Malu kau sao mango o le ngei ai viwe. E la ku nge lole sio kau oi wa le kai. E o le misa sai le asa sai le ai ai se meo. au e nei fafine a moso, ka le iloa po o fea a maua ai ni tamaiti. O ia, e le se lua whanau ma ma le lomatua. E le te lua, e le mo te lua whanau ma le lomatua. E le whanau, e a maki o ai koe. E a le talosaga pe whanau nei fafine pe leai. E fai aku nui kau e fai mai o lomatua e pā. Oi, ia viola. Aku lea, oi, a pā la. A pā fea. E fea langa whapā le lomatua. E le i pā lava le lomatua kanu. Ioe. Ai alofa tele aku ke kia aua le pā lo korua. Ua lakalaka le Kerisimasi nei te ua fai ai ni mea faapāpā. Ioe. Talofa e fakali mai se ka talanoa atu le lomatua. Oi. A ia le hai si uma. A? O a mai. Lo fale. Alo. O kau le iloa aku e lo makua. O kau le iloa aku e ua leaga o fela. Oi, sorry. Ia malo. Malo lo makua. Lo makua, o a mai oe. Are a manuia faafetai. Oi, talofa. Manginga ma ka mo ka maiki. Ua whanau aiga, ua koe whanau ko aiga. Leai, le ua koe faafoi kua. Oi, ua koe ave kua, koe amata mai e le pepe. Faafoi kua. Ia ranga o lo kōrua e tele ai le kua longa kō pe a kō. Ia. Ae ua lelei fai e kuku a e luma langa mai pe a. Ae ua koe whaakele i kua langa. Nga ma nga kāinga kau masinga. Ioe, nga kau masinga. Ia ai ua kau le ongo po le iwa a ngā ae e alu ai kua. Nga mea kalangoaga nei ma ma le toeaina ia ma faifai pea. Ia, a le a se ka la fai pea. Ioe, fai mai faifai pea. Fai mai, bakale, fai mai le lou fai mai le toeaina, ua leva ona lua nonofo e le i maua se lua tamaitiiti. Au fai atu, o a ia tamaitiiti a ia, a lea lou a le toeaina ua matua a, ia. O au e pā. Ia? E pā. O lea tau fai ai mea faapāpā e ave A fai o lea ua ave, ave le faumai ua pā. Ua uma ka o le TV e makamaka loma kua ma le Ua le koinga e mai mea, o le mafanga o fau ke whamalemalia. E. Ua pā, o lea tau ave mai mea faapāpā. E kui ai le wafu lai sa le longa. Ioe. Ia, e fai mai a, ia la, ia, o inga kausia ia, o fa kua lama, ua lama o kausia oe. Leaga o te fiu o koe fai mai, fai se ka whangau, o ua pāpā. Ai fai o lo, ai fai mai le fomai ua pā sosolo. Ia. Mea o le papa solo. Fai mai ua papa silo makua. O fua, o fuaga le oso pā i le aso. E le avatua ai ko mea whapapa. Le mea le maua le mo le maulu pā le ua. Sei fai ni mea whapapa ngā vaku la i o ni mea akamaiki. Ioe. Ka lo fai sina. Sau le loma kua. Sau mo longa le loma kua ma longa pasa la lau fe kaui ma le fia pā o lo inga. Ka lo fai sina. Ai, ai, ai. Ai, wala ba o mo la whapapa le la fai. Ia, ai, ia. Ia me sili whangai ke alofa mo ia si koe inga. Malo fo ia e. Ki sa molo wa kari o lori sio. O savali oh. O war ko inga. Ua fiu ia se kama whakarikari. Aku ngā mea kari whakawhaka le koe la fo mai. I, la la ua alu Samoa. Nā ua whairanga mea whakawhaka i no mo kai ngā mupa. Pepe Ala ele me ke fai mai kango lou ie, ele suru mau lou ie. Ai sui, alu ia o whai lou ie. Mai le le ko inga le whai ua kū mai ua le isi lava lava. Oh, oh. Alu whai ho ia ma whai nau mi kia fura kongo le ulo. Whai ale pūlou le ulo. O inga ngā ko inga alu ai whango, kalu ave au ngā lava lava e kongo le ulo. Ai le lo, ai le lo po le wha mango kongo le ulo ia ia lava lava ko inga. Ia ma ko whai o ko anga whai e au ko inga ia sora. Ka lo whai si koe inga. O makua si o kama o. Ia whai whare lei, whai whare lei si koe inga. O ngā e a foi. E whai ama sui o ngā kai ngifo. E ave ai le whare mai. A mai e mo meo ngifo povi. Ia, o ai aso e tangi ai le povi, e pei aua e faafofoga le tangi a lau povi foi lea sa i ai. Ia. Ua le povi foi lea oe lea na faaigoa ai lou igoa e alu atu ai i ina. Ea, e tangi faapena le toeaina. O nifo o le povi na le faaaoga e le toeaina. A moe la le toeaina o faafefea ona tangi pe a moe le po a lou matua. E le le tangi a le. E tagitagi a pei a se povi. Ia. Ia vae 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 faalogo ia. Povi ana. Aua. Povi poa. Ia vae ia poa le poa ko fesili mai ia te au. Ke faavalevalea ma ou fesili. Ioe. O le tangi la le povi poa ea. O le tangi ua fia ai. Ia, ko e tangi la. Ah. Lau fai mai lau ai ai. Lau ai ai. Ae ala le povi tamaitai. E le i sau le povi tamaitai o le alu e taele. E le i taele le povi tamaitai. Koa, koe titi a sau. Ae faafefea pe a tagi le povi laitiiti faagale ua fia suisui lona tiga? Faapena, o le povi na le tagi mai o. Ia nga o le tagi a le pusi. Ai, e faapena se tagi a le pusi. Faavalevalea mau. Ia ua fagau le tamai pusi foi ngale a oe lea na aumai. Ia. Ua fagau le pusi a Faikeke. E tai māngaia. E fia la le tolo. E mai le pusi ua tangi mai fai mai. Ua fagau, fai mai le tangi e si mea. I. Ai ai fai mai le tangi a le pusi a Faikeke. Oh. Sala fai mai o ngosai. Ngosai ngā la koe ki kia ungo mai le lua. Ioe. E au faalogo atu ua tangi ai ma Faikeke. O lona uiga o le fagau a Faikeke. Ia. Vai vai le leaga o le tama ua nofo faafagau le pusi. Lona uiga le fai mai le pusi. O au! O au! A le fai mai Faikeke. E le o au! Ia o uiga ngā mo mea o mea ola e. Ioe. Tātou ke le oe. E fia ola, tagata ola. Ioe. Ia, atonu ua, ua tātou tītau mai. Ia, taimi o lau polokalama, ia, e moni lava, ia, e fai alofa atu leaga o tou polokalama i ina, e feagai ma nisi fuafuaga foi ua faataoto, ia, matou te le manao foi e solituaoina ia tulaga o fuafuaga faataoto o le polokalama, ia, ae ua matagofie lava le tatou fesootaiga i lenei aso Tiatia, matagofie i le faafofoga a le tatou atunuu, ia, aemaise foi o feau matagofie e pei ona aumai avatu ia i tulaga o mea o lo o tutupu ma alia'i mai i lo tatou nopiai ai i nei atunuu ese, ia o lo o tatou nonofo maumau ai. A ua manatu Tia, ia lafo atu ia i ina, a o le agaga maualuga lava Samoa i lau faafofogaaga, ia ia faitau ane ai sa matou auaunaga ma sa matou tautua faale-auau, le gata foi o le siufofoga o le taeao fou atu i inei i Amerika ma lana polokalama o le mapu mai i fale nei maua ai le fiafia, ia a o le soo tauau, ia ma le usoga e pei ona i ai le tautua mai a le tatou leitio o le 195 Amo, ia mai Aukilani i Niu Sila, ia le faatonu ma le leitio. Ia o lenei taimi, ia momoli atu ai alofaaga tele o le susuga i le faatonu, aemaise foi o le taupulega a le siufofoga o le taeao fou, ia i lo tatou aiga faasalalau i ina i Aukilani. Manuia lau faasausauga le atunuu, afai foi ua paopapa ma ua le tautamaliia sa matou aga, sa matou tu, a o se upu foi, ia matou sulufai atu ia, ia lou titi faitama, ia e malu ai so matou le atoatoa ma so matou, ia manuia tele ia fuafuaga foi ma faamoemoega Tiatia feagai, ia manuia lau faafofogaaga Samoa. Malo, faafetai, faafetai. Ia, pe i se vaega, a lele i avatu lau pito lau, o lau fesili. Nga foi, nga kisi ia le faatonu o le tatou leitio i le taimi o faafiafiaga. Ioe, ioe. O le pisi o le matou faatonu le afioga i le Tuilaepa ma le faletua i le faamoemoe. Ioe. Ia. Ou vaai atu le, ou vaai atu le faatonu e, ia fusi atu lea, fusi atu lea tama taalo, malo faafetai, i ua alagi foi koe fusi ma le lou matua i ngā, ia, malo a mea sili ngā ua vaavaai atu foi le tulaga sa i ai, ia, ae viia le alii, e se foi le manaia le vaavaai atu le taulamua mai o le Afioga i le Faatonu po o le faamoemoe sa i ai, ia, o la outou tino lea ma la outou auaunaga lea mo le tatou atunuu, ia e malo fai o le faiva. Faamalo atu foi i si toeaina ia ma si loomatua lea na tatou talanoa nei, alofa atu ia oe faifaipea. Tai, alofa atu. Alofa atu ia oe faifaipea. Ia alofa tele a lea foi alofa atu tamaiti ia te oe. Lea foi alofa atu. Ia, manuia foi la sia kama. Se faakofa atu se ua kali. Se faakofa atu se ua kali ua matua se ua kali. Hi daddy. Ia, sa, o a mai oe. E lea sa lua i lea ona lea ua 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 latou ia ia mama au mo i o. Aisea? Ua uma la ua aoga. Talofa e, ia lelei nofo le aoga. E i sau kaulotoga fai o le aoga? A? Ai sau kaulotoga fai le aoga? Na fai lau tauloto i le manu laitiiti le sa tu i luga o le ifi. E faapalagi? E faasoa Oi, oi e le aoga Samoa, o le aoga Samoa nga e oi oi lo. Sa makamaka si o i le manu, le haka foi le le manu. Oi, kaoga, oi, sao. Se kaoga ia, sa kaoga sa ne fele. Daddy, Daddy, I love you. Kaoga sa kaoga fai le le haka le manu Samoa le fai ma. Kaoga fai mai le haka Maori. Si o tama foi. Ia le la uma fai aku e dad e kaoga mo si o kari fai mai le haka le manu Samoa le fai nga. Kaoga lolo dad fai aku le haka. Ia, se manu laitiiti. Sa, o le haka le manu Samoa. A? O le haka le manu Samoa. Ke oko foi lenei manu laitiiti faamaifi i le faiso. E le iloa e au foi le haka Samoa. E laitiiti la. Nga tetele O le ai a loa fai le manu O le a mafiafia po o lenei manu laitiiti. Ia lelei, alofa atu mo ito kani wai ba. Fai anga le mea mulimuli foi lele. Ia, manu Samoa, manu Samoa, hi. Manu Samoa, le manu Samoa e o mai Samoa. Hi. Ui. Ia nga, nga ia nga. Ia, la nga, le ke jo kani. Ia, au kia, au kia. I love you, Daddy. I miss Love you, son. Love you, son. you, Daddy. Yeah, love you. Fellow, fellow king, yeah. Love you, mame. Yeah, I love I love you. I love you, Daddy. I forgive you. I forgive you. Kill you. Yeah, I love you, Daddy. Yeah, yeah, pasa. Yeah. Pasa. Ia, alofa lelei lau kiga, ua lava ia ngā kiga e kasi ke lua nofo e. Ia, alofa. Ia. Daddy. Uma. Ia. Ia, lelei faafetai. Faamalo faafetai atu i le lua vaaseelua lenei foi taeao. Tama Malii, ia, e le gata foi i lea lau tofa Sagala i le tatou polokalame. Ia, ua toatele foi tatou o ma paaga i luga o le tatou polokalame i le aso. Le gata foi ia te i latou i Amerika le Malo tele, ia, a o tatou o ma paaga mai tafa e fia o le lalolagi. Lea ua maimoaina foi lenei taeao. Maua le ata o le vailaau sili lea ona taua o nai o tatou tagata, aemaise lava le mafuta mai a nai o tatou tama ma tina matutua. O lo o momoli mai a latou alofaaga i le tama ia Tavaomalii, ia, ma le latou tala, ia, e misia lava ia lea tamalii, ae faafetai ua avea lenei polokalame ua toe maua ai se feiloaiga ma latou toe faafofoga ai foi i le siufofoga malie, ia, aemaise foi o le tulaga o le taleni, ia, o pei ona i ai, ua avea lava le taleni o le toeaina, ia, ma le fesuisuiai ai foi o ona toalua i lenei vaitaimi, ia, ae o lea lava. E le gata le suisui o toalua koe suisui mai ekalesia. Ia, e le afaina aua le tuuaia mai ia te au ae tuu oulua. Ai aua o le tolu le faaeteete ia ua alu. Ioe. Ioe, a faafofoga mai. Ia au, ke lua fia kui au ke lua le maua au leaga ou te matua ia oulua. Lea foi na e le mafai ai ona matou mulimulitai i mea e fai a le toeaina matua. Leaga e faaletonu ai matou ma matou taitoalua ai ua lava oe. O le loomatua lea taunuu ai le upu foi lea a tatou, se o loomatua ina a le malasia. Nga o koloanga loomatua ua pa. E le toe whangau, ioe. Ngai le lo matua ua pa ai pa ia. A kau mawhai e whai tonga whare whapapa. Faafetai atu foi le susuga i le Faatonu, ia le afioga ia Tuilaepa, ia i le auaunaga foi ma le tatou tautua pei ona i ai, ia maua foi le avanoa tatou te fesootai ai foi. Ia, aemaise foi avanoa lea ua faaaogaina ai oulua i ina i le mea na lua sosola atu ai ae maua mai e le afioga i le Faatonu. Ia lea foi ua toe vaavaai atu ai ma lua fanau ia o lea e sue oulua i lenei foi vaitaimi. Ae malo faafetai, faafetai mo le Ai ke le koe alu ai sa mo ngo le o ni o pepa e whai. Tatou talia ia pe fia ni child support la mulimuli mai tua o Tavai ma Seumago. Alofa ke a Tavai ma Seumago. Ia malavea. Mea koe ngau ko Lea ua poko le make, lea ua poko le make le makou faatonu nofonofo ai pea i nei. Ia, ioe. Mea ngā e kinganga maua e le alu ai Samoa. Ioe. Ia, e taua lena, e tutusa lelei lava ia le faatonu a outou ia ma le ma le le afioga ia Savea e fiu e kukuli Samoa e le o. Inga e anga whai ngā palongi ngā whai. Samoa whai mai, ua leai a nisi o le makou aiga ko Samoa. O Savea ia, o Savea ia whai aku Samoa whai mai ua leai ni au nifi. Ia, e leai o mea kākou ke fiafia ai. Ioe. Ai me sili e le o mulimulitai foi le susuga i le Faatonu ia oulua ma lua mea e fai. Ia ai malo faafetai. O le agaga fiafia lena, taualuga o le tatou polokalame lenei aso i le fiafia ma le ata e pei ona i ai le aso. Ia, ua mapu atu foi i lua maota, ia, ma tatou fiafia faatasi ai, ua talatala ai le matagofie o lenei foi aso, aumai, avatu, ia, tulaga foi ona i ai tatou fesootaiga. E i ai le faamoemoe o le a tatou toe mafuta foi i le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia momoli atu alofaaga le Pulega o le Radio Samoa, aemaise foi le aufaigaluega, ia, i le afioga i le Faatonu, le afioga i Tuilaepa, aemaise foi le aufaigaluega, faapena foi le lua vaa seelua, ia, tautuaina o le tatou atunuu. Ia faapea foi alofaaga uma lava o tama. So o se Samoa o lo o mafai ona mafuta mai i lenei foi aso, molimoli atu a matou alofaaga faamanatuina o le Aso Sa o Tama. Ia, o lea foi ua alo atu i ai matou, aemaise lava ia le susuga i le Faatonu, ia ma le tatou aufaigaluega i ina, afai lava o outou o tama, ia e momoli atu ia matou alofaaga, ia ae manuia tele lenei aso. O le a foi se tautua ma saunoaga a le tou auauna vaivai a Tiatia lenei foi aso i tatou fesootaiga, le a se gagana ua le tautamalii foi le faafofoga. Ia, ou te asu atu vai malu i puega le faafofoga mai o le tatou atunuu. Sua faatamalii i lenei taeao, ia ua malie pule, ua malie foi le faalogologo i lenei aso, i le faaaloalo foi ma le tatou sua faatamalii pei ona i ai. Ia, tatou toe feiloai i le vaiaso fou, manuia fuafuaga o lenei foi vaiaso, tietia lenei foi itu o le tatou galuega, soifua ma ia manuia. Ah, soifua tietia, manuia le aso ma fuafuaga. Ia, faafetai, soifua ia. Soifua ia. Ah, soifua. Ia, lena Samoa ua outou mau faafofoga i nisi vaega taua o le tatou fesootaiga e pei foi ona i ai le tatou uso a leitio mai Niu Sila, ia, o lo o tautua ma auaunaina foi le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i le la foi tafa o le atunuu o lo o ua tatou omai i fafo mai o Samoa, ia, ma tatou mau atu ai. E i ai le talitonuga e pei lava ona fetalai Tiatia, ia, faafetai pe afai o fai le ata e fai ma vailaau aoga, ia, i so o se mafatiaga o feagai ma le tatou atunuu. Afai o e mafatia ona o le fanau i faalogo tata, ia, lena, e aoga foi i ai le ata. Afai o e mafatia ona o tulaga o feagai ma aiga o toeaina i le loomatua, faapena foi. Afai foi o mafatia ona o mai ma mafatiaga o le tino, o le mafaufau ma le agaga, o le faamoemoe laualuga lena o le auaunaga ma le tautua. E lea, ia, o lo o faagasolo le tatou auaunaga, ia, ae o le a ta atu le pese lea se i vasai foe o le tatou mafutaga, ia, ona tatou sosoo atu ai lea i le isi vaega faagasolo o le tatou faamoemoe mafuta. Ma le faaaloalo. Pese lea. Le alofa moni na ou manao i ai. Ia fusi au Faamafanafana mai O a ni faigata ma ni puapuaga E alofa moni e oo i le oti. Pele ea o oe le maataua Sa foaina mai i le Atua O lo'u ola ua lagona le vaivai Le alofa moni na ou manao i ai. Le alofa moni na ou manao i ai. Ua sola atu a'u ua vaivai ai le fatu. Oi talofa i le pele le mana mea. Le alofa moni mo oe le uma lea. Amanatu i la ta mafutaga Sa faanana i ai o le agaga E maligi ai o loimata Na faamaoni i le alofa moni. Le alofa moni na ou manao i ai. Ua sola atu a'u ua vaivai ai le fatu. Oi talofa i le pele le mana mea. Le alofa moni mo oe le uma lea. Le alofa moni mo oe le uma lea. Ia le sa Lio Tuanai, ia i se tasi foi o ana pese e loga le tatou atunuu i le faafofogaaga, ia le alofa moni, ia sili atu lena. Ia o lea ua sila maimoa mai le tatou atunuu i lenei vaega o le tatou polokalama ma le faasalalauga o lenei foi aoauli. Ia o lea ua nofoia ia le nofoa foi o le tatou Malo faaaloalogia i lenei foi vaega o le polokalama, ia a o faagasolo ai le tatou mafutaga le atunuu e i luga o peu o le ea, ia aemaise foi o le upega tafailagi. Ua matou faatasi atu nei ma le susuga i le Alii Pule, ia o le First Financial Security Insurance ia matou i inei i Amerika. O le susuga i le Alii Pule nei, ia o le fetalaiga lea ia Mataafa Ratami Fatilua, ia e alaala le alii nei ia i le isi vaega o California nei, ia po o luga i Oregon. O i ina e alaalatai ai ia le susuga i le Alii Pule o le Finance Insurance e pei ona outou silafia ai. O le avanoa lelei lenei Mataafa, faafetai i le alofa o le Atua aua e ui lava ina o tatou vao eseese, ia, ae o le ala e i ai le maatui ma le maagao o lea fuaitau o le atunuu. Peitai ane ua avea foi ia mea e tutupu, ia aemaise foi o fuafuaga matagofie sa alo i ai lo tatou atunuu. Ia o le agaga faafetai foi lea o le siufofoga o le taeao fou mai le Faatonu ma le Taupulega a Mataafa. Ia o lea lava sa e auauvasa mamao mai lava foi, ia ona o le tapuaia ma tatou ia faatasi ia i le patipatia o faiva o le fanau, ia o alo o le atunuu, ia e pei ona molimauina. O le mea la lea, ua fiafia tele le leitio faasalalau, ia ua maua ai ma le avanoa, ia e tatou te fesagai mata ai, vaeane lau fetalaiga Mataafa, ia ae faafofoga foi le tatou atunuu. Aua o lea lava e le o misi se auaunaga ma le tautua, aemaise foi o taimi o polokalama faagasolo a le siufofoga o le taeao fou, ia ma tuu lava i luga le tulaga o le taua tele o lenei faamoemoe tele o lo o ua uma ona maea ona e tapenaina. Ia ae lelei lava le faafofoga o le atunuu, ia a o avatu manino nisi mea e le i ausia e nisi faatalatalanoaga muamua, aua o lea na maua ia tala, ia sa faatalanoa muamua lau susuga, ia o le upu moni lava e le i mafai ona faamalieina ia lena faatalatalanoaga e tasi, ia i le lausilafia pea e le atunuu. Faataotoga manino o Mataafa o vaega taitasi ia e pei ona atagia mai i le faamoemoe o le company insurance. O le itu muamua lava Mataafa, se i fai lava sau saunoaga, o le a le faamoemoe na alai lava ona ae, o le a lava le faamoemoe ona alai ona ae i lau fetalaiga o le a e faia lenei company foi insurance o tatou tagata po o tagata lautele, o le a lava se faamoemoe autu Mataafa ma le faaaloalo. Ia, muamua lava, faafetai mo le faafetai mo le faafesili lau fetalaiga Sagala, ia faapea foi tafatafa ane o le fetalaiga ia Tavao Malii. Lenei foi avanoa ua mafai ai ona tatou talatalanoa, ia, faafogafoga foi ia uo ma paaga o le siufofoga o le taeao fou. Ia pei foi o le faafesili ua fesili ai, se mea lava ina faamanino muamua, o le kamupani nei o le First Financial Security, e le o se kamupani faapea o lea ou te owner-ina, ae tusa o le kamupani o lea ou te faigaluega ai i totonu. Yeah. A o le kamupani, tusa o le kamupani na faavae i le 2006, 2006 na faavae le kamupani lenei. O le mafuaaga na faavae le kamupani lenei, o le kamupani lenei e faapea, e tai pei o le faiga o le car dealer, e tusa toeitiiti lava 20 le aofai o company insurance o lea e matou te faipaaga. O le mafuaaga e ala ai ona manaia le kamupani nei ma lona auaunaga, se i tulou, e le mafai pei o isi company insurance, e tasi lona uiga e fuafua lau insurance i le manaoga lea e i ai. Ia manino mai. Faataitaiga nei se i tulou lava ia suafa foi o aiga ma faapaiaina ai ua faamamaluina ai e tai pei o le fetalaiga ia Tafao, Ia, ua ia Taavao Malii. E ese le manaoga o Taavao Malii i le mea tau insurance, ese foi le manaoga o lau fetalaiga Sagala. Faapea foi le susuga a le Faatonu ma isi tagata ese. O lona uiga, e le tatau la ona faapea e se i tulou le gagana, e le tatau ona Tafatasi. Ia, pe fai faasapasui, leai. O le manaoga o tafea, o taavao malii, e tatau ona i ai le insurance e fetaui tonu lava ma le manaoga lea. Ia. Ia faapea foi lau fetalaiga Sagala, faapea foi le susuga i le Faatonu. O le faapena la le auaunaga o le kamupani lenei. O lau insurance, e fetaui tonu lava ma lou manaoga. E faalagolago la faiga o le insurance i lou manaoga o i ai. Pei o lenei, a faapea o lou manaoga ina ia fesoasoani i le mea lea o lau retirement. O lona uiga, o le ituaiga insurance ma le faiga o le structure ina o lau life insurance, e faamuamua le mea lea e tau o le cash value. Ae le faamuamuaina le mea lea e tau o le death benefit. Tusa e tau manino mai le faapea, o le manaoga lea e i ai, ina ia vave le mea lea e tau o se tupe le mafai ona e maua e fesoasoani pe a e I faalavelave tau retirement, pe a faapea ua e malolo. Ia, o lau retirement na i ai ona faaaoga lea o le cash value lea e fesoasoani e faatupu ai lau retirement. Ae a faapea e leai o lau ua lelei lava le retirement, ae a o le manaoga lea i ai, o le a se mea e tulai mai lou soifua ma sou ola. O lona uiga, ona faatele lea o i i le tupe lea pe a faapea e i ai se mea e tulai mai lou soifua. O lona uiga lena o le faamatalaga, o le kamupani, e sue le kamupani le insurance e fetaui ma lou manaoga. Manaoga. Ia pei o sau Malo. faasoa atu lea. Faafetai, faafetai Matafa. Sau foi se taimi fesili ia le toe ulutaia foi o le tatou mafutaga, le fetalaiga ia Tavao. Ae o le suafa lava lea o le po o le igoa lea o le kamupani e pei ona faailoa atu i a tatou faasalalauga i luga o le ea, Matafa, ma le faaaloalo, o le FFS, o sau saunoaga i le faamatalaina o le vaega lea, le suafa ma le igoa o le kamupani. O le igoa o le kamupani o lea lava, o le FFS po o le First Financial Security. O le igoa lena o le afoiga le o le kamupani. Ia, lena, ua outou faafofoga le atunuu i le igoa o le o le kamupani, ia ma o lea foi ua manino auofala i le saunoaga a le alii pule foi o lo o vaaia le itu lea o tatou tagatanuu. Pei e manaia pe a tatou talanoa faapena, a Matafa, ina ia manino i le tatou atunuu, ia o oe lava lea ua tauavameaina ia lo tatou lanu ma le tatou gagana Samoa, ia ma lo tatou foi atunuu i totonu o le kamupani tele lea o lo o e galue ai i lalo o lana faamalumaluga. Ona oo mai lea o le fesili muamua, o le isi fesili o le tatou, e mafai lava ona e saunoa i vaega ia e pei ona manino lelei lona faamatalaina mai luga i o le living benefit ma lona aoga. Se i fai i ai sau saunoaga Matafa. Faafetai mo le faafesili Sagala. O le product lea lea faaaoga e i ai le mea e tau o le whole life insurance. O le tasi lena products faa-insurance lea e tele ina faaaoga e tagata. A o le IUL la, e i lalo o le products lea tau o le permanent life insurance. O le IUL la, ia manino, o le product nei e tusa o le 97 faatoa maua ai. O le mafuaaga faapitoa na ala ai na maua le product nei, ina ia alu le faamamafa o le aoga o tagata lea e tau faa-Peretania o clients, po o tagata ia e faaaogaina le insurance, le life insurance. O lona uiga, mo le lelei o tagata ia life insurance. O le IUL la, lea e i ai le mea lea e tau o le cash value, po o le tupe lea e mafai ona faaaoga i ni taimi o manaoga pei o le taimi o faalavelave. Ia. O le isi ona faaaogaina o le mea lea e tau o le living benefit. Pei ona ou fai atu i le taimi foi sa ma faasoa ai ma le susuga i le Faatonu, o le mea lea e tau o le insurance, new life insurance. O le a le uiga o le faamatalaga lea? O le ituaiga life insurance lea e i ai le IUL, e mafai ona e faaaogaina a o la e te soifua lava. A o le mea sa i ai le insurance, seiloga lava e maliu, faatoa faaaogaina lea. Pei la o le mea lenei e tau o le living benefit. O lona uiga, e mafai ona e faaaogaina faataitaiga lenei, maua oe le stroke. Ia, ia, po ua maua oe i le kanesa. Ia. Po ua maua oe i se mai po o se gasegase e manaomia le fesoasoani e tausiga oe. E mafai la ona e aumaia E oo lava i le 80% o lau insurance lea e i ai, e faaaoga a o lea e te soifua. E faaaoga lea e te soifua. Ia ma le vaega mulimuli la lea, o le a le mea e tulai mai i lou soifua, ona faaaoga lea e e o la e soifua. Ia aua foi fuafuaga o aiga pe a oo le taimi e ua oo mai ai le asiasiga a le maliu ma le oti. O le finagalo o le Atua i lo outou soifua ma lo tatou ola. Malo. Faafetai Matafa. Te talitonu o lea ua ua foi lea ua tapui faatasi uma lava i le i lau talifuaitau mai i le fesili ia vaega eseese ia e tolu lea e pei ona aumai ai i luga ia tulaga o le living benefits, ia o le cash value ia ma tupe la lea death benefits. Ia pe a maliu. Pe a maliu. O lea la ua atagia mai i lau talifuaitau mai, o lea ua atoatoa lelei ai i vaega eseese ia e tolu. Ia. O le fesili la e tulaga foi lea o le faataitaiga mo tatou tagatanuu. O lona uiga o lea o le faitotoa lava o lau fetalaiga Matafa, fesootai numera ma fesootaiga ia ua aumai e fesootai atu ai le atunuu. A o lau fesili, o le e tasi le peimeni i le insurance e kava uma ai vaega eseese uma ia e pei ona faamatala na e tolaulau manino. E tasi lava le peimeni pe a faapea foi lele o lea o le a saini ia pepa work ia ma malilie foi ia le aiga. O le faataitaiga pe o au ma lou toalua, o lea o le a ma mananao e fai le ma insurance. Lona uiga e tasi le peimeni e kava uma ai maua e toalua i le le a sau saunoaga faapupula i le tulaga lea, Tafa? Manaia le fesili Sagala, ona o le tasi lea fesili o lea e tele foi ia le tatou atunuu o lo o fesili mai ai i le tulaga lea, pe i ai se insure mo le aiga atoa. E i ai le insurance mo le aiga atoa, ae pei ona faamatala atu, o le mea e tupu, e le manino ai le mea lea tusa ai, o le living benefit. E tasi lava le tagata na te maua le living benefit. A o le tagata lea e maliu muamua, faapena. Tusa o le mea lena e le, tusa e discourage ai, e le, e le E le alu i luga o le fautuaina ai, fautuaina ai le insurance lea o le faaaoga le insurance lea mo aiga. Ae mafai lava ona maua le a foi na le insurance mo le aiga i le tulaga o i ai le aiga pei ona fai atu, e mafai ona valaau mai ona faatalatalanoa lea pe a faapea i le tulaga o le aiga. A o le mea lena, e i ai benefit o le IUL e le mafai ona maua uma e tagata ona o le mea lea o le aiga i le insurance, ae maua le insurance mo le aiga. Manaia, mea na e manaia le fesili, ona e uiga le fesili lea i le i mo aiga. A o le mea lea o le IUL mo le tagata toatasi, e tasi lava le peimeni e le suia po o le a lava le umi o le soifua. E mafai ona, na o, e mafai ona fai faapea o le IUL o lou alo, o le faateteaiga pe 12 tausaga, e mafai ona fai le insurance e totogi ai e 20 tausaga, ua uma ona pay off le insurance o lou alo lea. 12 tausaga. O lona uiga, e 32 ane tausaga, ua le toe totogia le peimeni lea. A o la e alu lava le cash value, o lea increase lava lona death benefit, o lea faapena foi lava le living benefits, o la e tusa la e alu lava i luga o tausaga uma lava e ae ai, tusa e increase ai, e faaopoopo ai, ae le suia lava le payment. Ae pei ona ou fai atu, e mafai ona fai le structure ina o lou alo le 12 tausaga, na o se 20 lava tausaga e totogi ai, ona le toe totogia foi lea. Ua uma, a ua alu lava, po o le a le soifua e tau i le 100 tausaga. 120 tausaga, ae le toe totogia se payment. Malo, faafetai. Ia, faafetai o lea e tele ia o le moomiaga i le vaisua o le fesili lea na avatu nei, ma le tali. E pei o tulaga o insurance mo aiga, tulaga o aiga. Aua e, ia o tatou ia o Samoa, e agai lava le mafaufau foi lele i tulaga ia e pei a fai se faamoemoe e tapena mo le lumanai. Ia. E taua i matua fanau ina ia i ai faatasi. E pei la o le mea lea e le ona moomia se faapupulaga au i lia lelei a lau susuga i le alii pule mo le vaega lea, aua e mautinoa e le mafai ona le lagolagoina e o tatou tagatanuu le faamoemoe lelei o lo o e amatameaina ma tulaga foi e pei ona e i ai i le kamupani. O le isi fesili, o le tulaga foi lele o le time frame o le insure lea o le a tatou saini pepa ai, o le a ou te avatua se faataitaiga. Manaia. A faapea nei, o lea o le a ou agree nei ma lou aiga o le a fai le matou insure, saini paperwork nei. O le a le umi e mafai ai ona matou galulue o matou consumer a le insure, pei ia mea uma e pei ona i ai tuutuuga. O le a le umi pe a faataitai po o lea faatoa uma le 2 masina, uma le 2 masina talu ona fai le matou fai le matou insure, a i ai se mea tupu mai i se isi o lou aiga, po o au foi, po o lou toalua, po o se isi o lau fanau. Ia. O le a le time frame a le company i le tulaga lea? Ia, aua o le e tele isi insure e le na ma le laina foi. Tele o isi insure ua te i faafuasei ona maliu le tagata e ona le insurance. Ae ua moomia le fesoasoani. Ia, ae tau mai le policy a le company, seiloga e atoa le 2 tausaga, 3 tausaga, 4 tausaga, faatoa. Ia, a o lea ua, pe mafua mai ona o le le manino lelei la o vaega ia ua manaia o lea ua e susu mai, se i faamalamalama faamolemole. Faafetai mo le fesili. Faafetai lava Sagala i fesili nei. Ona o tasi nei fesili lea fesili ai le tatou atunuu. Ae manaia lea maua le avanoa e faafetai fesili e faalautele ai ma e manino ai le mata o le vai i le tulaga lea. O le product lea o le IUL, e alu loa le payment muamua lava. The first payment. Ae tulai mai se mea ia te oe. Po o ai lava tagata i le insurance. Ua e entitled i le amount lea na fai ai. E in loa le payment muamua. E i ai le insurance lena se atonu se taimi ua faamatalaina ituaiga insurance lea e faatali i le 2 tausaga. A o le product lea, o le IUL, e in loa le payment muamua, a faapea la e tupu mai se mea, maua loa atoa le a foi. A faapea le faataitaiga, fai le insurance e afa miliona, a. E in loa le payment muamua, a i ai se mea tulai mai, maua e oe le afa miliona. Ia. Ma le isi mea malie, e leai se tax. E leai se tax i le mea lea e te maua atoa mai ai le afa miliona lea. No tax. Pei ona ou fai atu i le taimi na ma faasoa ai ma le susuga i le Faatonu i taimi ua fano. O le product lenei, o lea e faaaoga e le au maumea, ona o le tulaga lenei, e fai ma mea e alo mai ai i le faiga o tax. Yeah. E tusa pei ona ou faamatala muamua, e tolu lava ia mo suega tupe atonu e tolu lava product o lea i totonu o Amerika e te le totogia ai se tax i le sau tupe e faaaoga i ai. O le muamua o le Roth IRA, e leai se tax pe a e faaaogaina. O le medical bond, ma le product la lea o le permanent life insurance o le IUL. E leai sona tax. Pe oo i le miliona lau le tupe o lau insurance, e leai ma se pene e tasi e te spending ai mo le tax. Ae pei la o le mea lena toe foi i tua ina ia manino. E ino lau pemeni muamua, e i ai se mea e tulai mai, ua e entitled i la foi gale i le whole amount lea. Faafetai. Ia, o lena ua manino lau faafofoga Samoa. O le tulaga aupito sili lava lea ona taua o lo tatou nonofo malamalama i tulaga o mea uma o lo o feagai ma nei foi tamalii ma alo ma tamafanau o le atunuu. Ou te faafetai tele foi lava au ia i lau fetalaiga Mataafa. Ia, ona o le le faapito autasia sou finagalo. Ia, a o lea lava ua e susu mai ma lenei faleie e tatala, ae a le atunuu? Aua o le upu moni lava, ia o lea e faafofoga le atunuu. Tele o insure, ia o lena. Talu ai nei foi le isi maliu foi ou te tau foi au i ai, ia ua faapena ona maoaluma mafaufauga foi ona o le tulaga foi lea ua oo i le taimi ua le taugamalie le faasoa ma le saputu o faalavelave e masani ai le tatou atunuu. Peitai ane o lea ua faafofoga Samoa, o le auaunaga lena, o le tautua lena, o le fesoasoani tele ma le faamama avega ma le faaola totoga lea sa finauina e lenei alo ma lenei foi vaeatu le fetalaiga foi ma le suafa, ia fetalaiga ia Mataafa. Lea la ua outou faafofoga i ai, ia e leai e le faapea o ni tala avane ai, o upu tautino. Lau susuga Mataafa i le tulaga e pei ona o ta i ai nei, ua le a la se tulaga o i ai le turn up a le tatou atunuu i le insure, i le company? Toatele nisi ua. Faafetai mo le faafesili, Sagala. Ou te faafetai foi i le auaunaga o le a le siufofoga o le taeao fou. Mo se avanoa e faamatie ai ia le auaunaga. Tele ia o le toatele ia o tagata ia e ua maua ai le fesootaiga e ala i le a foi na le auaunaga o le taeao fou. E momoli atu ai foi lau lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai i lau susuga i le Faatonu ma lau fetalaiga Sagala e faapea foi Taavao Malii ma i latou uma lava o le siufofoga o le taeao fou, ona o avanoa e tou te tuuina mai e faamatie ai le auaunaga. Pei lava foi ona e fetalai i le taimi ua fano, o le auaunaga e faamatie ina ia mafai ona malamalama o tatou tagata. Pei ona ou taua i se tasi o ma faasoa ma le Faatonu, o tatou i Samoa, e te soifua mai loa, own e oe lou fanua. O lona uiga, e te le popole ai se mea e te taoto ai. Ae tatou te omai loa i fafo, e leai la, e leai se mea faapena, o le tupe lava mea uma. O lona uiga o le se vaivaiga, e taulia pei o lea na e fetalai ai Sagala, ua i ai faalavelave ua tulai mai, lea tou te tagatagai i le GoFundMe, lea i ai ma isi fesoasoani lea ua tagisi i luga i le atunuu mo ni fesoasoani i le tulaga lea. Ae pei lava ona avatu se vaivaiga, amatamata malie lava, e amatamata malie tapena, aua e tatou te le iloa le aso, le taimi ma le ituaso e asiasi mai ai le maliu i totonu o aiga. Malo. Faafetai, faafetai Mataafa. O le tulaga o le ia mo le mamalu o le tatou atunuu o lea faatoa maua mai ia le fesootaiga aemaise foi o le faasalalauga taua lenei ua matou mafuta ai faale-Malo valaaulia le tatou polokalama o le Mapu mai ai fale nei, ia po o le leitio foi a le Siufofoga o le Taeao Fou. O le numera lea e fesootai mai ai ia le fetalaiga ia Mataafa nei pei ona outou sila maimoa mai o matou faatasi atu i le Ofisa Faasalalau, o le 971 303 4732. 971 303 4732. Ia, o le numera lena e maua ai le alii foi e pei ona outou faafofoga mai ma sila maimoa mai, ia o alaalatai atu i inei, ia o mea manino ia, mea malamalama ia, e lelei ona fesootai ia te ia mo nisi faapupulaga e le o ausia e le tatou polokalama aemaise o fesili, ia ma le tali malamalama a le susuga i le alii pule o le insurance e pei ona i ai le First Financial Security valaau i le numera lena e pei ona faailoa atu. E i ai nisi va... Aua, mo le asa Le isi numera lele. E i ai le fesili lea ou te vaai atu i ai i vaaiga Paula Wilson. Ia. Ae a tagata ua uma ona totogi lau inisini, ae te i ua pule le ola. Manaia le fesili. O le tulaga lea, i le IUL, le insure. IUL. Vaai, a e mafaufau e pule lou soifua, malie faatali se i uma le 2 tausaga. A uma le 2 tausaga e pule lou ola, e maua le insurance a tagata ia soifua. Ae a faapea e uma lou ola, e le, e te pule lou ola e le i atoa le 2 tausaga, ua maimau la le ola o mea gau mea ia. Se i vae ane lava le faafofogaaga a le atunuu. Ia. Faatali lava se i uma le 2 tausaga. Ae alu loa lea e sisi lou ao. Ia, ona e i ai le Tulafono lena i totonu o insurance. O le 2 tausaga lea, e fai ai suesuega auiliili pe faamaonia ia mea ia na tuu i totonu o le insurance, lau application. O le mea lena, o le mafuaaga foi lena, se i ou oo lava i le tulaga lea. O le faataitaiga la, toe foi lau tala i le product lea o le IUL. Avatu loa lau pemeni, ae tulai mai se faalavelave, e maliu. Pei ona ou fai atu, e maua atoa faapea e afa miliona. E maua atoa le afa miliona. O le taimi e maua ai le lump sum lea, e le i atoa le 2 tausaga lea ae tupu mai se mea. Within i le masina, ua maua le afa miliona lea. Ae a faapea e maliu a ua tea le 2 tausaga, 2 i le 3 business days ua maua. O le eseesega lena o le mea. Ae maua lava le tupe atoa lea na fai ai le insurance. E te manao e faamanino. Se i oo lava sau faamatalaga sa gala i le vala lea o le 2 tausaga lea tele na fesili ai isi tagata. O le insurance lea lea e i ai le IUL, pei ona ou fai atu, i le taimi ua fano i isi faasoa ia na avatu, i taimi ua tuanai isi faasoa ia na avatu, e manaomia lou soifua maloloina. Lea la e pei o lea e na avatu ai se faamatalaga i le tele o taimi, ua i ai ia tagata ua fai atu, sue atu latou medical, latou mai, e le pasia. A ua faaaoga loa le asea, toe siaki atu e le falemai, ua pasia. Pei o ina ese le taulia ai pei ona fai atu, ua i ai tagata o lea ua fai latou insurance, ona ua latou faaaogaina le asea. Yeah. A o i latou ia e le pasi, po o i ai mai tumau, mai tumau o tagata ia lea ua faamama le toto se i tulou, vaega ia lea ua stroke, o vaega ia lea ua fai le tui. Maua le mai fatu. Cancer. O le vaega la lena, e maua foi latou insurance. A o le mea la e insurance nei, e leai se medical check. E le maua foi e latou se cash value. E leai foi se living benefits. O tagata la ia e faia insurance nei, a faapea e maliu le tagata, e le i atoa le 2 tausaga, o lona uiga, na o masina ia ma ana pemeni ia e fai, e maua. Faaopoopo ai ma le 10% o le interest. Po o tau manino mai O le insure, ia. Ia. Ae a faapea e uma le 2 tausaga ae maliu, e maua uma la le insurance. O le isi la mea e i ai le isi kamupani lea, lea e fai paaga ma matou, lea tele ina ave i ai ia tagata o le tatou atunuu. A faapea mai e tupu se faalavelave, le mea lea e tau o le faalavelave faafuasei, e le i atoa le 2 tausaga, e maua lava le insurance atoa. Ia manino mai lava mea na e lua. I le vaega lea e leai se medical check, mea ia e tau o le final expenses. A faapea e te maliu, e le i atoa le 2 tausaga, ona o se faalavelave faafuasei, taavale lavea, po ua soa oe, po ua e pau, mea faapena. Aumai le lipoti a le falemai, ua maliu ona O le faalavelave faafuasei. Tusa pe na o le 2 masina talu ona totogi lau insurance lea, e maua atoa lava. Ae i ai isi kamupani lea e matou talanoa foi ma faasoa i atunuu, i a foi na le i le tatou atunuu. O la e latou te faia le insure lea, me ka o le final expenses, ae le o lavea i totonu le insure o faalavelave faafuasei. Tusa o mea na ia manino e i ai nai tagata na faamalamalama i ai. E leai e a foi, e tatau ona i ai i totonu, e i ai le kamupani latou te faia le insure, e i ai ma le faalavelave faafuasei. Ona e i ai nai isi tagata foi o le tatou atunuu valaau mai, o lea e fai le insure, a lea la toe o foi e fai le insure o le faalavelave faafuasei. Ia na fautua lea i ai, e leai se mea e fai e latou e maumau ai tupe i ina. E leai se mea. Ua lava le insurance lea, ona o lea e i ai i totonu i i le faalavelave faafuasei. E pei tasi lena vaega o le auaunaga, o le faamatalaina i si o tatou atunuu. E ao ina manino i le ituaiga insurance lena e ia te oe. Ina po o le a mea e tulai mai, a ua iloa tonu po o fea le mea e faafesootai, ioe, i le tulaga o i ai. Faafetai. Ma lou faaaloalo lava. Faafetai Matafa. Malo. Ae tatou te le i o ese ma i luga o le screen lea tatou te faafesagai nei Matafa, na foi te silasila atu i ai. E fesili ia, o le fesili muamua o le tagata mai Niu Sila. Po o i ai se auaunaga a lautou insure i totonu o Niu Sila. Ia, o le fesili lona lua, o isi e alaala i a tatou i Pago po o Amerika Samoa. Ah. Ia, e pei e faigofie la Amerika Samoa, o le part o le o tusa o le territory o Amerika. Ah. Tele o palisi foi e pei e aafia ma kava ai. Ae lelei pea ona saunoa manino, o nisi ia e valaau mai fesootai mai Alaska. Ia, ae pei e mo outou uma nei, o lena ua tuuina atu ia le fesootaiga, tulaga manino e mafai ai ona auiliili lava i lou silafia ma malamalama lelei nisi faapulaga atili a le susuga i le alii pule o le insure, ia e pei ona outou maimoa mai o matou faatasi atu i le tatou ofisa faasalalau i lenei vaega o le aso. Ae ma le faaaloalo lava Matafa, e i ai nisi mea taua o lo o i totonu o le polokalama faagasolo a le insure e te silafia e ao ina iloa pea e le tatou atunuu. Aua o lea ua e faafofoga Samoa, tulaga o lo o i ai le auaunaga ma le tautua a lenei tamalii ma lenei foi alo o le atunuu. Ia, ua lea ua tali ai i manaoga o nisi o tatou aiga e ui lava ina ua tautuaupega lo tatou iloa ifo, ua tuanai nisi faalavelave e feagai ma mea nei, ua alu tupe i le totogiga o nisi insure, ia ae le mafai lava ona tuua ai le saili malo o lo tatou atunuu. Mea lea, ia, tuu atu ia le avanoa lea i lau fetalaiga Matafa, e i ai nisi mea e te manatu e ao ina faasilafia pea e le tatou atunuu mo le auaunaga ma le tautua. Faaaloalo. Ia, faafetai mo le avanoa. O product lea o le IUL, faamalulu atu i isi atunuu ia, Niu Sila, Ausetalia, e oo foi i Tutuila, Pago, e le o available ai. 50 state o Amerika, ma latou ma Puerto Rico ma Guam, o lea available ai ia le IUL. A o isi la atunuu, ia faamalulu atu e le o available ai le products lea o le IUL, le insurance lea. O lea ou te vaai atu lea sau foi le fesili a le tagata lea, e oo foi i ai latou ia le pacemaker, faamalulu atu e leai e te le qualify, ae qualify la i oe i le final expenses. O le uiga o le faamatalaga, po o le a le tulaga lea e te i ai, e maua lava le insurance ia i latou o lo o soifua ma alaala i totonu o Amerika i siteti e 50, ia faapea ai ma Puerto Rico, faapea ai ma Guam. O le isi mea, le isi products o lea i totonu o le insurance, na ou taua foi i le taimi ua fano, le product lea e tau annuity. O le product lea, e taulia ia i le aufaigaluega a le Atua. E ese le taulia ona o le product nei, e le faaaogaina ai se medical check. E le siakia. A o i latou uma lava o ni ekalesia e manao i faamalamalamaga pe faafefea ona faaaoga i le tou faifeau. Ia ona faafesootai mai lea, a ina ia faamalamalama atili ona o le tatou taimi, ina ia matala ma outou silafia ai le taulia o le product nei e kau le annuity, ona e leai se a foi, se medical check. E mafai foi ona faaaoga e tatou tagata. A faapea o i ai sau 50,000 o i ai i le taimi lenei o na e po o fea le mea na e invest ai, e mafai la ona e valaau mai ona tatalanoa lea i le faaaogaina o le annuity e mafai i le faaaogaina o lau seleni lena, ina ia mafai ona e malamalama i le tulaga o le fesootaiga o le annuity lea ma le IUL i le faaaogaina o le seleni o lo o ituaiga seleni lena. Ia ma lou faaaloalo lava. Faafetai. Ia, o lea faatoa manino nei lava ia le fetalaiga foi a Mataafa, le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala i nisi setete o Amerika, 50 ia setete. Ia, o lea lava ua outou faafofoga mai o lo o aofia ai outou. Afai o Georgia lea e te i ai, ia, o lea e te i ai i totonu i ina, i le circle lea e pei ona faamatalaina atu, o Hawaii e faapena. Ia, mo le laveaiina o le tatou taimi ma le tatou mafutaga i luga o peu o le ea, ia, o lena ua outou sili maimoa i le tulaga o le fesootaiga, toe faafesootai ane, ia, Mataafa Ratami Fatilua, numera 971 303 4732. Sili ia te ia i lana imeli ma nisi tulaga o fesootaiga faaonaponei, faigofie ai le malamalamaaga a le tatou atunuu i tulaga uma o le insure e pei ona. Ia, ae momoli atu le faafetai tele Mataafa. Momoli atu le agaga faafetai tele, ou te talitonu foi ua fiafia lava lo tatou atunuu faafofoga i le molimau mai, e le gata o lea ua e alaalatai atu i nei polokalama a le Mapu Mai i Fale nei, aemaise o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei foi vaega o le aso. Ia, a o lea lava ua e auau manino tulaga uma o nisi vaega, ia e tele ina siligia ai ia mea tau insure e le tatou atunuu. Ma o lea lava ua faafofoga le tatou atunuu, e momoli atu ai e fai ai ia au e fai ma sui o le faatonu ma le leitio, ia aemaise o Samoa o lo o faafofoga mai, ia i lou maemae foi ma lou saili malo, ia i tulaga o le silasila mamao i le tatou nuu ma i le tatou atunuu ma o tatou tagatanuu i tulaga o lo o pagatia ai i mea tau insure. Lea la ua manino le taimi nei, ia mo lau faafofogaaga Samoa, o lena. Leai se faamoemoe e faapea e totogi lau insure ae faamoemoe e te pule i le ola a le Atua. Lea ua faamanino atu ia te oe, e te pule loa i lou ola a la ua totogi lau insure, ia ua taunuu ai loa le upu foi lele, ia o ai a manuia ai na mea. Ae lelei ona e silafia, afai e totogi lau insure ona o se faamoemoe lelei, ia o lena lava ua tala manino le susuga i le alii pule, ia e leai lava se faitotoa e na te toe taofia ia lau aiatatau e tusa ai ma le insure na e saini lima ai, ia i le taimi e tupu mai ai faalavelave ma le moomiaga faale-soifuaga e pei ona i ai tatou. O le mea la lea, ia, o le a ta atu le tatou pese lea, ae le i taina le tatou pese lea, Tavao. Oi. Ia, ona o lea foi ua pulapula alagoto le soifua o le loomatua, o le toeaina. Le afaina. Toeaina loomatua. Ia, faafelele, pe le o i ai sou manatu i lenei insure, o le a sa oe faafofoga i le insure lea, o le a foi sau faasoa? Matagofie E pe? Manaia le insure a Mataafa. Ae o le mea lea ou te tau fesili atu ai i le packet lea a le tagata lea o le a fai lana insure. Ia. O le a se aofaiga o le tau atoa o le packet lea a le tagata? Tagata lea o le a maliu. Aua a faapea o lea o le a fai lau insure ae te i ua ou oti ae fesili mai le isi, o le a le tau o lau insure na? Ou te fia manao la e faamalamalama i tagata lau policy na faamolemole. Ia ma au foi lenei ma le susuga ia, ioe, aua e lelei lava le manino foi lena le faafofogaaga a le tagata la e tau fesili mai pe o le a le tau atoa o lau life insure. Ioe. Ma le faaaloalo. Faafetai mo le fesili, Tofa Tavaomani. Talitonu e aoga foi le iloa e auō ma au paaga ia tamaiti, le aofai o lau insurance. Ia pei o le tasi lena mea e faamaoni ai le tausiga o le toeaina. Mo, ioe, le tausiga o Vaili mo. Ia. Silo matua o Faamalele. E faalagolago le a foi na le le aofai o le insurance i lau tupe lea e te gafatia ona totogi i le masina. Oh, okay. Ia. Okay. Ia ma le taimi ma le soifua lea ua i ai. Toe faamanino lava le lave lea, ona e tele nai tagata na... O le va o le 50 ma le 80, e ova atu loa ma le 80, lea toe mafai ona toe fai sau insurance. E oo i le mea lea e tau o le final expenses. Oh. E le o qualify. Ae mafai ona faafesootai mai i le isi auala e mafai ai ona fai se insurance a le 80 agai i luga. Ia. E tusa la e mafai ona e valaau mai, pe a faapea e i ai se tuaa ua matua i le tulaga lea, ua 80 agai i luga, ia ona ta soalaupule lea. Ioe, e faasoa atu foi i le auala e mafai ai ona faia le tulaga lea. Ia po o tau manino le Ia, o lea ua maua atu. Aua o le taimi lea ua i ai ou tausaga, o lea ua alu lou 79. Laitiiti, toeaina. Toe tasi la le tausaga. E le qualify. Aio, e lona uiga la e sili ona ave ona ou alu e sisi lou uo. Le qualify, le qualify, lau fetalaiga, tama, ua 79. 79. Ioe. Ngai koe tausaga e tasi. Ia. Ia, a lona uiga e oo loa la le 80 ou alu loa sisi lou uo pe tiai lou tino i le vaa, le vaa afi ae ave i tai. Oh. Leai, o lea e A o lea avanoa le taimi lea lenei. Avanoa. Ioe, ioe. O le mea la Salamo nei, o fai ai lea ma faatino ai lea. Ia. O le isi mea na taua lea na ou faalogo atu i le fesili a le toeaina, o le aofaiga. Aua e leai se faamoemoe faapea e $5 le pemeni i le masina ae faamoemoe e $5 miliona le mea e maua. Ia. A $5, o lona uiga pe o se mea po o le $15. O le tulaga taua foi o le saunoaga Matafa, ona o lea e aafia ai i totonu le vai o le Asia. Ia. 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 Lea e aafia ai i totonu se tasi o faamoemoe o lo o taulogologoina ai pea e le tatou Ofisa Faasalalau le mamalu o le tatou atunuu i le vai lea o le Asia. Vai lea. Lea ua outou silasila ma maimoa. Lea la ua outou faafofoga mai i le susuga i le alii pule o le insure, ua tele le fesoasoani a le Asia mo i latou e le i pasia o latou keisi i mea tau medical check, le fai latou suega o e fai a latou suega o mea tau soifua maloloina. Ia vaai la i le isi aoga tele lea. Ua aoga Le isi aoga tele lea o le tatou Asia. Mea le taimi nei, ia, vaai le Asia, a o sauni e tapena lau insure ma totogi lau insure ma alu tupe i le insure. Same time, ia, manatua le Asia e oo ifo i le taimi e fai ai le a foi le siakiga o lau itu o le soifua maloloina. Ia, a o la ua matua tali atu le Asia, ia, ma le faaaloalo tele. E taua tele ia fesili i Matafa e pei ona aumai le mamalu o le atunuu. Ia, taua. Aua o le mea taua lea e ao ina silafia e le tatou atunuu, o le malamalamaaga o mea. Ioe. Tele le tatou atunuu na ona pa oso loa. Mea o le pogisa. Na ona pa oso. Ia, ae oo loa la i le taimi e auau ai le au papae mea, ia, po o ai foi latou o taiulu i nei mea. Ia, e toe maua i le mea foi lea, ua salamo ane le ago ua ku kengekenge. Pei o lea foi tau o le tamaloa, o le tamaloa. Se tamaloa taua lea o le tatou faatalatalanoaga i le aso nei, Matafa. O lea ua fofola le fala o le malamalamaaga o le atunuu i vaega i tu, mai tu taitasi ia, ia manino i ai le silafia e le atunuu. Ia, talosia ia ia avea foi lenei faatalatalanoaga o se isi lea faitotoa e saga faamautu atiliina ai finagalo o le tatou atunuu. Ia, i le auaunaga ua feagai ma oe foi i le uso, vaeatu lau fetalaiga Matafa, ma le tulaga o le faamai. E momoli atu le faafetai tele. Se i tuu atu le avanoa lea pe i ai se fesili a le tatou faatonu. Si faamolemole lava Sagala. Matafa, e taua ia o le mea lea na talanoa mai ia Tavaomali, tausaga. O le a le pe a fua o lea se i toe faamanino o le maualuga o tausaga o le taugata foi lena o le insurance. Mo Mo uiga tatou te tilotilo o le fresh blood o lona taugofie lena. Ae o le faasolo i luga o tausaga o le taugata foi lena. Na ala se tala pe a faapea o le a manatu nei ia Taavaomalii o le a fai sana insurance. O le a le tulaga sau faamalamalamaga mo le tama matua, a o faafogafoga foi pe mafai ona galulue i lana fanau e tapena le vaega o le fai o se life insurance o le toeaina. Aua o nei lava mea uma, e fai e le faaagaaga mo ita le ola, a o le tupe lea, e benefit ai lata fanau. Ia. No ta alu lava lea o ta ita, alu ma le mautinoa, ta te le toe popole i lata fanau. O le a la sau tala i le vaega lea faamolemole? Faafetai lava i lau susuga i le Faatonu i le tulaga lea. Te pei la o le fetalaiga ia Tavaomalii. Lea na fesili mai ai le susuga i le Faatonu. E pei la lea ua fai atu ai, e mafai po o le a lava le Tulafono lava faa-insurance, tusa o le 80 lena lea e mafai loa. Ae peitai, e i ai le auala e mafai ai. Le auala lenei e mafai ona faaaoga au grandchildren. E mafai ona faaaoga au grandchildren. Pei la ona ou fai atu i le taimi ua fano. E maua tonu lava le insure, tusa la o le ituaiga insurance lea, o lea e te manao e build ina ia faatupu le cash value. Le cash value. Ona o le a le finagalo o le Atua i le soifua o le toeaina, po o le isi 5 tausaga, o lona uiga, ua tele le building o le cash value lea, e fesoasoani ai i le toeaina. Po o le a le mea e tulai mai, po o le tagata matua lea i totonu o lou maota po o lou laoa. A o la e taatia lava le insurance lea mo lou alo. Ua maua mai. O lona uiga lea faamatalaga foi lele, ua mafai ona e faamateina manu e lua, e tasi le maa. Kill two birds in one stone. Pei ona fai atu, a o i la, e mafai ai ona structure lelei le insurance a lou alo, grandchildren, grandchild, ina ia mafai ona faamatie, faavave na tupu le a foi, le cash value mo le tulaga lea, pe a tulai mai le. Ou te iloa po ua i le tulaga lea po o lea na faafesili ai lau susuga i le Faatonu i le tulaga lea. Na. Ia, faafetai Tafa, o isi vaega taua na lea pei ona saunoa i ai le Faatonu i le fesili. E lea la ua e faapupulaina i le tulaga o le auaunaga ma le tautua a le insurance. O le tulaga i, ia, e faafefea ia mea foi o, ia, aua o lea e i ai totonu i le insure o le maliu. O lona uiga o lea e kava i ai i, aua o isi na mea ta faalogo i nai tagata foi na tupu. Ua fea o sofi solo nai tagata foi tausaili i tulaga foi lele mo fanua maliu ma mea tulaga faapena. Ona ua o atu i insure ia, ia ae aumai le latou fai mai e le i ausia le taimi. Ia. O le ala ia i totonu i, ia. Manaia ia o le faafetai ai i lau fesili Sagala. Ona o le tasi lea mea o faafitauli, lea e talanoa atu i nai tagata. Ia o le mea lena, e i ai nai tagata ua talanoa mai, o la ua i ai le insurance, a la ua toe o toe fai arrangement ma totogi togi a. Na ou talanoa lea i vaai, e le toe manaomia le alu o le tupe i o i le va lea. Ua lava le insurance lea. Insurance, yeah. Ae faapea le faiga o le mea i mea na e po o ai lava le tagata na e na e saini ai le insurance. Ina ia faamanino pei ona fai atu le auaunaga ina ia faamanino. O pepa uma lau insurance, lau policy mea uma na, e tatau ona e silafiaina le tulaga lea e taatia ai, po o fea le vaega o lou fale ma e iloa lelei lau le number o lau insurance. O le mea lena, o pepa lena, o ave i o i le fale maliu, e o ko mea tia e malamalama foi i o. O lea e i ai lau insurance. Po o le a la pei ona ou fai atu, a faapea e delay le mea, lea na ou fai atu ai, tulai mai se mea e le i atoa le 2 tausaga, lea pe atoa le masina. Tusa o le masina, o pepa ia, e take ai mea uma lava. Ia, o tusa e avatu, ua o foi i fale maliu, o le la ua latou silafiaina lelei o le latou pisinisi lea, i le tulaga i pepa ia le insurance. E leai la se mea e popole ai, a faapea o lea e faatali se i atoa le masina, a ua e manao lava oe e 2 vaiaso, e leai e fai lava e 2 vaiaso, ona o lea ua iloa e o i le, ua silafia e le, E o i le fale maliu, leai o lea e mautinoa si mea lea. E sau lava, ese le latou pili, ae sau le seleni atoa ia te oe. Aua ne i galo, e leai se tax. I le product lea o le aiu, te le totogia se tax. O le tupe atoa lea. Te le iloa po ua... Na, lea ua manino, lea ua malamalama lelei le tulaga lea. Malo faafetai. Ou te talitonu o lea ua tele lava se vaega o le tatou insurance a Matafa, o lea faatoa malamalama auiliili ai nisi o le tatou atunuu. E i ai lava le manatu maualuga e pei ona faaoloolomaau atu Samoa i lau faafofoga mai, aemaise lava tatou o lo o i le talafatai o Amerika nei. O nei lava sailigamalo ma nei finauga manuia e pei ona finauina e lenei foi tamalii. Ia o le faamoemoe lena mo oe ma lou aiga, ia mo tatou o tagata Samoa o lo o nonofo ma aumau i nei. Ia malo, o lea foi e aumaia le fautuaga a Apollo Aitu, ia mo le toeaina, ia e fai lana insure, saini e ia, ia ae saini ai koleki e au pe a o le a le finagalo. Manaia, manaia. Fautuaga lelei tele foi. Manaia fautuaga faavalevalea faapena. O a ngā fautuaga faapena e totogi e au ae ai e oe. Au, au, au. O le mea lea Matafa, ia, ona o le tatou taimi. Tatou taimi, tatou te, ia, e talitonu foi. Ia, e nofo foi lau fetalaiga ae olo. Ae faafetai o lea ua maua le avanoa ua e maliu mai ai ma tatou mafuta foi e ala i le polokalama o lenei aso. Ia, ua manino ai auofala i lau faapupulaga auiliili lelei i le tatou atunuu faafofoga, tulaga taua o lau auaunaga ma le tautua e feagai ma le insurance lea. Mea lea, ia, afai foi e tuamalefuaina le tatou mafutaga i lenei aso ma tatala le filialii e foi atu i mea foi o lo o e nopi i ai ma aumau ai, ia, alofaina e le Atua. O faiva alofilima foi, aemaise o tiute tauave, ia, aemaise foi o lenei faamoemoe tele e pei ona e finauina, ia talosia ia a Matafa, ua iloa foi le tatou atunuu e i ai lava vaega e faapena, e sagatonu, e i ai foi vaega, ia, ae faafetai o lea e faitau atu ma le agaga fiafia, ia o lo o lava taoso lava ma lava tapena i pea lau fetalaiga, ia, i ona itu e soua ai le tai i lo tatou tagatanuu ma lo tatou feagai ai. Mea lea, ia, ia alofagina e le Atua. Nisi foi laolao e toe maua ai feiloaiga ma mafuta, ia saga faalautele atili. Toe iloa lea o le a taumafai atu foi tulaga o le insure e pei ona faafiafiaina ai le malamalamaaga o lau faapupulaga auiliili i lenei aso. E i ai le manatu, Matafa, ia alofaina e le Atua toe taimi o toe o lenei faamoemoe o lenei aso, ia agalelei mai le Alii. Ia, o le matou tala lea, Matafa. Ia, ma sui o le Faatonu ma le Leitio nei, ia momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i lau fetalaiga ona o le avanoa, ia aemaise o lou taimi taua. Faafetai foi mo le avanoa. Ia, momoli atu foi lenei taimi faafetai ai i le tele lava le fesoasoani foi a le siufofoga o le taeao fou i le tau faamatieina foi o le auaunaga. Momoli atu ai lava le agaga faafetai ona o le avanoa ua mafai ona outou aumaia e faamatie ai foi lenei auaunaga. Ia, atonu o lea ua e faamatafi, ia o le a tatou maea tasi ia i lau fetalaiga Sagala, ia manuia foi ia fuafuaga ma polokalame o lo o tapenaina foi o lenei afiafi. Ia faapea foi ia maua le soifua malosi ma le susuga i le Faatonu, matua, ia faapea foi le tou auaunaga. Ia faamanuia lava le Atua i le tou auaunaga. E tasi lava la tatala lea e fia fai atu. Avatu ia lenei itula e momoli atu ai lau faafetai i le susuga i le Faatonu ma le tou vaega foi i le matauina i le Aso Sa lea, i le mafutaga lea na fai mo alo ma fanau a le Fitu. Ioe, manaia lava ua taele magavai. O le upu lea ua manino auofala i le avega lava o le tou fesoasoani. Ia ou te talitonu e pau lea o le fesoasoani na alu sao lava i nai o tatou nai alo ma fanau o le atunuu. Ia avea lenei itula e faavatu ai se agaga faafetai. Malo, malo le maai mo le lumanai mo nai alo ma fanau o lo o tigaina aua foi le aveina o le fua o le tatou atunuu. Ia manuia lava fuafuaga o totoe ma lavasiaga o nei foi nei aso. Faafetai, faafetai atu Matafa. Ae te le i tuua foi ia le nofoaga nei mo le taliu ma foi. Ia faafetai o lea ua pai ia lou finagalo i le faamoemoe, aua o le faamoemoe lava lena lea sa tuu i laualuga i ai ma taualuga i ai ia le auaunaga o lenei aso, ia o le faafetaia o le tatou atunuu. E le ona o i matou. Ae ona ua tasi moemoe le finagalo o i latou uma sa o matou nutimea faatasi. Faafetai. Ma i latou ua mafai ona utagia mai le tagitagi a pumate o le faanaunauga ma le faamoemoe laualuga o le Taitaifono ma le laulau faafoe a le community a Samoa. O le a le tatou taulaga e saili ma maua? Afai e i ai se viiga o le Atua, ia saga faamanuia faatasi le Atua ma tofusia sigogo ma sianai'a e pei o lea fuaitau. O le tau faafetaia la o le faamoemoe, ia leai matafa. O le atunuu, o le atunuu e mamala a latou upu. E mamala foi le latou tapuaiga. Ae o le faafetai, afai o lea lava ua matou matauina ma le agaga maulalo le tau faafetaia o le Faalapotopotoga mai lava i ona taiulu seia oo lava i se ua aupito itiiti i totonu o le mafutaga a le community a Samoa, o le manatu laualuga o le faaeaea i tamafanau a le atunuu. Ua manino lelei tulaga uma na. O le faamoemoe, ia, o lena, o le faiga taulaga lava ia, ua i le Atua. O le viiga foi o na taulaga uma sa faia, o i le Atua lava. Ae faafetai mo le faamanuiaga matafa, ia, ua afea ai lo matou, le matou faalapotopotoga, ia, aemaise foi o le auaunaga a le tatou leitio. Leai o le leitio lava ia, aemaise foi o le taumafaiga o le community a Samoa, ia, e tagitagi a pumate lava. A maea lava ma uma se faamoemoe, ia e leai e gase mai lava i Malolo e toe afua le taeao fou. Pei o le faamoemoe lena ma le manatu laualuga lena, talosia nisi faamoemoe o le tatou atunuu, aemaise foi o le tatou aumasii, ia ma so o se au lava a le tatou atunuu i so o se faaga a tama, e afea loa Amerika, ia outou silafia, o lea lava o lo o taumafai e ui ina le faigofie le tuufaatasia o aai o loto ma finagalo, ae leai e fai mai lava le upu, a tatou faatasi ma le Atua, o ai se tasi e faasagatau mai. E fesoasoani mai lava le Atua. O le mea lea, faafetai tele mo faamanuiaga, ia aemaise o le atunuu pele, Samoa, ia, e le faapito manu ia tasi i sa matou upu faafetai. Talitonu foi e le o le polokalama muamua lenei na saua ai i le va le agaga faafetai o le auaunaga ma le tautua, aemaise o le taitai o le vaega o le faalapotopotoga a le community a Samoa i pei ona faaigoaina ua tasi Samoa US. O lena, o le manatu laualuga lena. O le mea lea, le atunuu e, ia e le uma ai mea e fai e pei o tala a isi toeaiina ma isi loomatutua. E aoga nei e aoao ai taeao ma ielua ma le agai i le lumanai. A o le faamoemoe lava, ia tasi le atunuu. Tasi le atunuu. Tasi lo tatou faamoemoe. Tasi le tatou auaunaga. Tasi le tatou tali tautua. Ia ona viia ai lea o le Alii e ou le tatou atunuu ma le Malo. Ia o le matou tala lea, le atunuu pele, mai lava i le aufaigaluega totofi seia oo lava i se toe tagata na i ai lea po, o le a lau maa sa togi, o le a le tulaga o i ai lou faamoemoe laualuga na e maliu mai ma tala mai ou aao i lena po, ina ia e te moomia ma tulaga uma e pei ona i ai, o lena. Avea ia le siufofoga o le taeao fou e fai ma leo o i matou uma sa taumafaia ia fuafuaga uma, tatou ave ia o lea i uta. E fai ma viiga o le Atua. O le a lau sa lafo, o le a tulaga o i ai lau auaunaga ma lau tautua, leai se mea tasi o auaoa pe faanenefu le silafaga a le Atua silafia. O le mea lea matou te faafetai atu tele i lau tou tautua e ala i le sei ia ma le sailiga seleni a le community sa fai. Faitau ane lava e oe mea uma sa matou tau atu. Matou taumafai lava matou te solisoli mulivae ia matou folafolaga ona o lena. E manumanu i lou afu saa ma lou afu liligi, a ia mū lau foai ma o le Atua ma lona finagalo. Leaga o le Atua e ou le alofa, e le o se mea tau tatou. O le mea lea le atunuu e, o le a foi se faatinoga sa faatinoina ai e le community ma lana laulau faafoe i le susuga i le Faatonu ma i latou ua faatuatuaina e le community e taulamuaina, ia o lena, tatou ave ia o lea i uta. Galo ia faamatau ma sei i nuu le aiga, ia ae mai malama o le taeao fou, ia e fai ai ma taosoina ai tatou mo taeao ma le lumanai. O la matou tala faafetai lea le atunuu e, ia manuia tele lau tapuaiga. Ia Mataafa, ia o la matou tala lea, ia manuia lenei vaega o le aso, ia aemaise foi le taliu ma toe foi. A o le a tā atu le tatou pese lea, ia e va ai foi foe o le tatou auaunaga, ia ona taualuga lea i le tatou tala mai Samoa, se i tatou atu foi i le faafofoga a le tatou atunuu. Pese lea mo tatou. Avatu se maugaapa ia Sagala e faafeagai ma lau saunoaga, ia aemaise foi lau pisinisi. Ia alofa le Atua ia faaolaola lau galuega, ia sao ma uli au mea uma e fai i totonu o lenei atunuu. Ia aua o le aoga lena o lenei ualesi faasalalau o le taeao fou, ona o le fesoasoani lava i nai o tatou tagata i tupu mai aemaise o auauna a le Atua. Faamanuia le Atua i lenei aso, ia aemaise le au faafofoga. Se taimi foi tala le fileli ma e malaga atu i le mea o lo o e tofa ma e afio ai, ia mafuta le Alii i lau afioga ma le faletua ma le aiga. Manuia le tatou afiafi. Ia. Pese lea e vai foi foi le tatou mafuta. Mosolela, o susulu mai, ma ou manatu ai. Ia Samoa lo'u nuu o te nofo ai. Pe faapefea na galo atu koe le vaai. Samoa o le penina o te fiafia i ai. Mosolela, o susulu mai, ma ou manatu ai. Ia Samoa lo'u nuu o te nofo ai. Pe faapefea na galo atu koe le vaai. Samoa o le penina o te fiafia i ai. Tangi mai se matangi e momoli atu ai. O alofa i lau Samoa matalasi. O ao lelea faasolo e lafo ia ona paolo. Lona sami iila pe a sulugia e le masina. Pe faapefea na galo atu koe ia ita. Samoa o le penina oe o le vasa Pasifika. O ao lelea faasolosolo ae lafo ia ona paolo. Lona sami iila pe a sulugia e le masina. Pe faapefea na galo atu koe ia ita. Samoa o le penina oe o le vasa Pasifika. Agi mai se matangi e momoli atu ai. O alofa i lau Samoa matalasi. Matagofie i le afiafi pe a sa valivali. Ona lalelei ma foliga e felanuai. Pe faapefea na galo atu o lou igoa. Samoa o le penina oe o le vasa loloa. Matagofie i le afiafi pe a sa valivali. Lona lalelei ma foliga e felanuai. Pe faapefea na galo atu o lou igoa. Samoa o le penina oe o le vasa loloa. Agi mai se matangi e momoli atu ai. O alofa i lau Samoa matalasi. Agi. matagi mai se matagi e momoli atu ai. Oh, ua alofa i lau Samoa matalasi. Tuanai mai le pese lena, lau Samoa, e pele tasi oe i le agaga. Lau Samoa, ia, e lanu auro, lanu lauava, o a uma lava faatusaga ua faatusa e le alii pese, ia, o le sa lio ae ma tuanai ia lau Samoa. Ia, momoli atu le faafetai tele i le tatou atunuu mafuta, ia, ia te outou uma lava o lo o mafuta mai so o se itulagi. Alii Tavao. Manaia le tatou faamoemoe mafuta ma si o tatou atunuu i lenei aso. Ioe. Ia, ua tofu faalumaga foi ia faafofogaaga a le tatou atunuu e le gata foi o lea polokalama matagofie sa tatou faatalatalanoa ai ma le fetalaiga foi ia Matafa, aemaise foi o le auaunaga. Matagofie tele le insure. Ai, o le aoga lena o le insure. O le soifuaga i Amerika e le o se soifuaga faigofie. E talu ai nei ua felavasai tala, Peter. Talu ai nei na fai ai le faamati o le tausaga lenei na tea nei. Sa fai le faamati a le matou Matagaluega. O le mea lea sa faamamafaina o insure foi lele a faifeau ekalesia. Oh. Ia, ona o le tulaga foi lele o tatou i fafo nei. Ia, ua tele foi mea ua aoaoina ai le itu lea faale-ekalesia latou i mea e tutupu mai. Ia, o faalavelave ai e fitoitonu ai i mea tau aulotu, tagata lolotu. Ia, atonu o le isi lena vaega taua o le faapupulaga lea ma le auiliiliga lea na aumai nei e Matafa. Ia, e vaavaai i ai nai aulotu foi e lima vaivai ona tagata galulue. E mafai ona faatino le insure faapena. Ia, ma o lea e manaia ona policy foi o le taimi lava e tupu ai le faalavelave. Ia. Ia, o mea ia e tua i ai le ekalesia foi lea mo tulaga o, e le fuatasi i se lotu. Le fuatasi i se aulotu lea auaunaga ma lea tautua. Matagofie, manaia ai o lenei foi aso ma le tatou mafuta ma sialii. E pau le mea ua ou popole ai, ona o au ua fai la latalata i le 80 a. Ia aua o lea e fai mai 80 loa le totogi toe fai sau mea. Ae faafetai i Ekalesia mo le latou tautua matavela faale-talalelei. Aua o le mea lena lea na ou faalogo atu ua e fetalai i ai e uiga i nai faifeau ma tatau ona mataala ia faifeau laiti ia. Ia tuuaia ia matou ia ma lioga ua ou matutua. A o le auvaega laiti lea ia o lo o maua le avanoa e fai ai a latou insure aua e leaga lea mea o le maliu ae ae momoli atu i o i le Ekalesia e leai se insure. Ae ia au lava ia ua tatau ona galulue, galulue mo le manaia le insure. Ioe, matua manaia. E leai se mea e leaga ai le mea o le o atunuu nei a le gaoioi e leai se mea. Lena. Ia ma le mea foi lele, e ese le tele o alamanuia o lea i nei, lenei foi atunuu. Moi, Ae o alamanuia e saili, e le o ni alamanuia e maua nofonofo. Ioe. E le o ni alamanuia e faatalitali timu. Ioe. E o alamanuia e saili ma taupati ma finau. Ia, seia oo lava ina Aua a e manao e, ua ou faalavelave atu. A e manao e tele ni ou tupe, ia fai lea ma le insure a lau kamupani. Ioe. Ioe. Ia uma ae le soifua ma valaau mai le Alii e toe foi atu. Ia la ua maua le insure e kava ai le soifua ma fesoasoani i nai tagata ola. Aua o le tagata ia a maliu, ia o le a la lana mea e toe fai mai o le ai ae oti ai tatou ia e feola. Ioe. E i ai le tagata lea na oo mai i i fai mai e ta sau pese. O, ia la mea le ta ai lua. E faamatagofie ai le afiafi. Se i ou tau vaai po o le a le pese e talafeagai ma le taimi. Taimi nei. A le tavao. Ioe. Aua e manaia le uso o le pese foi lele e talafeagai ma le taimi. Leaga o lea o le a goto le la. Ia, ia. E la nisi pese nei totonu o le tatou system. Ia, e saili mea le mu mai e le tatou. Ai. Ia, e ka ngā rau kulele, o e ngā rau rau. E rau kulele ri sa ia ri. Ia, o le a ngai ina malu o fiafi. Ioe. Se pese au ngā i e lou leo. Ioe. Oi? E i le tali o le pese, le la tu atu i lo ngā tonu. Se la rau kulele le sa i. Le la tu atu i lo ngā tonu, o le tali o le pese e fai mai senga, senga, sautao. Oh. Senga, senga, sautao. Oi, o le senga. Sautao i le papio. Pau ana o upu o le tali o le pese. Senga, senga. You ready, Peter? Koru senga, sau, ia. Kari, kari. O te kau. Ko kikia, ko kikia. Ai a koe folafola le asia le kungu ai un ka koe ingu mua mua i ka ua ka asia. Kirikiki runga. Ia, saura upara pese. Ia. O le pese la le la usu atu. Ia, ia. Kau makukua ho le mea sona. Failele i soula e sautao i le sivanani. Whaanoi i lo teri te ai te lua o masi okay. Whai ane te aluva e mai te sawele i tale se fulunga le tasi. Ona e manatua lea ne i e tuai mai tongi oi i le ali. Failele i soula e saunitao i le sivanani. Whaanoi ia teri o lea e te lua o masi okay. Whai ane te aluvave mai te sawele i tale se fulunga le tasi. Ona e manatua lea ne i e tuai mai tongi oe i le ali. Senga, senga, senga sautao. Senga vave mai tao i le papio. Senga, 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 senga. Senga, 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 senga. Senga, senga, sautao. Senga vave mai tao i le papio. Papio. Vaai sou, sou ofu mingi mama ai o se e te ufa ala i titi. Mavali ena ena lo uele loa lava tenga mea e tutupu. Inge i mauange sau poe pamua i sau pia ae sa le ioe. Manga kua tari maka mai ki o lākou ia e kanguinga oe. Kenenga. Senga, senga, sautao. Senga vave mai tao i le papio. Vaai sou ofu mingi mangi ou se e vae ke u whaala i kiki. Mavali enga enga lo ulu e le iloa lava senga mea e kuku. Inge i mauangi sau poe pamua i sau pia ae sa le ioe. Manga kua keri mata maiti o lātou nā e tanuina oe. Senga, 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 senga. Senga, senga, se senga. Senga, senga, senga. Senga, senga mai tao i le papio. Sole, pakua mangi o upo le pese lea sole. Ia. Ioe. O le pese aga e gafa ma kusi angi po agafi. O le pese e faatatau i weekend foi e a, pei o le aso lena, vaiaso lena na tea nei lea na le iloga ai lava po o ai e te siva ai, ae e siva ane i lea, siva ane i lea. E ke logo lou maoi le mea lena sole. Ioe, o vaai atu lava i ai i le faatinoga o lou maoi. Ai, o au a o gata mea o pese ke le fia malolo i lalo. O mea foi ngā lenga laitiiti lou tino. Ngā. A kele au siva o laitiiti lou tino. O tilotilo atu ai i le lē tutū lelei o matiuu i lalo i le foloa i le. E ue ke savali ai o matiuu i le aso lena, i le pō lena. A o lelei. A o le taimi lena o ke le iloa po o lou toalua a le galua tutū atu i fafo. Lou toalua lena, o lau pele lena. A ke fai atu sole Lea na ma nonofo foi ma ma sisiva i lena pō. O lau manamea lena. A le laitiiti o si kegiki sole. Ia faapea se laitiiti nei o le laitiiti a ua leva. A o fea ngai popo ai si mea. Ia, aua o le popo, o le popo, o le mea lena e faatino mo le i'a. Le i'a foi lele po o le ula. E pa fai ngai fai ngai pa po mo le kengi. E popo la faafefea? E kua e e kua pe o le puengo. E la kua la la ko e e e vanga ia so le a. E o yo ma faapena la. Ha? Ia, i faapena. Ngo vai o ke le popo foi se kenge a ngo vai ka ngako popo faapena la la ke kausese la i le au popo ma au i le popo. O ia Ma fai ia i lumamea le. Faafetai o le ngā ke le iloa fai le ngā mea o le popo. Mamao lava si uso. Ai mawhai ngā e popo. Ia, e mawhai anga popo, le kanga popo. Ai, ai, ia, faapena. O le popo lena. Ai, le taimi ngā ua lua whaakasi po, le taimi ngā ke lua le. Mai ai le taimi a nga whakoa mamasangi nei se i o ai le taimi nei, whai amo kango popo. Ai, ai, ngā, a. Ai le i poa la o le kama o le kengi. I le mawhai ngā poa, ia a po le pele. Ia, ia. E le mawhai ngā poa. Pele sa kai fas po masima ni. Ai a oe, se i kakalangoa la ia ki oe. Ai a, o au. Ia, I le popo se si au ki kalangoa sa o ai ai. Le selu au le lei o ka manga o mia lau fesoasoani mo au. Sa. Ka fia whai au mau a vā. Ia. Oi mau kange. Fia whaamauku lo kofi pulisikua. Ioe. Ia ngā ngongofo ala ia. Oh, Ioe. E vave la oe. Ia ua he aka popoa, ia ka tino ngā me ka ki ngai ngai. E le po po ko ai maua le ai ngā ora ko po po e po. Awa ui e whai ai upu. Malo. O le a tātou e fo'i mai le faaiuga o le tāpopō. Pe a uma tātou tala mai Samoa. Ia, e magai kele. Ia. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma na Tamua i lenei foi itula. Malo. E le o toe mafai ona sao se se'i a aiga i Samoa i tupe e lafo mai i Niu Sila e atinae ai aiga, ae faaaoga ai isi i bingo ma credit o telefoni e fai ai taaloga. Ina ua pale mai ai nei le Talofa Voucher a le Pacific 40 o le kamupani po o le pisinisi a Samoa i Niu Sila, e ana ia lea e tama fanau lava a Samoa, e pei ona faailoa mai e le Susuga Talai Lene o lo o galulue ai ma lona faletua ma se vaega o le kamupani lenei. Ae o le tautua le tatou Pacific 40 e auala i le tatou auaunaga le Talofa Voucher, ia, o se auala e mafai ai aiga o lo o aumau i atunuu mamao, ia, ona pay mai vouchers e faaaoga e le tatou aiga i Samoa, ia, e mafai ona latou faatau, e faataitaiga, a faapea o lea ou te manao i talo faamato, i e le fai lau faatau, e fai lava le matou aiga i Niu Sila, e po o fea lava o lenei lalolagi la e aumau ai, ona o le matou website a le pacific40.com, ia, filifili le auaunaga a le Faamato. Saunoa foi Lene o le auaunaga lea a le Talofa Voucher po o le Pacific 40 e mafai ona faaaoga ai so o se telefoni Vodafone po o le Digicel. Tala toe tuliloa i fanau faigaluega faavaitaimi a Samoa i Ausetalia. Ua molimauina mai o le tatou sooupu faamoemoeina i Ausetalia le faaauau o sauaga po o faiga faailoga lanu o le ova faafaigaluega o alo ma fanau a Samoa i totonu o Ausetalia e kamupani o lo o galulue ai. O le vaiaso nei na faatalanoa ai le Minisita o Ausetalia, Honourable Andrew Giles o le ABC Australia, o lo o ia ioeina ai nei faiga faasolitulafono o lo o tupu i ni vaega o lona atunuu. O le vaiaso nei na faamalolo ai e se fale faigaluega i se tulaga faasolitulafono, unfair dismissal, tagata faigaluega atu i Samoa i galuega faavaitaimi i Ausetalia. O ia fanau faigaluega sa saili fesoasoani i fomai ona o ni manuaga faamaonia i faata ma nisi o suesuega faafomai faapitoa. O taua le tatou paaga le taugatā o fomai faapitoa talu e le agavaa i latou nei e vaai fua. Ae o loo talia se tala mai le kamupani faigaluega i se faamatalaga tusitusia ma ni mafuaaga ua faamalōlō ai fanau nei. Taua le tatou paaga i Ausetalia e tatau ona faatonu kamupani o avatua o tatou tagata e faailoa i aufaigaluega o latou aiā faale-tagata galue. O loo faigatā foi ona maua se feiloaiga i soo upu talafeagai tagata faigaluega mo le tusitusia o Tulafono mo le tausisia o Tulafono o galuega i Ausetalia. E tatau foi ona fautuaina fanau faigaluega e faamaonia le mai mai le galuega e faapipii i le talosaga mo kava faigaluega e totogi ai e insure o latou taimi po o le piliota ua le mafai ona faigaluega ona o manuaga i luga o le galuega. Amata atu ai le aso, le aso muamua foi lenei o le masina, ona sui le tau o le suauu, le kisa ma le penisini lea ua pau ai le 63 sene le tau o le penisini i le $3 73 sene. O le kiso lea ua pau le 60 sene i lona tau fou e $4 ma le 8 sene. 56 sene lea ua pau ai le tau o le kalasini i lona tau fou e $6.68 sene le lita. Penisini e $3 73 sene le lita, o le kiso e $4 ma le 9 sene le lita, kalasini e $3.68 sene le lita. I le toe tuliloaina o le mataupu lea o le tagi a le failautusi a le FAS, po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, faasaga i le alii faasalalau mai Ausetalia, Tiumalu Matua o Fetu mai Fea i folasaga aloaia. Peitai, ua maua ane e le Afioga i le Faamasino Judge Leota Raymond Schuster, e i ai le isi mataupu po o le faamasinoga faapea na tupu muamua, e tali tutusa lava ma le faamasinoga o faia nei. O se faasalalauga na faia ae aafia ai se kamupani i Niu Sila, ae sailia ane o le faasalalauga na avane i luga sootaiga televave se tagata i Amelika. O le mataupu lena ua toe tuuavanoa ai le faamasino i loia i itu uma e lua e tagai i ai ma toe avane ai ni a latou folasaga faaopoopo e fesoasoani i a latou finauga i le Aso Faraile nei. Peitai, o le faaiuga a le faamasinoga lea ua tuu i le aso 9 o le masina fou o Setema, Aso Faraile. O le mataupu lenei, na talosaga ai Tiumalu Matua e faaleaoga moliaga a leoleo faasaga ia te ia. Peitai, e le i talia e le faamasino ma faaauau ai loa le mataupu. Peitai e le i tulai uma molimau a le itutagi ma toe talosaga ai Tiumalu Matua e faaleaoga loa le faamasinoga, ae le i taliaina ma faaauau mai ai folasaga a itu uma e lua e pei ona fai ai lea ua toe tuuavanoa atu e avatu i ai nisi folasaga faaopoopo fua i le faaiuga o le mataupu faapea uma lava foi na tupu i Niu Sila. O le vaiaso fou e lau ai le iuga o le faamasinoga po o lenei foi mataupu. Ae o se toe tuliloaina o taaloga kirikiti faa-Samoa i lona vaiaso lona lua ma taamilosaga o lo o faia ai le motu tele i Savaii i le afioaga o Saipipi mo lenei foi aso. O le taamilosaga lua lea na faagasolo, sa muamua ia le Vaipuese e 78 ai 19 le pe, ona pule laia i le laukili aulelei 80 ai ae 15 le pe, manumalo le laukili aulelei mai Sapulu Salelologa. O le taaloga lona lua o le Taika mai Sagone ma Tanifa le Vao Sili. Sa muamua ia le auala Taika 69 ai 19 le pe, ona pule laia e Tanifa le Vao ia e 70 ai ae 14 le pe, manumalo ia le Tanifa le Vao. See mai laia i taaloga le Maata mai Samata i tai, sa muamua le Maata ia e 60 ai ae 19 le pe, ona tuli laia le Masegogo mai Safata ia e 71 ai a 57 ai ae maea pe 19, manumalo laia o le au lea lea a le Maata mai Samata i tai. See mai loa le taamilosaga tolu i aso lava ananafi lea na taaalo ai le auga ia Sa mai Sagone, sa muamua le au a le auga ia Sa e 67 ai 19 le pe, ona tuli la foi laia e Tanifa le Vao e 69 ai ae 15 le pe, manumalo Tanifa le Vao. See mai le taaloga a le Taika ma le Lauti na Laulelei mai Sapulu Salelologa, sa muamua le Lauti na Laulelei 64 ai 19 le pe, ona tuli laia le Taika e 65 ai 19 le pe, manumalo le Taika mai ia i le afioaga o Sagone. Ia i le taaloga la lea, ia le va o le Vaipuese ia ma tulaga o le au a le Maata, ia le faataunuuina la le aso ananafi. Peitai la see mai loa le taamilosaga fa lea na taaalo le Masegogo mai Fusi Safata a toe foi ma le Taika mai Sagone. Pe a muamua le ao o le teka 54 19 pe ona tuli laia le ma Seugogo mai Fuisafata e 56 ai 3 le pe manumalo le ao o le ma Seugogo. I le isi taaloga i le va o le Mata a toe foi ma le uga o le Iasa mai Sagone, sa muamua ia le uga o le Iasa e 7 ae 51 ai 19 le pe ona tuli laia le Mata e 63 ai ae 4 le pe manumalo le ao o le Mata. Ia lea ia le afiafi la ananafi lea na amata ai loa ia le taamilosaga lima lea na taaalo ai loa ma ta muamua le au o le Maaseugogo mai Fuisafata e 100 ai 11 le pe ona tuli laia le Vaipuese mai Samata i tai e 47 ai 19 le pe. I le taeao nei la ia lea la i le taamilosaga lima o lea la a talamalae ai loa le Mata mai Samata ma le Lauti Laulelei mai Sapulu i Saliloga. Pe la faagasologa lea o iuga foi o tatou taaloga, ia o lea sa faagasolo i le taeao ananafi, ia pei ona i ai tulaga o ta lea ua tatou see mai ia i le taamilosaga e lima. Faafetai Tapusoa Faafia i le lipoti o tatou kirikiti faa-Samoa lea o lo o faia i Savaii i lona vaiaso lona lua. Sailiga siampini o lenei foi tausaga o Sasa, o le sisigafua lona 60 a Samoa. Siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana atamua lenei aso, manuia taualumaga o totoe. Tatou sui faatuatuaina i Samoa i pei ona i ai le faletua ia Leilua Amasene, ia mo le molimauina o mea o tutupu, mea o faagasolo, mea foi o foufou tutupu, ia mo le tatou iloa ma silafia atu i le mea o lo o tatou nofo maumau ai i nei Amerika ma so o se tafailagi i le mea o i ai ia alo ma fanau o le atunuu, ia o le tatou atunuu. O le mea lea, tulai mai le tatou taimi toe 10 minute, ia ona muta foi lea o le auaunaga, ia maua ma le tama nei, ia ona o nisi o polokalama fuafuaina o lenei afiafi e pei ona foufou mai ai le tautai ae o faiva ma tiute, ia i le taitaiga a le susuga ia Taulupapa Masina, ia aemaise foi o lona auvaa feagai ma le faatonu, ia ma le inisiniaina o tatou masini. A o i ai pea i siui tavao o le tatou faamoemoe, ia leaga o lea na taualuga le tatou tala i le faafetai i le atunuu. Ae o lea e fai le fonotaga a le community i le aso Sa. Ma e le mafai foi la ona tuua ia lenei foi faasilasilaga taua mo le paia tele o le tatou atunuu, ia e valaau atu afai e te fia auai i lea fonotaga taua ona o le fonotaga lea, ia o lea o le a tatou soso laitiiti atu ai lava i le loloto o tapenaga, ia o le anoāfale o le faalapotopotoga e pei ona amatalia mai ai ia tulaga e pei ona faataoto mai. Mea la lea, ia aua ne i galo ia te oe, a e avanoa ai i le afiafi o le itula e 4 i le afiafi o le Aso Sa, o le tennis o le faleaiga lea e i luga tonu lava o Bellflower ma South Street, na i le tulimanu faafesagai ma pamu penisini, ia le tennis lena, ia maliu ma tala mai aao ma susu mai pe afai e maua se avanoa e fia faafofoga foi ma faalogologo i le fonotaga taua, ia a le tatou atunuu po o le community. Manatua, ia tatou te le toe manofonofo lava i le tulaga o lo o i ai le tautua, ia aemaise o le tatou atunuu ma nisi o fuafuaga faagasolo e le gata o le faigamalo, ia a o faalapotopotoga eseese e femalagaai ma feafioai, ia o lea lava ua tatou vaavaai manino i ai Samoa ma lau faafofogaaga, tulaga o i ai foi tatou i Amerika nei, ia ae lelei lava ona oo i ia vaitau ma ia fuafuaga uma alualu mamao, ia a ua tatou tino e tasi ma maea e tasi lo tatou faamoemoe, ia i le auafa e tasi o finagalo ma loto o le tatou atunuu. O le mea lea, tautuana ma outou le fonotaga lea, aemaise foi la o sui oloa o le faalapotopotoga a le ua tasi, ua atoa Samoa USA, ua atoa Samoa USA. Ia, ne i uma le ma polokalama, e le i faia se maua faafetai faalotoifale i le tatou foi itutino faaleauso, ia, mai lava i sinasina e aafia ai ma le tama nei o lo o ma vaavaalua i lenei aso. Ia, e talitonu o la outou popofala lea ma la outou tuumumusu faatoeulutaia lea i totonu o le tatou mafutaga, ia o lea lava na tau ai lau o le faamoemoe i se viiga sili mo le Alii, ia aemaise foi o le atagia ai, ia e ui ai ina o tatou toagaogao, ia o lea lava sa agalelei le Atua i le lima faasoa ma le tatou taumafai lava ia tofusia le gogo ma sianaia. Ia leaga le mea faamomoi loto li taavao. A ou toe vaavaai nei i ai i le ata ina ua toe faasau, ia o la lava e faasolo le faagasologa o le lauina o teutusi a nai fanau. Ae o ta vaavaai atu i nai tamaiti na muamua oo i ai le faasoaga, ia na ona nonofo ane lava i lalo i nofoa, talai loa ma nei teutusi, tasei i fafo lau pepa o lo o i ai i totonu e maligi foi lele o taloimata. Ua na o manava o taifau vaeane lea fuaitau a le atunuu i le naunau e fia maua ni mea se tele mo tamaiti. Ia, a ua pau o le foai a le Atua. Lata vaai atu i le faitau o nei tupe, faitau ma le loto fiafia ma lata vaai atu i foliga fiafia. Ia o le a ea se mea tatou te tali ai le afu liligi, a o le tino tui, a o ponaivi gaui, a o maso masuisui. Leai se tasi o tatou e le i molimauina. Sa tatou molimau i ai ma le alofa. Sa tatou molimau i ai ma le faanonogamanu i le Atua ia tau lau o lo latou faamoemoe. O le tali lea mai le Atua o le latou taaloga. Tali lea. E le o se tali faapea na tapena e fanau po o le a. Ua ausia e lo latou tautiga le gataaga o si o latou malosi. Ma e talitonu foi la o le tapuaiga Samoa, se i aveese ia le ituaiga tapuaiga foi lele na manaia ma talofa i si sogai miki sa taitaia foi sia tatou mea. Na ona tatou faiaina le faiaina muamua sole pe ana fai se maliu i le mea lea na i ai fua mumu fua lanumoana alii. Ia o le tatalo mo nisi agai i le lumanai se lea na outou faafofoga mai, ia tatou pei o tamaiti na iloa manumalo, na o latou iloa foi osi le toilalo. Ia o le mea lea le atunuu, ia lena, o le toe upu lea a maua ma le tama matua. Pita, ia, tuu atu ia ia te oe e te faaiua le ta polokalame se upu i le atunuu, ia ona ta faatofa ai lea. Manuia lau faasausauga Samoa. Ua faamalo Sagala le fetalai, faafetai foi le faaaloalo i le atunuu i le latou tautua ma le latou lagolagoina o le faamoemoe o alo ma fanau o Samoa. Pei ona tuitui atu le mulipapaga i aso ae le i taunuu le malaga, omai tatou soalaupule. Ia o lena ua outou silasila i le taumafaiga a Tuilaepa ma lenei vaega o le tatou Faalapotopotoga a Samoa ua atoa i totonu o Amerika. E le o se mea e viia ai le tagata, a o mea e viia ai le Atua ma Lana foai. E le o ni mea na matou maua i o matou lima, o le foai a le Atua e faatino ai le finagalo o lenei foi Faalapotopotoga. Samoa, o alofa na, o alofa foi nei. E le aoaia e Laupua le Tamafaiga po o le manaia le matapia. Ioe, na ona faufautua atu. E i ai isi mea e tutupu mai luma, ae tatou te le i oo atu i ai. E manaomia lava le tatou mafutaga faaleaganuu. Ioe, o le upu moni, e le aoaia e matou outou. O le matou faalagolago ia te outou i le tou foai. O ai uma lava na foai mai i le matou sei lea na fai, o le tatou faaaloalo lena i alo ma fanau a Samoa. E le o se au a se nuu, po o se pitonuu, po o se itumalo. Na ua outou faafofoga i ai i le po lea, o nai alo ma fanau mai afioaga eseese, amata mai Savaii e oo i Falalili ma Aleipata, i alo ma fanau na mafatia. Tutuila foi. Ioe, sa kiki le polo, finau. Tou vaai lava lea i se au ua laiti sole, lea na feagai ma autetele ia a Peretania ma Amerika, South Africa. O lau vaai i tamaiti nei, o loto ma fatu lea na fai ai le galuega. Talofa e, e le lava le matou meaalofa e fesoasoani atu ai. Le tou afugia ma le tou gapatia aemaise ia taitai o le tou au. Ioe, mea lea Samoa, e leai e le o se viiga o se tagata, o le viiga o le Atua ina ia fesoasoani tino ma ivi ma uaua ma toto o nai fanau sa feagai i lea aso. O le upu moni a na le lavea ia le tama lea o ai foi o lea numera 2 lea o Maleko. Maliko. E malo le au. Maleko le tusoia o Maliko le tama. O ia Maliko, o Maleko a, ae leaga o le faapupuga lena o Maliko. A o Maleko a le Tusi Paia. Malo le tau, malo le tauivi, faafetai finau. Ioe, faamanuia le Atua. E le o nei, fai mai le tala a le Tusi, o nei e tapena ai taeao. Tou te manuia i le tausaga fou. Malo. Ioe, o le tausaga fou lea i le aso 15 e toe taunuu mai ai nei ia Fepuari. O lea ua ou tatalo i le Alii, o outou tou te pale i le tausaga fou. Ioe, Samoa, tatou ave le viiga i le Atua. Ave le viiga i le Atua, le ona le tagata na faia i lona faatusa paia. Ia, o nai fautuaga ma nai apoapoaiga na mo le tatou atunuu, Samoa ma le aufaigaluega paia a le Atua. Le tatou fatuaiga tausi lena. Faamanuia le Atua i le afiafi. Fuafuaga ma tulaga uma o lo o outou alofaiva i ai i so o se itu o le kelope ma le lalolagi o lo o outou alaala ai. Faamanuia le Atua ia te outou ma le tou tapuaiga ma meaalofa na outou foai i le suafa o Iesu Keriso. Ao, ae le i tapunia le tatou polokalama, ua ou manatua ifo le upu lea a tamaiti na fai i le latou haka. Fai mai le latou upu lea pe sao lau maua e faapea, e laitiiti lou tino, ae tele lou fatu. E pei e sao, o se tasi lena o fuaitau o le latou haka lea na fai. E laitiiti lou tino, ae tele lou fatu ma lou loto. Taua. Ia, ia manuia lau faasausauga, manuia lau alo atu Manu, ia, mo lau taaloga i South Africa, ia, aemaise o le faiaoga ma le taupulega. O outou mamā na, matou tatalo ma tapuai atu. Soifua ma ia manuia. Lou nofo toatasi ma ou mafaufau Hani ea pe moni ua e alu le toe sau Sili oe ia te au o le pele i lou fatu Fa'ali maia so manatu Avatu uma, avatu uma lou alofa O mea na sua malie ia te au ua oona Le fuga i Sarona Ua tasi oe i lou nei ola Laovani ea Ua tasi oe i lou alofa. Here at City of Refuge. Fia taoto e fai se moe Ae le mafai Se i saili la ulupe Na ou manao i ai Sili oe i lo penina Aulofa a Josia. E le ngalo ia te au o fuliga. Avatu uma, avatu uma, lo'u alofa. O mea na sua malie ia te au, ua oona. Le fuga na e Sarona, ua tasi oe i lo'u nei ola, la'u hani ea. Ua tasi oe i lo'u alofa. Ai ua ngalo ia te oe o le amataga. Lafo ane lou taula i le aliti o le moana. Atonu lava e toe liu mai, ou te nofo faatali. E le liua lou alofa la'u ani. Avatu uma, avatu uma, lou alofa. O mea na sua malie ia te au, ua oona. Le fuga na e Sarona, ua tasi oe i lo'u nei ola, lau hani ea. Ua tasi oe i lo'u alofa, lau hani ea. Ua tasi oe i lo'u alofa. Goodbye, my feleni, ole a o te Fola o le vasa, eli e pole i velete, e ngalo mai sa mo, sia ta ele ele. E mana tua vai pea, le au kase. Oh, I never will forget you. Samoa ni ngalo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ni ngalo atu. Te faafogafoga mai Samoa Te fai atu o lau fatusa Te ale Susana so solo i lau Ai whapea lau pele ai Samoa. Oh, I never will forget. Tapuai galo atu. Oh, I never will forget that you. Tapuai galo atu. Terrifying. Mm.